I le suafa manu malo le tātou li whaolo Yesu Kiriso. Mātou te toi whaatalofa atuai, ma toi whaafelo i atu le paia ma le mamalu le tātou watunuu. O tātou lea mai fo le nei aso fau le alofa ma le anga le leo le atua. O le aso lua se fulu ma le lima le masino aperila, lua afe lua se fulu ma le tolu. Tā alofa lava. O le si ufango le neo le laumue Wellingtone, le fo watoi amatalia lana tautua le nei aso. Tā alofa lava. Ai ora maia, o le tātou sauninga lotu le nei tai au, o le taita ia lea, le sunga le tausi matanga luenga, Reverend Talafose Iuli, o le kalesia me to tisi Samoa, nai i Wellingtone, iausi maia, le whaafonga. Fai mai ai whanunga le lei, ai au mātango fie, tai au fōu i le tua i lo soifua mo so mātou ora. Ai au mai a tātou tāpua i le tua. Nganga po i ai, le nganga le poto ma le malama. Le nganga e tonu ai vi inga, whamole mole. Fio mai o mātou loto, e po i ai lo mātou ola tāpua ai. Ono Yesu Keriso le li ma le whaola. Amen. La tātou pese le vi inga se lau se furma le iwa. Se lau suma le iwa le vi inga o le atua.
Tusi faitau nei aso ma tusi faitau aso le kale sia me tisi. Tusi fata oto, ta upu iwa. O te faitau ma te fai upu mo mua e whaangata le fai upu ono. Pafonga mai e a fionga pa ia le tua. O le pota o fai e ia lo na fale. O ia talai o na pou e fitu. Wana fasia na manu, wana suia lana waina. Wana raula watu fo i mea i lana la o ai. O ia awina atu lana ngāru teini. O tā lai mea maurulunga o le ai. Ai se whai ngō fie, i awhi mai o ia i nei. O leo o le aiso na mawhauwhau, o ia whape atu i ai. O maia, i nā ai lau areto, ma inu i lau waina o suia. I o tautu ula fua i atu i e vāle lea, tau te ola ai. Ma i o tau i atu i le ala e ata mai ai. Pa manuia mai le tua i le whaitau ina o lana fionga pa ia. Ma ia tu mau ia te ia le vi inga nei o le whaavavau. O le au o mawhauwhaunga whale nganga o le nei aso. Fili ma le poto e te ola ai. Fili ma le poto e te ola ai. O tau whaafonga i upo o Solomona. E ei whata oto muli e lua e patino ia a kuruma le mueli. Au whata oto uma o lo whaari ai le poto o Solomona. Taupuna nei e iwa, whamatala e Solomona le poto i whawhine e toa lua. O le whawhine poto le whai upu mua i le whai upu e sfulma le lua. Ma le whawhine valea i le suma le tolu, le suma le fitu. Tā tia le isi whine wa e le i o i whai tau. Ai whai mai Solomona. O le poto wa whaulo le whale. Mo talai o na pou e fitu, lona winga. Tala noa i le lei anto o toa ma le matango fia o le poto. A tau tala Solomona i le upupoto, e tala noa i le tō whaa mai le atua. Le tō whaa poto i ai le whaa utauta. Ia, po le ata mai. Whai mai e whawhasi manu, sui le waina lau mea i le lao ai. O na alu leo le wala au. Wala au i e whai ngō fio nafe, a toa mai e le ai se mawhauwhau. O mai e nā ai ma inu i lana waina. Le wala au e te tala mo so si tangata. Lona winga, o le tangata lava na te le mau ai le poto. Le whape ai whai upo e suma le lua. A whai e te poto, mo oe lava e te poto ai. O le waina ma le lao ai. O le matanga o fie ma le sua malie le nā o le poto. Le poto e ilo le atua. Le poto e mawhai o na whaasa o ina ai le ora. Wai mai whai upo e ono. Ia o tau tu la fo i atu i e vale lea, tau te ola ai. O le manato Solomona o le vale na te leilo le atua. O le whiau whale nganga leo le nei aso. Fili ma le poto e te ola ai. Tō tele tangata po poto. A ua i uvale le anga i po poto a e leilo le atua. Le poto e le aise whau tauta. Le poto a e le aise tō whaa. E le wha moe i eise a inga, e le wha talia i eini tonu, eise a papau le tō wha. Le anga e leo i eile atua. Whai mai Solomona, la foa i e wā le lea tō te ola ai. Tele tala inga se se ua i eile nei mai tau. O le tele fo e so e ma le poto. Wa wha pe ai nisi e le eise atua. Lea ua wha manatu tu singa le poto i le nei tai au. O ala nā o tangata wā le lea. Aua e te whaalongo i ai, aua e te savali ai. Ai fili ma le poto, e te ola ai. Ono Yesu, amen. Tātou whai ule talo. Lea tua po ia, lea tua mamalu. Lea tua na nafi o lea so e alua. Ta maa o e le whaavavau ma le li o le file mu. Tau ma ono mea le vi inga ma le whaamanu le nei tai au. Wawa e whaapopo le nei aso i lo mātou ora. Mātou iai malo longa le nei aso. E mana tua ai pea i lātou sa whinau mo se file mu ma le nofo le lei o le lalulang. Whaftai o manuia le loa le nei atunu. Whaftai ai tā leni ma ngā waa wa e whaasoa. E ngawa i ni mai le atina eino a inga le atunu u whapea le kalesia.
manuia tamā ma tinā matutua faapea na ia matou fanau faafetai le tala lelei e saga faamanatu pea manuia ua e saunia mo le tagata faafetai tele agagu po ia le agaga o le tofāpoto ma le malamalama le agaga e sufi i matou i mea tonu ma mea lelei uma faafetai iesu keriso mo le togiola ua avea ai lou toto ma feagaiga fou ma le tagata lou agagai e faamanua atu ia iova aua foʻi neʻi galo se mea tasi o au mea alofa ai le atoa le tagata i le tatou vanonofo e fefoʻifoʻi ai lo matou ola faatuatua tele ina ava atu o matou loto i mea le lalolagi ae faatuatuanaʻi le musumusuga aloagaga e lē faamaoni lo matou ola galulue tiute i aiga le atunuu faapea le ekalesia faamagalo ekalesia kerisiano pe afai o matou faatamatama i au feʻau le lalolagi o taua ma vevesi le saʻili o le pule le malosi ia magalo i lou toto o matou faatuatua i lou toto iesu keriso e faamamā ai o matou leaga ae lē tuʻua o matou manaʻo ua oe o le atua tali manaʻo faamolemole faamanuia le taufāō a lau fanau o fea lava le faatafaitaulaga o punonou ai to manu mai langi manuia ai aiga le atunuu faapea le ekalesia malōloga o lenei aso faamamalu ou aao i so o seaga alofagia na ia matou fanau ia ola matataʻu iā te oe o le amataga lea o le poto malōlōina faiva tapuaʻi o tamā ma tinā matutua maua la latou tofā o le siliʻaga o aiga faapea lautala lelei faamanuia lenei atunuu ia iai lou filemu maua lona tamao aiga aua alo matou ola i le tino nei manatua i latou i maota gasegase i latou foʻi o faataotolia i aiga matou tasiʻi maʻi faatasi atu iā te oe auā o oe o le fomaʻi o fomaʻi o ai foʻi o fia maua se fesoasoani ia iai lou alofa e o faanoanoa faamaise lou agaga mo i latou alofagia ekalesia kerisiano ma le feʻau molimau ia mana le ufolafola maua ni agaga mo oe ma lou malo taʻitaʻi matou i me le oʻi ai lo matou iloa leoleo i matou i me le oʻi ai lo matou malosi faailoa mai ou ala pe valea se malaga e lē sesē ai faamanuia le alaleo ma le auaunaga auā se manuia o tagata lautele tatou ma oe lenei aso e saoga lemu ai lo matou ola ono iesu keriso le alii ma le faaola ua ole matatalo atu ai tumau i o matou luga uma le alofa tuno oe le atua le tamā le alo ma le agaga paia mau mafuta mai matou nei o le faavavau lava amene amene Ua i luma o le atua le tātou taulaga faafetai o lenei taeao na tapenaina i le susuga i le tausimataga Reverend Talafousi Iuli o le ekalesia me totisi Samoa ina e Wellington ia mo le atua i le agaga faafetai tele fai le o leo fai masu le au faafofoga ia e mo le atua i le faafetai tele lausuga i le tausimataga ia mo le tātou taulaga faafetai o lenei taeao ia e maise ai o le upu folafola ia auā foʻi ia le nei aso i le whengai fwoi o le atinu o le ngata i malolonga ia e maise fwoi nisi o usu i ngā luenga o le nei tae au ia alu ma le mana le upu le nei aso whaamlia fwoi le atua i fuafuanga o le awhenga iai whaaftai tele lava ua se fulona minute o te nei le tu lai fitu o le siufonga le lau mua i Wellingtone o le vi ingo le atua me le kalesia me to tisi sa moi nae ia ona whaangasolo tu i leo le tātou polkalame o le nei tae au.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
anti tala hia. Estero fifi falo ile atta ole tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the bavel. Su fongalo mua. Atta ole tayao. Ata la ia ilunga ia matu tali atu ia ilalo nei ia tautua la wala leo si fonga le la mo Wellington ia ile nei taimi le tai ao ma lo lava le soifua la le ile tatu atunu ila tau fo uma futa mai lunga le tatu wala leo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ia fa pe fo lunga tatu penga fa ilange pe le tatu app ia le Samo Capital Radio app ia mai sele mai mo ngale mai mo mai le to tele lunga tatu wala ata le tātou Facebook ma le YouTube nei taimi o le tai au kalame ata le tai au to e whaatalofa ma to e whaamalo atu ia ma lo le soifo manuia ma lo fo le langi ma o le aso ma lo le atunu le o ni sila ia ma Australia foi ia le whaamana tuina o tangata na mali liu le taua ia lona winga o le to tele lava o tātou sa ngā lue ma le au whai ngā luenga lea ua maua fo nei taimi e ma lo ai ma lo lava ia tātou e sa o le tama le tamatiti fo ina le lona tama ia e loatu fai au e siasi le fale ole a inga le fa melta mai titi fa au fa lo tama fa melta mai titi lai malo lo ia to ya lu fai au to e sau fai au le au fa lo tama melta mai titi lai malo lo mai lo fai au ia fai lo tama to anga e malo lo na le malo lo a malo lo ia le la ia le tai ia a to no le a nga le fo le yaso le malo longa e mai se fo ia o le to yaso na fa na a ave ni se matua ia fa ta faul tato aso malo lo nei ia o le o tato yai tono ni sila ia ia fo la fo ni si o le fo wa nga inga luenga le ta yao le o mato nga lua tu na uso ia le sunga ya Yeremia tapu mana ia po Jerry tapu mana ia fa pe fo le uso ya mari fa valu le o mato nga lua mato va se tolu ni ta yao ia ni tau tuaina o tau le pa ia maro le tātou atinu le tasi o na tesi ma le tasi wha moe lau le tio wha longo ia mai se fo i lungo o tātou wala ata tarofa Jerry ma lo se fo manuia tasi ni vanga tai au tai le lofa marianga leo le li ia mo fo ni tai au fo popoleola man manos ia aso fo ia nafi le sa fa tau na fo tu langa tātou tua ia fa tai le li ua tātou au dia ni tai au fo ia mo fo fi wa tātou whiloa, ngā te whoilea leo so ia mari, ngā te whoilea, ia ole pa ia mene mamu lau tele so tātou atunoo, ia uopa anga māsale le tātou ala leo, whai ona mawala wano tātou whiloa ia tunu i tai au, i whaatalo wharfo i mea tātou ta mamati nā mātua, ni tai au pe whai on tātala noa, ia o lātou whoilau a mataona, to tele ni sona ia tātou tina e māsa, ni mātou tala no whai meo laua, tele na lātou whaongaina le Facebook, wa tela ina latu fa nga ina ia le TV foile ia wa fa ia le TV lo matua va tu fo tu tono lona ia e potu ia na le ta oto a ia ma fa longo ma kisa o ale tato ala le lungole ole TV ia ma fa longo mai ai o a umala tato tanga ma tato nga yo inga ye fa ine o la ma o ma tamala tu sala la ta telu tu ngalo foile ai tu fa matala me tamana pe la fa matala me la tol Titanic ina le yaso ia me voila na le wo foi ne leo mana ia foi swinga le swinga foi ne tatu tamamti na matu ia o tailo ia vai la au ngana mo lato ia o tatu ngarbenga fai fatasi ia nei tai au fo ia ngat foi le ia fangalo ina foi ia tatu fa fenga taulangi so se fat fai taulanga ia o lo fa pena ona talo wa fo ia
fuanga mga nuenga ile ngata le tatu ala le ia o nisi fo yo tatu o fainga nuenga ia ma datu umana voro pena o te ngai mga nuenga ia pe ona e sau no ia sa nei le aso malolo ia to tele fo ila to le a fa yel talana o am femelo tamana malolo ia malo ia ngai fo le so ia mari ia na le o tatu nga lu ne yaso ma futa fo ma tatu o tinu ia o aso malolo fa pene mana ia fo ile wale weta ua tele ia afatu na otina tu tala noari tele tina na fai fai ya o la tele o wangalo ya utama ia ole tu taua mana ia fo ia na wale o le fo le le tai mo le tu o le ava no mo tamiti fana fai le Facebook to ina malo tu pe a fia sila i lunga tatu wala ata tu wala ia lunga TV ia na mata la ia na ilo matu na to ina mal TV ia mtatu tari fatas ia ona ia ina isi o tatu matu lo fa longo mai tono a inga mama tanga se ma to tanga tamatu ia na na litio la fa longo fa fonga ia ai le o mata mai mo ia il tatu au le tele le taia a talana na fai e te misi lo va ai lungo litio ia e misi fa lo va ai ya sa le sama ia tatu tali fo ia ai le fai fo i ona fa ngaloina fo ia nai ainga fo i le nei taia ia ona ua mo mai fo itala inisi o ainga inisi o tunu ia mai se o tatu tunu i Samoa ia i o to se fo ia e pele ia ainga ona o le malanga le malimo le oti ia fa ma fana tu pele tatu proclame ia loto tele ia ma fa tu le tua ia el tatu inga lava na tatu feo i lava inela lang ia uman sa ni el tatu no fuanga ia tatu yanga ia pe a mai atu nei o langa lo tatu ia ia fa talo fatu pe fa pe na we ma futa mai ia se el tatu Facebook tatu we vai ni tau ia ma ni si foi proclame ia ole atu inatu ia wala foi fa fo mele tinu leo to lus 5 minutos na tale ole valu ma tu fa fia fianga nei ia na solo leo ia matato talo tau ia so fa nau talo mena tupul tala fa so peter la lang tale valu o pongo tala mai sa mo matala fo me si fonga la mo e tone
Ta'amira ya Samoa Sa'amoe Matawanga ile babea oe Ta'ulo wango fafadale ia oe Sa'amalu Mapea lua I ile ana pe e petawiani Ta'uma ile tafamai o ata Tamo ema e ita ile anga I isa sa e Petawi matanga tato e no I anga I isi sipo E ta ino ino Isia mea pa'ama lewa lea Wa ela mea tele Ile la uleva o tele kea Tamo ema e ita ile anga I isa sa e Petawi matanga tato e po I anga I isi sipo E ta ino ino Isia mea pa'ama lewa lea Wa ela mea tele Ile la uleva o tele kea Malo whaatai o le tātou talo le tau mo le nei aso mo tātou Wellingtone ia le whamere vai tau o le amatua le ai masele a se au e whaalave lave le susulu o le lane nei aso mo tātou Wellingtone ia ua whetau le foi ia ma le nei aso malo lo ia tā whao ai mwha tā whao nei whanau di toi aso ia ona e foi leo a onga le aso atai au langi le lei mātango fia le nei aso mo tātou Wellingtone ia e au o atai au to ulu nai timu ia fasolo atu ina langi le lei I le awa uli. Langi le lei le aso tofi suru le la matango fir suru le la e whapena fo I le aso Friday molesto na ilo no winga a whapea e le tūlanga le ala vale o le ai le tau mo tātou Wellingtone le vai aso i e mwhai ona whapea atu o le a langi le lei alu atua nei tau le asto nai. Fasolo atu le motu I saute whaatala whaatu maa lo le soifua manawia maa lo le langi e mama ia whaaftai fo il mai mua ma le whaafonga mai le tātou po kalame e langi le lei o tau ina le sone le nei aso whapena fo I kalai estete Queenstown in Makako ia ai au aoa ia o Dunedin le langi le lei e au aoa in Makako le so o le Malulu Queenstown le 5 kalai estete iwa o in Makako e fitu ia ma Dunedin e valu ia o le maualunga le mawhanawhana o le ea lua se fulu kalai estete o Dunedin le se fulma iwa Queenstown se fulma 5 Wellingtone le malulu le tau nei se fulma tasi se fulma fitu le maulunga le mawhanawhana o le ea o porirua le so e malulu se fulma le lua maulunga le mawhanawhana o le ea se fulma le valu o Lower Heart se fulma tasi le malulu le tau nei se fulma le valu le mawhanawhana o le ea o Lower Heart a Upper Heart se fulma tasi fo I le malulu le tau nei o le mawhanawhana se fulma le fitu o inu mata se fulma le tasi le malulu se fulma le valu le mawhanawhana le ea le tai au nei o leo te lenga le atulanga le ai le tau mo New Zealand le nei aso ia mai le motu I mātu nei whaasolo atu le motu I saute o le tele lava vaenga o le atinu ia pe mwhaifoi on whape atu ia o le alangi le lei New Zealand atoa le nei aso ua whetau le lei fo I mafuafuanga masauninga lotu ia masauninga o le nei aso ia matapenanga matafaonga ia whaamna tuaile aso malolo o le angoto la le fiafia na nei I le toe se furu minute I le itu la e fitu o toe whasawatu toe lua se fultasi minute I le itu la e ono e ngoto I foile la le fiafia na nei o so ele la le tai au I le tātonu o le itu la e fitu le tai au o le au whangota le nei aso manuia lava whainga whaiva le awhia ngai ma outou tātou Wellingtone le au whangota ia e sua le tai le tau nei le te o leiva
pe le tai le aulia na nei i le se fulu ma le ono minute te ai le tolu e pe le tai mo tātou Wellingtone ia to sua le fiafia na nei polepona nei le te o le iva ia e mo lau whangota i porirua pe le tai le tau nei i le te a o le tūla valu o i lena te a te whasau atu pe le tai le tau nei le to e se fulu ma le 5 minute le tūla e fitu le tau nei pe le tai sua le tai i le aulia na nei i le te o le se fulu ma le lua mo lau whangota i porirua ia manuia lama foi ia whainga whaiva ma fuafuanga o le awhenga iei tātou atunu o le nei aso ia ai mo le aulaf tupe ia o le swing o le tupe mo le nei aso tunga Jerry ia lei waftai o le tātou tupe le nei tae ao i le tasil tā la New Zealand maua i le tupe Australia i vasfusene ia tasil tā la New Zealand maua i le tupe fiti tā la tolu o Amerika ia tasil tala New Zealand e mauele ono surusene ia o le tasil tala New Zealand i le tupe Samoa ia o lo o mauele tātou tala ono se fulu ma le tasi sene ia tala ono su ma le tasi sene ia i le tupe Samoa lea ia le tau mana ia le le a fo le reiti le alu le tātou tupe le tala New Zealand tātou Samoa ia le mauele tala ono su ma tasi sene ia manuia la vora la fonga se le ni nei vai ngol tai au fa manuia ya le ia unga ruenga o lo fai atas yoe alo le anga le na ia inga la fonga se le ni o famlianga so i fua mas fanau fa amna to pel tatu i meri masani aso fanau at samocapitalradio.co.nz la to uman so i fua mai le ni aso le aso luas fu le limo aprila fa amanuia atu le tātou porkalame ma le siufonga le lau moi o tau waso i fua ina ia fa popo pea ni stau sanga stele mo utou ia ma pea le malosi le tino ia wale whianga ia i whiau mga aluenga manuia o tau waso i fua o le tusi fai tau nei tae ao maua le Filipi mua lon fai upe losu mle iva a wā ua foa inu fua ia te o tau ona o ke riso e le na ona ia whaatua ia te ia whaati ngaina foi o tau ona o ia. Ia, maua le Filipi mua lon fai upe losu mle iva manuia lava o tau as whanau nei tae ao. Happy birthday to you all, Ia Manuia. Noa safana wenei wa e auni. Ata tofa afetai, ole tua lava ia ia. E tua e fa afetai loa lofa winga
so o toe whaapo o la fia fia nato wale ngatai lo wasa whanau le nei ua ulia mali whaamanuria me atua i lo wasa whanau whaau ngai na lo soi fua ia na whea so se te leo whaanga mo ole e le umayo a ina pele le atu ai whaafetai o alo whawinga e se wa e foa i mai ai nei a so te alo whaanga lo Atala fatu le tunu usmel fa fongo le fa ai tala mena tupu le langi le yaso te usanga mwai i le aso luas fulima wa pevila. O le aso te usanga ta si fitu i valua. O le tangata suafoia Nicholas Pelitia. Ia fa maunga le malo falani. Ia o le aso o le urua i tangata le na fa asalaina le o titu lou le ngangana. Ta usanga ta si fitu i valua. I le to inga fa asalanga le fa ngai le masini. Ia whaina i le ao le tangata. Whalani tupu ai le sol tausanga ta si fitu i valua. O le asole nei le tausanga e ta si iwa, ta si lima. Na taunu uai le tele o malo na au whaatasi ma Peletania. Tau mawhai lea ia whaato i lalo i le nuu leo Turkey i ma ave esea mai le taua mua mua. Lea lana taunu uai fitofita ni usilama Australia i Calibri. E leu tatou whamana tuina le aso. E o leo whaina fita Australia New Zealand na mani li wai. Valu wafe fitu se lau male iwa Australia, New Zealand whaafe valu se lau ni malua. O le asol tau sanga e tasi iwa tasi ono, i New Zealand atoa lava na whamanatu wai mo le taimi mua le Anzac Day. Na whai e fo itu unga asol whanua, o le tele o fia i no mai asau ninga o le tai hau. Tau sanga tasi iwa tasi ono na amata mai le sau ninga le neo le Anzac Day. Lea lava olo o whaawau pea i tau sanga uma. Le fo tatou whaamana tuina le yaso. O le yaso le nei i le tau sanga e lua afes fulima. O se mafui e marosi e fitu tesi ma le valu na lulu le nuu leo ni po. Ia e lata i le iwa afes o ifua na afi ai. Se fulu ono afe valu se lau so ifua ia la tona marulu ai. O le aso whaamana tu nei le nuu o Portukale. E tsa o le Freedom Day. Ia o le aso le nei e mau e fo ile saulotonga o le file mu o tangata o le nule Portukale. Ia ele o mailo le taimi po toi whaau pea. E pia tausanga te siva fitu whana a mata whaamanatu ai ele nule nei. Ia o tātou talana e toi maua le whaamuponga le tai masani whaaftai lava. Ua toe tolu minuta na tale o le tula valu tale vanu whaafonga le tala mai Samoa ma le whaaponga tātou telefou ma le si whaonga lau mua e Wellington e.
Toi whaatala whātu sa isi whaopoponga fo ili nei o tātou telefon mai Samoa, usi mai il whaafonga. Ua te tala alo ia lo mingo wha maumongam wha amtalanga moi tu malo palota limas fumaltasi le atunu. E le fionga te maita e minister wha amasinonga, le fionga se umano vāsati sili purufana, e meise le fionga le minister tupe, le fionga mulipola ana Rosa Alemol, yo. Wa whaeloa se pepo wha amtalanga mai le malo. O le tāua wha maumongam wha amtalanga wā tina e whai le malo mole manui o tangata lautele, e tutonu i tu malo palota limas fumaltasi le atunu. Ono o ia wha maumonga, sa mawhai o na tu wha atasia mai sa ili ilinga, o le tusi ngai ngō le tausanga lua wheluas fumaltasi, lea sa ta i mua ile ofiso whainu mera wha mawina le atunu. E pei ona sila fia le tusi ngai ngō le lua wheluas fumaltasi, lea sa au ina mai e wha amtalanga nei, mai ta i lima tausanga mawha tino. E le saunoanga au tu le fionga le minister lo fiso whainu mera wha mawina na saunoa leo talaki la mustele. Sa ia toi wha popula mai e le tāua tele o ia wha maumonga. E lima taita i nei fōwhanga wha ta te tia le malo mānati nae. O wha maumonga fo nei e lo tino ai lanto o whana nau mai, o i lanto e o male liu, o le whemalanga ai o tātou tangata, o a onga, o ngā luenga ai maiso i lanto e iaia a fianga tu mau le soi fua. E ao fia fo i lalo ia wha maumonga i a maota malawa, ma le tele o wha i luilo e a mata mai lava i a inga wha pia fo i no, se i o ina wha sopolia le atuna o atoa. O le tāua ngā luenga le ofisio fo i numera wha mawina, ina ia au mai e wha maumonga wha amtalanga e winga i tangata, e wha avai e wha ai unga whai ma le soi fua manui lau tele. Sau no leota, o whainu mera fo i wawina, o whetu pupula i e ta iala ma wha avai e wha ai unga ta i ta i o malo, wha alapo mtunga tu ma oti, ma business i Samoa, e lima ta i ta i na ili wha ati nongo ana wha ai unga, mo le ati na e manuia o tangata o le atu no. O se fōwhanga ua o ngatasi ma le wha moe moe ua una ia wha malo sia, ma le whainga pa anga ma le ngā lulue wha atasi o mtanga luenga umale malo, i le ati na enga o le tamao ainga ai wha apea fo i le soifuanga lau tele. I le asia singa le minister lango wha atu anga saina na Whea Samoa, o le soa lau pule le mawhaatala no ina malimtanga luenga wha atu anga mwhainga whaiva le atu no. Le ngā lulue wha atase i ma le wha awau pea o le langalong sua, e le wha pa anga o malo e lua, a wale ati na enga o le tūtau wha atu anga, lau whanua mawhainga whaiva. O le whailua inga na tai muaile a fionga ia la auli leo tempola te Valfose Schmidt, o le minister na tanga luenga wha atu anga mwhainga whaiva Samoa. Ma o toi se lantua se singa le wafu wha wa mālonga Samoa i matau tutai. E le no whanga tonu le o lo tau lai wa whangota wha atase ma le no whanga wha apitoi toloa, o lo wha asau le whi ngoto le whaisua, limu maltila pia, matau alunga le lantua se singa, i le wha atu anga tu wha atase seina ma Samoa le o lo whausie nuu. O le aulio le asatofi le vaiason te nei, na toe tali wele a whainga malanga i seina. O lo wha o popo pelisi i tio te mai ta i seila le antunu e ngā lulue lunga wa ameli te tele. E to tolu isi alo te mai ta i seila le antunu le ua ngā lulue nei lunga o meli, i antunu i fafo, a e to o lua isi te mai ta i seila fau, o lo fua e tu ua Samoa mo ia ngā luenga le masina fau. O se matati a mawa e lea i le tala anga o te mai ta i seila Samoa, i le maua i leo awa no e ngā lulue i wa ameli te tele le laulangi, ma maua i fo i se leni a wale ati na enga o ainga, ma tautui nai nuuma e ka le sia. Wa whai loe le sui whaaton silio le o nanga wa a Samoa, ta whesila whai i po Niu Filipo, na ia whai loa i lusa whamale whaava no whi ngā luenga fau, o loo tā pena i eisei le Samoa ma o loo fuafue malanga e se atu male atunu, i le whai unga o le vai ason tenei. E to a valu se le Samoa lo whi ngā luenga nei lunga o waa le sa kampania ni usila, ma o le tū le leo le konkarate o sainia, o loo manino aia ia ingai pe mita whi ngā luenga, le iailo a vandoa me whai on tāru sanga i lanto nei mo pepa no mau, i to tonu le atunu. O ia vanoa e tau tele mo nai o tātou seila, e la tau ia wa i ua la tau wa o onga,
Maolo sa idinga wenga awaso la tolu mana I manuia. E wha maumaunga a le company Va'a Samoa, wa tau se la wona sa fulmaleono sa ile Samoa o loo I lunga o Va'a Meli ma Va'a la o loa company Va'a, o loo la tau whaipa anga I le teimile nei. Ai whaasa fulmale lima isi sa ile Samoa o mauti noa, wa maua fo I o la tau awano whainga luenga mo Va'a te tele ia tunu I whafo. Peita I o lo whaasolo ta penanga masani tu unga maa ia ingo konkarate, e na I whaamaliena a o le I tu ualo tātou a te noo. Whai loa sui whaaton sili o le mtanga luenga o Va'a Samoa, o loo manuia umo tātou tamba whanau o loo ngā lulua ia te noo I whafo I le teimile nei, ma o loo wha a wau pefso ta inga masani vai aso uma I au nanga Va'a Samoa, ma ana tamba whanau uma nei na ia mauti noa, o loo so longa le leipele whaati nonga o lātou tiu te tau ave, e lunga o Va'a o loo ua ngā lulua ai. I le maa e il fontanga le anto Samoa sa uskuia le Amerika Samoa le vaiason te nei. O lo tu mau e lava le tau fia pe Amerika Samoa, o le pe mita e wha au fale atoi o loa la fumanu ma wha atu anga I tutono le territory. Pe ona se le fia talu e nei na tau fia Amerika Samoa le wha au fale atu se uta fua moa. E ui o sa mata aupu sa tala no ina mua e se tasi o fontanga le anto Samoa. Ai sa whaia I lalo se tūlanga wha tai. Paule tūlanga o lo whaatanga mai Amerika Samoa, o le awi nātu leo wha mō tangata taito tasi, ai wale whaatanga ina, le awi nātu I tūlanga o whiwhaatau wa inga, po whainga whapisi nesi. Ai o le tatala mai o le avanua sa o loto el malanga ato tātu tangata Samoa le territory, mō le fitua so au noma se pēmita, o le atu maupea o na mata I tu Amerika Samoa, ai leo I loa fo I po le ase umi o lo tu ina mai ai. Ai o le ono se fulu lima tā la lea sa atu tongi le malai wale le mol tangata malanga nga I le motu I tutuila, o le ua wha o popo I lunga lana pepa malanga, po lana ticket. O tala fawia mai si o tātu o tenu le nei aso, manuia sa mo I tiutum fe au mga ruenga, wha soi foia. Talo falava o se whaapopong le nei o telefou I le tautua a le siufonga o le lau mua I Wellington. O le talo mua, sa ma tele lava ina le lei ma toa ma lia winga o le tau I lava vau ana le la, I le taimi o sa uninga whaamanatu o fita Australia ma New Zealand. E pei ona sa ta I mua I los wa inga ma los o whaatasi le mtawhanga I Kalepole, I le tausanga tasi iwa tasi lima, I le taimi o le tau o tele mua le lalolangi, e ui ina sa marulu le tai ao, a ena mai ta wina lamba le matua to tele o te ngata, e le ngata I e mātutua ia a o halo fo I mawhanau laiti na awai I e sauninga na whaia I maa whaamanatu o le taua I le tonu o Wellington nei, ia ai whapai fo I ma le tele o isi ai uma o le atunu. O le aso whaamanatu le nei mo fita Australia ma New Zealand po Anzacs, o le ngata ina manatua ai la lātou sao I le saunga le mua le lololangi, ai o whape fo I na manatua ai I le nei aso malo lo o New Zealand ma Australia, ia fita ma tangata uma sa tau tua I isi taua tele I isi vaenga o le ke lope. Ai I le Anzac kau I le matawhanga I Kalepoli, sa vave o na tau nuu I ai mo sauninga whaamanatu o le Anzac, ia se au malanga mai New Zealand mo le fia sia leo le no fuanga tonu e whapea na sa uni ai mata pena le fita Maori mai New Zealand mo le taua le nei. E to ruas furu ono la whai o le au malanga le nei mai New Zealand o sui o ainga o fita Maori ia sa o fiai I los whainga le Kalepole I le tasi iwa tasi lima. Na sa vali whatasi ai la tau mo sui o le vaenga o le puinga o le malo New Zealand. Ia tu maunga o le peninsula o Kalepole, a ngai I le no fuanga na iai le pā a Maori, le ana tā pena ma sa uni ai le fita Maori, mo le os whainga le nei. E whase lau fitus fulu fitu, le a whai o fita na awai le vaenga au le nei a Maori, na tau nuu I Kalepole. Ai o ane I le taimi na ave se ai la tau mai lea mata whanga,
ua te toe na o le onu se fulu o isi ua maali liu ai o isi fo isa ta fie de tono fo le mai mo tono fitinga ma whaiaia la tau tustusinga ma wha maunga ia o ma whai nei o na whaita wai o la tau ainga i le silia i le se lau tau sanga muri ane ai. I le taimi nei, ua whaelo mai e pea o le atu mau pea o na whaao ngā e le fua waalele le malo New Zealand. Ia waalele helicopters o le tu ainga o le NH-90 o se fausanga mai Europa. E ui ina o le a le to e whaao ngā ina i tu ainga helicopters e le fua waalele le malo Australia. O le masina taluai lea na tau fia ai i Australia le to e whaao ngā ina o helicopters umonei o le tu ainga le o le NH-90 ai whapea o le a sui i fausanga Amerika i a lātou helicopters e whaao ngā. Whapea nā fo i le malo Norway lātou, lea ua lātou whaalia e te tau i le kompani Europa na fausia i a waalele helicopters nei, le tu ainga o le NH-90, o na toi whaafo i atu le lātou se leni e tusa ma le awha piliona tala mō le tau i a waalele o na oni whaale tonu nā li ali mai ai. Ai o fua waalele, ale malo whalani, whapea ai masia mani, li potia mai, ia le whaia o ni suinga i le tausinga o lātou helicopters nei, ina ia le leia i pēr ma umi o whaao ngā, ia i tu a inga o waalele. E tai la na whairo mai e le vaianga o le puipuinga ale malo o New Zealand, the New Zealand Defence Force, o so longa le lei lava, ia le whaao ngā ina e lātou waalele helicopters nei i malu, o le tu a inga lea o le NH-90, ia mai le o iaise fuafuanga e sui ia le lātou whengainga o loi e nei i le tausinga o ia waalele. Fitu se lau, fitu se 4 miliona tā la le tau a whai o helicopters nei a le fua waalele New Zealand. O stasio mafua anga utu na whaaria mai na au mai ai waalele nei ina ia tutusa ai ma helicopters o le fua waalele Australia e mawhaiaio na ngā lua whaatasi malo e lua i ngai o inga wha military. Whaaria mai Australia ma le malo Norway o le tasi au mafua anga utu o le suinga o walatou whaia ona o le taule maua leo ni spare parts mo helicopters nei NH-90. E le to tele ni tausi mai Australia fia whainga luenga i New Zealand nei, pe a whaatusa i la whainga o tausi soifua New Zealand o fia malanga e ngā lulua i tonu o whale mai o Australia. O le amtanga o le masina le nei sa whailo mai ai i se suenga a le Radio New Zealand e tu sa male 5 afe e la whai o tausi mai o New Zealand o le stala o lātou i ngoa e fia se atu e whainga luenga i le tonu o Australia. O le nei a whainga e mo le fitu masina le ana umai le masina o mati. I le tonu o le vai taimi e na o le se lau onus furfa le a whai o tausi mai o Australia na le stala o lātou i ngoa e fia o mai e whai ngā ruenga i te tonu o New Zealand i ngā ruenga ma au aunanga a le soifua maloloina. Na whailo mai e le tamaita i ngoa i a Prudence Thompson o se whai business i kalai estete o lo i a whaato sina ina mai tau si mai mai tu SS o le lololangi mō ngā ruenga i New Zealand nei e whapea i le tonu o le luas furulima tau sanga ua tuna ai e nā o le to ono i e tau si mai mai Australia sa ma whai ona i au mai a ma whai ngā ruenga i le tonu o New Zealand whaalia e lea ma whine e whaale ai se mafuanga e whaao Sofia ma whaato sina ngō fia mai ai ni tau si mai Australia e malanga mai ma ngā rurue ai nei whaatusa i mafuanga o lo whaao Sofia i tau si mai a New Zealand i na malangatu ma whai ngā ruenga i le tonu o whale mai o Australia. Ia o le whaiuala nā o Talafou. Amalofa tai le whaafonga mai le tunu 15 minute ua tea nei le valu le whaapoponga mumona o tātou Talafou le nita hau mani si whonga lau mua Wellington na tāpenei le whionga i ala wano ati lawa. O le tula iwa le tau nei ona o toi whaafonga le le whaapoponga lona lua. Ia e mai se o tātou tala mai sa moi mea lo tupu le tātou atunu. Pei ona una mai le sunga a tāse Salam Sam. Ia malo le soifua lau le nita hau. Ia tātou pukalama le ato le tai hau. Ia o pei ona si le fia fo ile ua tele lau fo ile na mai e tātou Talafou nita hau. Le wingo le aso malo lo. Ioi.
Whamana tuai fita New Zealand ma Australia le sa maliliu ia I tulanga pe ona I fo ia il tau. Sa o le. Kilipoli. Ia, sa o le ia tasi le nei vai ngol tai au o le ma o le. Te le sa mo pe whamana tuai le fo le. Le insecte. Ia. Masal. Pe whamana tu. Tau fo ina fai sauninga fo le. Pe whamana tu fo tatu. Pe fai sa fai sauninga I na ile maana I na lumo le falo malo. Mo le te man tuan fai tau sanga te nei lena iai ia lena o le sui palimia. Le sa langa ina fo tau fa mana tu per vanga le. Ya. Ya ta ilo la tau sa fa mana tu asa uninga mo le ma ale luma il tato le melele wat ya. Ya. Ya o te le vai ngo New Zealand le sa fa isa uninga fo le fa mana tu ta na le la. Ya. Sa le fo isa pe sa wala ki le va ve mai sunga mari. En tau po lokala I vanga le tau sa wa. Ya wo tato fo yo tai Wellington yo la tu mu fo fo fale fo le wa fo fale le tua le tala tu tato le mam tato RSA yo fale na tanga tai vai lo se fale le ta le RSA ya ona I lo le ya o fale mo tanga tai se tau nai ya tele sol ya tala noi pen vai ngale tas mana ya vo yo le tala le sa ilungo le one news an sa an nafi po se tasio tamane sa se lauto sanga sta masol la so fu al termine mai lunga o kilani ia o lona ngoa o Peter Steed ia sa fa tala no ala lunga le one news an nafi ia sa fa ali ai lona nganga fo ile fai mai so se taimi fa manatu ai le ta ua te li tangata nei o le lile sa o to ina le sa ile taua lona luo sa ile taua lona luo la lang ia mantuala ia la tau le na o lo mafu en tatu fa peni sa fai la na ia tau talanga I lungo le wan nisu nei fa pe ai fai mai o taimi mai fa manatu ai le insecte alu na mafau fau I taimi sa o ile tau e tongi ai alu na mafau fau taimi sa ile tau mai fai mai to tele tangata a inga New Zealand e la to te famana taua ya la to le asoni ono le aso fo nei e fo inisio a inga New Zealand wa sa mali liu ya la to tamapo ile tulanga le tau e fai mai la o lana ia tua lalo ele ne te ua alu le soifuanga le tau te ola ne te utanga fi New Zealand ve ese ele tau na ve ia a fe mela nei fam talang ele tau ona ave ese ni sila le aso ta ua ni langa le aso ta ua le ese ta ua to hotel tanga tu sala pe mali li wa tu la to e fe mai e ta ua fo ia la tu ainga la to fa na o le aso nei lena o le tau ale le sa ye lo tam le lo grandpa le sa ye lo grandpa ia tau sang ia lo tatu se la tau sanga te lau tau sanga sta male le so I fuol taimini ia ale ana te fa mana tuina mo ia tongilo na mafau fau taimi foi nei le tau ia o se o le aso I o le answer ia te lenta to vai tanga to isa I le taua la to pine ia to so mai la to ainga foi taimi o sauninga va pe ma nei e mamalu o sauninga New Zealand Australia ia le tau te vai ai taimi nei ta longa ia fa solo taimi so pala kapi ia o liki ia mo mua ave fa alo fo le tu le fa alo ia fa mana to fo ina tanga te na maliu le tau ana ia ia o le tulanga na ia mo ta tau le yo ni tau ia le la au fo le fa nga tau le ia so I malo longa ta fa nga ia ma ista mai titi te ua fa ina wa le mana ia le tau o le tala na le tau mo ta tau Wellington ia me se New Zealand atoa o le amatua langi le sulu le so no ingo le a telefo ia ingo le a o fa nau I mo te muli ona to ia foi na to ma tai ao ia ele ngata I mo meo fale te fao ia mapaka ma tulanga mo fa pena ia o te langa le fo ia mata fanga tas ia na tu ala lo pel tatu o le aso ni tai ao a onga ia ne te ia wa ve fo le mana ia le tau matulanga fo le ia mo ia ma ai al tulanga sanga le mu pe ona ia fo ia na ia tatu fana ia ona tai ao a onga ia wa pe o tulanga fo ina to tele ni so matu na avela to fana wa nafi ia ona ma fo le nei ia tau na malo lo le tamai titi ia tai ao lo ia alu fia lo tai ao la onga mana ia
Ia o leo lua sfurtasi minuti o te nei le valu. Tātou whaafiafianga ne, ia manisi o nanga fia whaalau iloa. Al tātou vesili tātou te talatala noa i te aone ni. O lean tātou tala noa nafi ma amai fo i talafou. Ia malau alunga fo i talanoanga i lunga la televise. Me se le vau New Zealand ma Australia. Ia ile familianga lea ua leva ona, fo lele ona feutanga ia malo e lua. Ia lea ua maua mail tali. Mo sitseni. Okay. Ia. Na u whaafonga ele tunu ul tūlanga nai ai. Ia, mo ila tau fo lele lai no fo i Australia ua sili al whātau sanga. Ia ua anga vaa na apalailo sitseni. Ia ma mauhalolo sitseni. Ia i Australia. Ia ona anga vaa loa lea i so o se whaamalianga. Sa o lele. Ia wa altua telo tātu tangata i tōru se furu wha se furu tau sanga. Ia ele i maua whaamalianga i Australia. Ia ua ngāla le maulau sitseni. Ia o te lo le a whao so fialo i fo i Australia. Ia mai alona tātou pese le ma unanga whaalau iloa. Ia ona talalo le tātou lina. Ia mai so fina ngalo le a so fina ngalo. Ia we talta notina. We sauni la enimo. We sauni la enimo Australia. La tako foi tu takata Australia. Ia i moni na wale wa whaingo fia ia tunanga whapea o sitseni. Ia ai e tu upel tangata i lana whiwhilinga. E lei Australia ia te oe, pe lei New Zealand. Tala le tātou leina. Ia mai foi pole ala mafuanga. Wa ua fia, lua le tamalo le au pepe pili Australia i Maryland, Southtown. Talo whatu ia le au pepe pili, au Paulo Falaniko, Erika Maoe, ia o Rachel, ia whapea fo ia. E tangata le na mai moa, le na mai moa mai ana lei la. Ia o le tātou, o le whalitua ia mafo Eric. Ia o le Sheraton Hotel, fo le i mulfanua. Ia. Whamaila alai matamata, lo ninga alai le hotel na. Alai matamata tu le sau le waa, fo le sau mai savai. Ia, sau mai savai ia whamaiwa. Ta oto mai ia lau whanua o savai. Ia i le matamata tu i le hotel ia le Sheraton, e kiu kei na i mulfanua. E sa o e lau tau fo le malo le whenun tōrua. Sa, si anu atu nga. Malo. Ya, latu tātou pese lea. Ya, taliu mai, ya, tātou tala no fu le whaafisili na. Ya, lue mel tātou pese na lea la whela ma whamarusina tu materi tua. Mai ba e siva mai lue o mai lu o li ma siva mai lue o mai ba e ta mai ata mai ata mai Siva mai, pusi lau panga mai tango ta ata mai. Ata mai, ata mai, tik ata mai, ata mai. Siva mai, pusi lau panga mai tango ta ata mai. Ata mai.
E loas fulu afe tala le tupi o tapena e le Digicel mo whailonga o le satina i New Zealand ma Australia mo le nei tausanga. Na o le lafo lava o sautapap luas fulu tala pe sile atu i Numera Digicel i Samoa. Ma isi atunu o le Pasifika mo sau avanoa i le sei i asforai le taitasi. E tanga vaafo i le sei pia e whaangaina tautua le ClickX Pacific e lafo ai se leni telefoni Digicel i Samoa. E tolu whailonga tai lima se lau tala cash e se ina mo New Zealand. E tolu foi whailonga tai lima se lau tala cash e se ina mo Australia. Lafo nei loa sautapap luas fulu tala pe sile atu mo sau avanoa e te manu malo ai e seki lava le Digicel. O le whaasisilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Whaasila silanga tā ua, o le ata o toia whaamaene o tailoloto ma whatai maunga o au, houpa ia sausaunga tā Samoa, i le amata mai ma tā saua i le mea o so ai le la, se ia pa ia fili mapule tuu na tau i lo ai malo. Awa pa ia o Samoa, o le fue lave e le mawhai o na toi talatalaina i se mātou whaamatalanga. Ai o te tū ai lilia, tau tala ai ngā tete e peo pisanga sawali i le tō sua ma le tō le sua. Awa o lea e pa le pa ia i le itua i ngā sā ma le au whainga luenga pa ia le atua i tawhai fio Wellingtone. O le papa e le ngā o le vai e le ngā se, o fe oi o le tala le lei, tu lou na lava. Ai tau ia ina mātou sā ua i le vā, tā le pula ma whaasila i tupu mai alo mata ma whanau, ai tai nane paolo mga whatau tupu, le au lango uma le neinu o nganga ifo le vāo i le whanga, i le lau mua i Wellingtone manu utua oi. O le pa ia i le susu o sua o le maupu o na whanua, a fio whamuina o le tupufia, a fio tua o pepe o le tama asatuala, susu tolu ma anave la ulu ma manua, ai pola pui e lau mawalunga nganga ifo le vao. O lea ua api le uli, ua fati sisina le ngalu ma ua va aia whanua lalo, o le wha moe, ia whaia se tausala e fesosoani i le seileni na maua i sisa ili ngā tupe na whai mua ale mafutanga, ma momoli loa i Samoa. A wale ngā luenga o le whalea o ngā fō o le tātou nuu, ina ia tau nuu le moi mitinga ua whaamatala i le autu po o le theme o le nei polo keti. O outou nei a o mātou tai ao, you are the present, we are the future. E mātou te wha olo ma au matu i tui ma lo fie i lo tātou nuu o nganga i fo le vāo i le whanga i tawhai fio Wellingtone, a fifio mai matala mai a ao, o le a whaia le tātou tausala i le astona i nei, a so lua se fuluiva o aperila lua fe lua tolu. I le PIPC Hall, tuatu si lua se lauma le fitu Champion Street, Cannons Creek i Porirua. O upu maasani, o le isara e lumoni, e susu e lona whaamalama, ma vaava ai atu i lona a inga ma lona nuu, a wā o le whaasino manga ma le tamali anga. E siri fo i le manuia o le na te fōai, ilo o le na te talia, e mātou te talia ma le anganga whaafetai, so o se leni e te mā au i ai. Po le kalame o le tausala mo le aso toona ai aso luas fuluivo a perila. O le iwa i le tae au, o le sauni ngā lotu, patipatia le alofa ma le anga le leo le atua. Afa le iwa i le tae au, o le ava o le whailoa inga, ava o le ali i tae au asua, tia, whaumui nā manga ngaifo le vau, awa o lupe sa vau ese ua fui whaatasi. Ava e whaafeilo a iai le au whainga ruenga le atua, au wala au lia, ma le tātou au lango uma. Ai o le sini la walunga, o se whaama i te tāua mō whanau ale mafutanga ngā ifo le vau i Wellingtone, na soifua e New Zealand o loo ngā lala mawhia whiinu i tūmaanga mamalua Samoa. O le se fulu i le tae au, upu whaafeiloa ai ale mafutanga, a mata le tausala ma le lafoi na oipua a inga taitasi. Sfurulua i le awauli, tau mafutanga ma le fofonga ina o loma au malau fōai. Tā le tasi le awauli, upu whaafetai ma upu tauma vai ale mafutanga ngaifo le vau i Wellingtone, lulu lima ma whaato wha.
I le whaaloalo tele, sainiel nei whaasisilanga e le sunga le taitaifono, sua le atua avao, le ota viko le atua avao, whailautusi, tua o Pepe Lucia Casiano Stowers, te utupe, Dr. Alitasi Sua Tavila, komiti whaafoe, whaumuina la ulu la whae le lupo, sua le mea tāwanga a whele se wala, tua o Pepe tawhili i mua, tua o Pepe sina whatialofa Briggs, ma le mamalu o le mafutanga ngai fole vau i Wellingtone. Mo nisi whamatalanga wha mole mole whafso ta le taitaifono i le olua tasi, o waluono, tasi to luono wha. Petanga ai ane i le tatou Facebook page, ngai fole vau Primary School Project, Wellington Support Group, whaafetai. Malo whaftai, ia o nisi nao nei whaasilsilanga nei taimi, ia mai se fo o nisi o nanga e fia whalau loa, ia ua fo no silfia le tātou watinu, ia toi wha malo atu nei taimi, malo lava le mafuta mai, ia nei taimi le tātou proklame, ia o le ata le taia o le si fonga le long mua, ia oe, malo lava, Jerry, o le ana o wa ia te fo i ana po, o le aso i Amerika Samoa, whatala whātua i rātou lo mafuta mai Amerika Samoa le nei taimi, o le ana mai tau atu le pōna po, o nei le na whai le whaasilanga le malo Amerika Samoa, a mai se ia le ia onga, le tele wa onga le la atapunia, taimi nei, le la malo lo, na o le tūranga fo le pōlenga, le pepesi o le whaama ile o le misela, i Samoa, ia lo avela le whaamalosi o le soifua malo lo ina ia pule le whai ia tuipui o whanau. Mana ia. Ia o se tūle lei. Ia. O se tūle lei wa le mai tau atu. Ia pepesi te le whaama. O le whaama i lea mato sa o le leia le ua ia e tau te le toi fia tala no fo i mea tutupu whaama i lea. Ai o le wingola utala o le me mana i le mena tupu mua e toi wa ai i la tau te mine. Wa o le ananafi le na sau i tātou telefonu i Samoa. O le whaapea mai ia le a foi. Whaapea mai a o atu le vai aso le nei o i Samoa. Ne o te wa ile minista le tātou a o atu le vai aso le nei ai wa atu whaatele ina tūlanga le misela i Samoa. O lono wingola ta fulan ta fia o ngai Samoa. Ia, misela ma le fulu. Ma le fulu. Ia le na pe o le sola le ta puni ile tere wa o ngai Amerika Samoa. Ia no le pui ngona i whana o mai le pepesi le wha mai. Mana ia. O le wa ile ta wala au. Ia. Le pesi tangata fia alu Australia. Era pesi tangata le number one na fisisi. Ia, pesi tangata fo ile le wale. Wala whaatali tali. Ia. Tala wala saifua, ila fioga. Malo saifua. Malo saifua ile fionga. Ia, saifua manguia ki kaya malo rawa i lo mo sa se roa, malo fa kai mo le wanga ko ngi kaya. Aftai. Malo saifua. Fele sa un tatu wala. O le au Pepe Pirioni ngi o tara ia kira. Vai la ia i Jerry tamai au wale. Wala fia. Wale so ile. Tamai au wale wala fia. Fia. Ia, wale wala fia. Wale tamai ale sa o pese wale le vania toro tu ani mo. Tu ni mo. Malo se fua Pepe. Kai ba ia o ngai ngi fa mangianga a. Ia. Malo. Mai o ka ko kangaka. Ia o ma ua. Ko kolu sia mafanga ura ia uskali o kai fiku kausanga o ngofoi e le siksen talo fa mana ia o ma finge makua ma sunto lo me sia la fanga o ia la ia o la fa ia o ngola ka ku ia uskali mo va ta o sol ia o la fa ia o ma ia ai ele mau ang siksen ia o reisi ri ngo foi foi mer ponge me son to bua konga me sia la fanga o ia la ka foi fenga ronga o mam ka ku ia uskaria mo ia o reisi chama o lai Brisbane son ko rua ia la te mi o ka usa ga makia sia sim ka pam ko si nei fana mane ale ia ai vola sia o ki nga lo step mada o lai foi mer ponge o balus futa usanga le lo motua o la vai isi sengi fo ia sang pension sang ku maua talo fai ia alfa mo ala ia o la tau sia fo ia ngai o so la ia ma ngai ko ha finge ia la ko ma tanga ia la ma lo sia ma ko ia le to mo pero ma lo ale ma ngai fa fe kai ngai fa nga ma lo mal palmia ia mai se fo io le palmia o tu la mai ngai kai mi Australia
wa e fiwa hoi ka ko ku fai ko ai le ka la wa Australia mo e la va se me ma fai ai fa pe kai ai mo me ngo ka wa fai nga si singi nga yo ka ko ka ngaka ile nga ka hoi ka ko leo ku New Zealand nga Australia ia sa mo ko yo lai wange ngo fo mau ko Australia ia le u ka ko fa ngo wa ye foi la ngo mo la to yo ka nga lu pa wa i kai ni mo ta sanga ya ngo fo mau mo ia a ora nga ngo fo mau wa fai mal si ki ia o ele nga fa mani ya ngora sa ko i so ka ko i sa mo nga ya inga ia ngai mana ia a le pepe le ile nga le pepe le Australia Pati mai pen. Pati mai pen. Ya, le algo así ala pepe. Ya, ma. Wala uma tu ta mai. Yo ma ko ka mai ki wala ho ye ngai wa kari ko duale ngai na to ruang fa ngau. Ya, mana ia. Ya ho ye tausi ma wa ngai ya lo mai ho ngai fa ngau Australia tausi mai ma wa. Mana ia tele. Yo. Ai pa mo ya ngau ngai fa ngau mo so la ko ho lu ngai mangui mo ko Australia mo ka ku ai ho. Ya me se wa pe se wa finge ma ku ale. O ia na sko chipi mai sa mo ngai Australia. Oi, ya, no mai le ko sa mo ka ku ai hoi ore ngiske papangala sa wele ngiusirange ko a veri si pep. Ya, la ko fa wa ka ku Australia. Ai le fa yang pa o sik sing ya fa ko le nga. Ya. Nga o lai e fa nga ngai. A o ma ngai a kilingi ya wango ka u. Le nga ka bo mo si ma o fa nga wa yang fa ko ngala tinu. Ya. A ko akele o le tunu nga ya lo fa na ma tua o sa i mo ia pe i luna moi ma le ya ko ia pe le tua ge fo fo le ya ma ngia kele lo ki ke ma ngia so maroro ya fa te tere lava ya lo fionga le pepe ya pili ya fa te fo i mafuta mai ya lo fatu ya fa se fo mai va le che ma le ya mana ya na ya mana to pepe nai ya o fo le fa longo mo to fo i le sa no mai le fionga le pepe ya wa matua so fu sta ma ya mo lan fa na ma na ya fa ya ma fo le ma sia na fa na ma tu fo i ma ya o se tu langa le mana ya wa leva tele na polonga tanga fainga tanga New Zealand fainga benga Australia ma tongi te la fo la na wa le fo le ya le tama ainga Australia ya le o tali mai ia mana ia tele vang per vanga na le no to vai atu va ai le fio valus futa usanga le silo mtu ia le ana fainga wenga le alu tupe tongi le tama ainga le mo ia fafta ia le fatu mo paul me fafta ia le mo wala no mo fam yang ba mo wala ia tato tal sapai lo nei tem ia le to trasi tato ngata le fia do Australia tatas malo le bebe ia o fa malo sie ho ta le yo ya na musu mai tu ai le temien ta tapes mai o me tomaro che mo whatever no ni mo ya man to fu na la no fial na ta no mo mai a foi le ne mai ja e te o va se vai to mai a o waluna na lo tu fa ya se no ga te va pe o te le ta o Alo, tala pel tatu leina te wala uma yai, ia tatu fa sore na, ia stu langa le leimo ila tau fo i wa hafu fo tau tu Australia nga wenga, ia le wa tafa mayata wa mana ia fo i le tulanga wa yai, ia o le wa mona i vaenga ia mona ila tau whatever na no Australia. Talo fa wala. Talo hoi no suanga. E mai la o kirangi nga o ko video ku. Au se fa pena. Ma ko ke ka ni dia ku dungol lang. Iya. Ma ko yo na wa nga le ya wa nga nga video me o kirangi. Lalo. Te fua. Ina wa mi dia ku nga le mai wala. Iya, sa mana ya. Malo neo. Wa mai to pitenu. Kasi lo wa lo ko video ko lo kirangi ya la o fa ko fo nga ma ko le runga nge ya po ngai la lunga. Iya. Ya no si fa so pula no wa ko nge ko me lu ko la me la so le se te samo. Ole mo fa do
nga ka ko o ma ko ngo pe ia. Au ia mai so vai ere do ke de. Ba ko na ka ko so malolo. Au ke ko le po mala ka vai nga vai sera so malolo. Ana na to wa ka ma wa o le ko isa so malolo. Tu ta wa la fa manatu. Mela nga ne le ko to foi ni ko e va kula so malolo. Ana na ngo ko le pa kula so malolo le ia so kinga ma. Elang complain dai lo mala foi pising ala nga le ko fa ma. Asna so feeling ka wa. Mo nga le ina ko ngi. Wala iska ko mo yo mo pinyo le ka ke o fe no ka ko solo ai. Pinga pa ko nisi mai si malo pule nga si malo. Ile finga wa sa lo ko. Ela ko ko ai ngi i ma o mali. Ile ka wa ke le wa so ngi o se so feeling ka wa. Mo okay, wala o ile o ke wala o ko ko de so so ngi ko ka ko po kalambe. Ya de la uka kwa so maloro i ka ko fa kai ho ngi. Ka ma ngi sala ko ka wale sa o de sa o ko mo ka ko. Ya we de la o ka mai ni ho i kai o malo ya me chat pa mi o ke ko mala o ya. I ho i na ka ho i la ko sa o wale mai ya ya. Ka ya na ya no paso ako nga ya mana paso ako le ile la so la buscaría la so wa goma o fue de sua pasio soco Yeremia Jerry ya so me haría me yo buscari que como yo buscaría wa le fue no su white con su anga ya nga bueno voy a buscar anga todo vaya todo muso anga mayamba ma Jerry ole kari me kari que le ocupe ka ko me cha mo ngi sira o me la wala na ile ni me yo ma ko ma pero ya que wa ya kai lo se ko fa vo ka ko isi ka ko ni so si me wa al mele o te le ocupe Oscaria va ko fa la ve o me no pasis Malo. Tolu fusuanga. Ole la ato yangi matangi fulfao le fa ngol vaso le malai ayo mele de nga lobby fa mo ai chief no malo mo mo ko por le wala au le me ala fa lo fa tu leo moni fo le yaso sai fo va ina Jerry tamaya tamaya mai la lo mo tu sa o le matua nalu Australia tolu fusuanga ai te riro i pena malo te foi mai fa se tolu fusuanga so ngai ton foi mai le malo o fiu panga fa tali mai tono mai malo leo te la ma futa mai ma fa so mai foi il tato fa facilina ya tala per tato lena por eso wai ya tanga tole o le uma fa wani pe o mana o Australia le fo tato mai tawa tu pe na mai fo itala to tele ia fo mai tanga fo ie tausi mai wala tu sauni fo malanga Australia no te tele o tong e fai la tanga te le ni fo fo fe ale tu no mo wali manuia e mo tu pe Australia mo fo tu pe ni sa o va ngale fa le sa no ilio me ale e mana ia sia tato fo nei e mo ia le tele sia tato tu ia e pita te lo fo ia fa so sa wa alo tu a tele tu pe yo ia le me sa fa la veda tu pe passes ai sì Talo falvala. Ya, saya buat manusia. Ya, vai mais foi sunga Jerry.
Malo sai fua. La tasina le tangata te ua leva no u mafau tama le usa. La tai mafau ia. Uva o tu masina fo re si lan tama. O tu masina fo. Ia o tato va ia tu o Australia o tata mai ki tala te mano malana. Ia. Tala fa mayava. Mayava. Te fo luia ese le lua la le Malo. Mal to bitunu. Au kilani. Ya, foi sa no ngala sunga le. Ia ya, malui fa tai ma ngai no sulu mai la ya te nei fa pela sol ti munga ya le uma nei el sulu mai la. Ya su malo lo fe nai te au light. Mana ya. Ai. Ya. Malo. Ya. Ya. Tau faso atu taru tau kurang te lo nai ni dise i lunga leina. Ya fa. Tai. Ya wa ia foi ma ngai foi falungo atu nai to ina na wa. Ia. Oka. Ia se fai unga mata ngofie. Ia me se foi nei tanga to boleva na o mau o ia Australia ia o lo tau sa i. Ia le wa tale lia vano. Ia o li tanga le vai tau sa ni so o i sa. Etapa. Ya que no está bien ya vale. Mal fusu anga sungai ya Kevina de tau sa ni Australia. Ya o sungai ya ya o tasi o Wellington ya le que ya lu ya la Italia lo tua ya mana ya ka tu le yo te tu ya ta tu nu mana ko kala mi pawal na le paso io se avano le lingue tala le li mo ne tato wa inga foi o Australia e fa te fosse un tato pale via ya wa de vai uma wa ana le futang da inga tato pale via mal pale via Australia ya ele tal foi nei ya no bata ngofie li ele li foi awala family nga nei tato ai ya wale ma te wa ya na ndi show ona yo tatu tina wa lo foi ma vai se unga so foi o Australia ya le wa to ma wa la e sa ni le li fa man vi foi nei va ngole o so foi ya fa sona la ngale ma te wato la tu mun lu leina e te malanga le Australia pele ai le ala e foi nei fu nga ya ai e lo a o Australia nei ni le ala wo fi o lua to mai po le ale tatu fi o Australia Hans ai a fa mai altina le ainga no feo ya no fo ele ya mse se kat o final la inga lai o itala el ita pa itala o ita po o nei o sa mo America o kukuila ya pa pena ele tilia ya mana ya ya e lo sa ne te fia mata yo falling ai ta man you to go suma lo va tu mo ni fo ne yaso ya va so Mana ia tele fina ngalo le mai tau atua mo ia o laua fai ngofie ia vaenga ia o talaina ma palai fo ima mo sitseni ia a le mai tau atua nei vala au fo ia lai e o nga mo nei tangata le sa tongi fo le ma o leva na afu i Australia fai nga luenga ma toni ia Jackson tama o inga Australia ia tangata lana ia nga fa e fitau tonu o le ia o tatou ia nei ia wa tatou to yo ia fo to le fa tau sanga ia le o tatou to fo to tau a mata pe a inga watu fo fa fo pe a inga to tau a mata ia o nei tangata le wo ia Australia te mini ia pe la tau tonu ana le mana ia por calamele mana ia tau yelo la tau ti wa leva na fenga venga Australia to swani tama o inga Australia ia ai ole ia ingol vaenga lea ia vai a paloninga a palai su uma fa maunga pe sa le so tu la fono vaenga fa pena pe sa le foi la no foi Australia ia fa ngofie pe fa pe ona te ma o ia na ma nei au fa maunga i vaenga ia fa ngofie na mo lo si sen ma nei au nga mo tona ia ma lo foi fa ma lo foi tato po kalame ia te utona o leva na ngalu Australia ia le wa o matu mai foi fin ngalo le malo Australia le tanonga mal pale mi onisila yen fa mlianga fo i tulanga tau i sitseni yo le wa to valu minute ia ona tale ole tulaiva si vatu sina fa fianga nei ia lo tala pelta to lena pe fia wala mai ai ia il tatu fa silina tatu tal no mata to we vai ni te mo le tala proclame atal tala si fonga la mua
Trai whaatala whātu sa isi whaopoponga fo ile nei o tātou telefon mai Samoa, usi mai il whaafonga. O te tala alo ia lo mingo wha maumongam wha amtalanga moi tu malo palota limas formaltasi le atunu. E le fionga te mai tai minister wha amsinonga, le fionga se umano vāsati sili purufana, e meise le fionga le minister tupe, le fionga mulipola Ana Rosa Alemol, yo. Wa whaeloa se pepo whaamtalanga mai le malo. O le tāua o whaamaumongum whaamtalanga wā tina e whaia le malo mo le manui o tangata lautele e tutono i tu malo pālota limas formaltasi le atunu. Ono o ia whaamaumonga sa mawhai o na tu whaatasia mai sa ili ilinga o le tusi ngai ngō le tausanga lua wheluas formaltasi lea sa ta i mua ile ofiso foi numera whaamawina le atunu. E pei ona sila fia le tusi ngai ngō le lua wheluas formaltasi lea sa au ina mai e whaamtalanga nei mai ta i lima tausanga mawha tino. E le saunoanga au tu le fionga le minister le ofiso foi numera whaamawina na saunoa i leo talaki la mustele sa ia toi whaapupula mai e le tāua tele o ia whaamaumonga e lima ta ite i nei fuawhanga whaata te tia le malo mānati nae. O whaamaumonga fo nei e ilo tino ai lanto o whananau mai o i lanto e wo male liu, o le whemalanga i o tātou tangata, o a onga,
o ngā luenga ai maiso i lanto e ia a fianga tu mau le soi fua. E ao fia fo i lalo ia wha maumonga i a maota malawa, ma le tele o wha i luilo e a mata mai lava i a inga wha pia fo i no, se i o ina wha sopolia le atunu o atoa. O le tāua ngā luenga le ofisio fo i numera wha mawina, ina ia au mai ei wha maumonga wha amtalanga e winga i tangata, e wha avai ei wha ai unga whai ma le soi fua manui lau tele. Sau no leota, o wha i numera fo i wawina, o whetu pupula i e ta iala ma wha avai ei wha ai unga ta i ta i o malo, wha la po tunga tu ma oti, ma business i Samoa, e lima ta i na ili wha ati nongo ana wha ai unga, mo le ati na emanuia o tangata o le atu no. O se fuawhanga ua o ngatasi ma le wha moe moe ua una ia wha malo sia, ma le whainga pa anga ma le ngā lulue wha atasi o mtanga luenga uma le malo, i le ati na enga o le tamao ainga ai wha apea fo i le soi fuanga lau tele. I le asia singa le minista lango wha atu anga saina na Whea Samoa, o le soa lau pule le mawhaatala no ina ma le mtanga luenga o wha atu anga whainga whaiva le atu no, le ngā lulue wha atasi ma le wha awau pea o le langalong sua, e le wafa pa anga o malo e lua, a wale ati na enga o le tūtau wha atu anga, lau whanua ma whainga whaiva. O le whailua inga na tai muaile a fionga ia la auli leu tempola te Valfosi Schmidt, o le minista o mtanga luenga o wha atu anga whainga whaiva Samoa. Ma o toi se lato a se singa le wafu wha avā mālonga Samoa i matau tutai, e le no whanga tonu le o lo tau laiva a whangota wha atase ma le no whanga wha apitoi toloa, o lo wha asau e le whi ngoto le whaisua, limu maltila pia, ma tau alunga le lato a se singa, e le wha atu anga tu wha atase seina ma Samoa le o lo whausie nuu. O le aulio le asatofi le vaiason te nei, na toe tali wele a whainga malanga i seina. O lo wha o popo pelisi i tio te mai ta i seila le antunu e ngā lulue lunga wa ameli te tele. E to tolu isi alo te mai ta i seila le antunu le wa ngā lulue nei lunga o meli, i antunu i fafo, a e to olua isi te mai ta i seila fau, o lo fua e tu ua Samoa mo ia ngā luenga le masina fau. O se matati a mawa e lea i le tala anga o te mai ta i seila Samoa, i le maua i le oawa no e ngā lulue i wa ameli te tele le laulangi, ma mawai fo i se leni a wale ati na enga o ainga, ma tautui nai nuuma e ka le sia. Wa whai loe le sui whaton silio le o nanga wa a Samoa, ta whesila whai i po Niu Filipo, na ia whai loa i lusa fumale whaava no whi ngā luenga fau, o loo ta pena i eisei le Samoa ma o loo fua malanga e se atu male atunu, i le whai unga o le vai ason tenei. E to avalu se le Samoa lo whai ngā luenga nei lunga o waa le sa kampania ni usila, ma o le tū le leo le konkarate o sainia, o loo manino ai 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 ngai pe mita whai ngā luenga, le iailo a vandoa me whai on tāro sanga i lanto nei mo pepa no mau, i to tonu le atunu. O ia vandoa e tau tele mo nai o tātou seila, e lanto i o wai ua lato wa o onga, ma o loo sa iri ngā luenga a waso lato lumana i manuia. E wha maumaunga a le company wa a Samoa, wa tau se la wona sa fulma leono sei le Samoa o loo i lunga o wa meli ma wa ala o loa company wa a, o loo lato whaipa anga i le teimile nei, ai whaas fulma le lima isi sei le Samoa o mauti noa, wa maua fo i o lato wa vano whainga luenga mo wa te tele i atunu i whafo. Peita i o lo wha solo ta penanga masani tu unga maa ingo konkarate, e na i wha amalieina a o le i tu ualo tātou atu no. Whai loa sui wha ton sili o le mtanga luenga o wa a Samoa, o lo o manuia umo tātou tamba whanau o lo ngā lulua i atu no i whafo i le teimile nei, ma o lo wha a wau pefso ta inga masani vai aso uma i au nanga wa a Samoa, ma ana tamba whanau uma nei na i mauti noa, o lo so longa le lei pele wha ati nongo lātou tiu te tau ave, i lunga o wa o lo ua ngā lulua ai. I le mai e il fontanga le anto Samoa sa uskuia le Amerika Samoa le vaiason te nei. O lo tu mau e lava le tau fia pe Amerika Samoa, o le pe mite wha au fale atoi o loa la fumanu ma wha atu anga i tutono le territory. Pe ona se le fia talwe nei na tau fia Amerika Samoa le wha au fale atu se uta fua moa. E ui o sa mata aupu sa tala no ina mua mua i se tasi o fontanga le anto Samoa,
Ai sa whaia I lalo se tūlanga whātaitai. Paule tūlanga o lo whātanga mai Amerika Samoa, o le au ina atu leo wha mō tangata taito tasi, ai wale whātanga ina, le au ina atu I tūlanga fi whātawa inga, po whainga whāpisi nesi. Ai o le tatala mai o le avanua sa o loto el malanga atu tātu tangata Samoa le territory, mō le fitu aso e au noma se pēmita, o le atu maupea o na mata I tu Amerika Samoa, ai le o lo fo I po le ase umi o lo tu ina mai ai. Ai o le ono se fulu lima tā la lea sa atu tongi le malai vale le mol tangata malanga nga I le motu I tutuila, o le ua wha o popo I lunga lana pepa malanga, po lana ticket. O tala fawia mai si o tātu o tenu le nei aso, manuia sa mo I tiutum fe au mga aduenga, wha soi foia. Talofa lava o se whaapoponga le nei o telefou I le tautua a le siufonga o le laumua I Wellingtone. O le talo mua, sa ma tele lava ina le lei ma toa ma lia winga o le tau I le wawao ana le ila, I le taimi o sa uninga whaamanatu o fita Australia ma New Zealand. E pei ona sa tai mua I lo swa inga ma lonso so whaatasi le mtawhanga I Kalepole, I le tausanga tasi iwa tasi lima, I le taimi o le tau o tele mua le lalolangi, e ui ina sa marulu le tai ao, ai na mai ta wina lava le matua to tele o te ngata, e le ngata I ma tutua ia a o halo fo I ma whanau laiti, na awai I sauninga na whaia I maa whaamanatu, o le taua I tonu o Wellingtone nei, ia ai whapai fo I ma le tele o isi ai uma o le atunu. O le aso whaamanatu le nei, mo fita Australia ma New Zealand po Anzacs, o le ngata I na manatua ai lo lātou sao I le saunga le mua le lololangi, ai o whape fo I na manatua ai I le nei aso malo lo o New Zealand ma Australia, I a fita ma tangata uma sa tau tua I isi taua tele I isi vaenga o le ke lope. Ai I le Anzac kau I le matawhanga I Kalepole, sa vawe ona tau nuu I ai mo sauninga whaamanatu o le Anzac, ia se au malanga mai New Zealand, mo le fia sia leo le no whuanga tonu, e whapea na sa auni ai mata pena le fita Maori mai New Zealand, mo le taua le nei. E to ruas furu ono la whai o le au malanga le nei mai New Zealand, o sui o a inga, o fita Maori ia sa o fiai I los whainga le Kalepole, I le tasi iwa tasi lima. Na sa vali whatasi ai la tau, mo sui o le vaenga o le puipuinga le malo New Zealand, ia tu maunga o le peninsula o Kalepole, a ngai le no whuanga na iai le pā a Maori, le ana tā pena ma sa uni ai le fita Maori, mo le os whainga le nei. E whase lau fitus fitu, le a whai o fita na awai le vaenga au le nei a Maori, na tau nuu I Kalepole. Ai o ane le taimi na ave se ai la tau mai lea mata whanga, ua te toe na o le ono se fulu, o isi ua maali liu, ai o isi fo isa tau fia de tono fo le mai mo tono fitinga, ma whaiaia la tau tusinga ma wha maunga, ia o ma whai nei o na whaita wai o la tau ainga, I le silia, I le se lau tau sanga muri ane ai. I le taimi nei, ua whaelo mai e wapea, o le atu mau pea o na whaao ngā e le fua waalele le malo New Zealand. Ia waalele helicopters o le tu ainga o le NH-90, o se fausanga mai Europa, e ui ina o le a le to e whao ngā ina I tu ainga helicopters e le fua waalele le malo Australia. O le masina taluai le ana tau fia ai Australia le to e whao ngā ina o helicopters umanei o le tu ainga le o le NH-90, ai whapea o le a sui I fausanga Amerika I a lātou helicopters e whao ngā. Whapea nā fo I le malo Norway lātou, lea ua lātou whaalia e tau I le company Europa na fausia I a waalele helicopters nei le tu ainga o le NH-90, ona to e whaafo I atu le lātou se lene tu sa ma le awha piliona tala mo le tau I a waalele ona oni whaale tonu nā li mai ai. Ai o fua waalele, ale malo whalani, whapea ai masia mani, li potia mai, ia le whaia o ni suinga I le tausinga o lātou helicopters nei,
ina ia le le i pea ma umi o wha ngā ia i tu a inga o wa lele. E tai la na whairo mai le vaenga o le puipuinga ale malo o New Zealand, the New Zealand Defence Force, o so longa le lei lava ia le whaonga ina e la tau wa lele helicopters nei malu o le tu a inga lea o le NH-90, ia mai leo ia se fuafuanga e sui ia le la tau whengainga o lo ia nei i le tausinga o ia wa lele. Fitu se lau fitu se 4 miliona tā la le tau a whai o helicopters nei a le fua wa lele New Zealand. O stasio mafua anga utu na whaalia mai na au mai ai wa lele nei ina ia tu sai ma helicopters o le fua wa lele Australia e ma whai ai o ngā lua whatasi malo e lua i ngai o inga wha military whaalia mai Australia ma le malo Norway o le tasi au mafua anga utu o le suinga o wala tu whaia ona o le tau le maua leo ni spare parts mo helicopters nei NH-90. E le to tele ni tausi mai Australia fia whainga luenga i New Zealand nei, pe a whaatusa i la whainga o tausi soifua New Zealand o fia malanga e ngā lulua i tonu o whale mai o Australia. O le amtanga o le masina le nei sa whailo mai ai i se suenga a le Radio New Zealand e tu sama le lima afe e la whai o tausi mai o New Zealand o le stala o la tau i ngoa e fia se atu e whainga luenga i le tonu o Australia. O le nei a whainga e mo le fitu masina le ana umai le masina o mati. I le tonu o le vai taimi e na o le se lau onus furfa le a whai o tausi mai Australia na le stala o la tau i ngoa e fia o mai e whainga luenga i le tonu o New Zealand i ngā luenga ma au aunanga a le soifua maloloina. Na whailo mai e le tumaita i ngoa i a Prudence Thompson o se whai business i kalai estete o lo i a whaato sina ina mai tau si mai mai tu SS o le lalolangi mō ngā ruenga i New Zealand nei e whapea i le tonu o le luas fulima tau sanga ua tunai e nā o le toa ono i e tau si mai mai Australia sa ma whai ona i au maia ma whai ngā ruenga i le tonu o New Zealand whaalia e lea mawhine e whaale aise mafuanga e whaao Sofia ma whaato sina ngō fia mai ai ni tau si mai Australia e malanga mai ma ngā rurue ai nei whaatusa i mafuanga o lo whaao Sofia i tau si mai a New Zealand i na malangatu ma whai ngā rue ngai te tonu o whale mai o Australia. E to tele tangata e le i fia i le ofisa e pūlea ngā rue ngai teimi o whala wala whaafo sei le e ta ua o le nima ona o le tuai ona maua mai o se lātou whaaringa e i loa ai le mamaru o le tunuu pe iai se tūlanga e ono lama tia ai New Zealand i se ngaru lolo mai le mafui e fitu te stasi le malosi le ana la vea ai atu motu o le Kermadec Islands i le aso ngā fua na nafi. Pe ta ina whai loa mai e le nima e whai asi umi o le teimi e fua ma tau whaatulanga i nai mea whaapenei e ui ina e iai i atulanga e mawhai ona whaanati nati ai le whainga o ni whai unga ai moise ai teimi o ni mafui e malolosi. O le mafui e le nei nafi sa o ngā te tonu i le loloto e se 4 kilomita na whaamawina i le toe se 4 minute i le tūlai tasi i le awa uli e la songa fua. Na so lea Malaysi i mafui e na lulu e lima te si whālo na malosi i le luas 4 minute muli ane. E le i atoa se luas 4 minute talu le mahafui e mua ai whaasana lau mai e le no fuanga tūru tonu o la bata inga o ngaru lolo le Pasifika. E le ai se tū langa e ono lama tia ai motu o Hawaii i se ngaru lolo. Whapea ai fo i le tala whatai sifo a Amerika, ai maise i a British Columbia i Kanata, o Alaska, Guam, whapea ai ma Amerika sa moa. Pei tai o tātou i New Zealand nei, na umi ase taimi o whaateli tali mo se whaalinga alo ia mai le nima. O le urua i whaalinga mai le whaalaboktonga le nei, na whaia i le whaminute te ai i le tasi le auli, le ana lātou whailo mai ai, o lo tau fua pe ai se ngaru lolo e ono lama tia ai tātou, mai o lātou ina mai se lātou lipoti, pe a uma se suenga o lo whaia. O le toe 5 minute le tūlai lua i le auli e nafi, le ana whatoa wha mao ni ai e le nima, e le ai se ngaru lolo e ono lama tia ai New Zealand mai le mafui e. Sa whailo mai ana poe leo le ngol tangata le na maliu ina ua la vea i se ala na pa uifo mai lungo le maunga o talo naki i le aso sana te anei.
O ia lea o le lii e swafa ia Christopher Heinrich Holzman, limas fulfitu tau sanga o le soifua mai loa hat. Mai o whape na hoi na wha o tuai ma wha mai senga le ofiso le leo I lona a inga. Sa wala wina leo po le I tulai whai le fiafio leo sa e na ua maua li poti o inga I le mafuri I fo se maa te le ea ma whapea o na la vea ai I le neitanga ta ao sa wali I le maunga mai na umai lava I lona ola. Na ngā lue whatasi leo ma le helikopter o ngā ruenga la vea I taunaki I tau mwhainga e awe se mai le tino maliu le nei tangata mai rungo le maunga e ma ua tu inatu mo suenga a le ofisa o le pule maliu. E lua se fulu I la whai o maliu a se fulu lua afe tolu se lau walu se fulu tolu la whai o mai foko viti sa wha mawina I le tono New Zealand le vai aso na te nei le ana umai le vai luanga o le po o le sa o maliu nei ua tūlai mai ai I le lua afe fitu se lau tolu se fulu ono ia la whainga o tangata o New Zealand ua maali liu I le wha mai koviti talu mai le amatanga. E lua se lau iwa lua la whae o la tau sa tau fia I whale mai mo tonga fitinga I le nā vai aso o mawai ona o le wha mai e au fia I le to iwa I potu mo mai tinga ina po o le ICU. I le taimi nei la o tu ina mai fwoi se la ptainga mai le lifo mai o Peter McIntyre o le University o Otago mo tangata o pito a fia ngo fie e au fia I au mātua o silia I le onus furu tu sanga o le soifua a to ai matangata Maori, matangata Pasifika ina e mauti noa ua whai o lātou tui pui pui wha au pōpō. Ua wha au tua ina mai fōi le te tau lea au na wha au ngā o talibu puni o hufonga po mask I no fuanga whaitele a toa mawhale e le iai le ngā solo longa o le ea. Ua maua I se mata whanga I saute au kilani ia le taapale se tau le lea tala vau e sfulu wadu tau sanga le matua lea o lo le iloa mai ua whaataro sanga I nai e leo le viso so ni atua le manu lo telo le tino o I le sa ilinga o le nei tala vau o se lipotia le newspaper le New Zealand Herald na taawai o le tau le lea o lo le iloa I ngō ia Daniel Kelly na mauana na taapale le mtawhanga I ngoa o Kariotahi Beach e lata I Waiuku whaalia e se sui o na ainga I se tu singa I le Facebook na mawai le tonu o le taapale le taifau o le nei tau le lea ai le ai se foringa po fea uanga ai o ia ihai. Nā toi poloka fo ia tangata te ele ua le tele numele tasi I le lau mua I Wellington e ana nafi I le teimi pisi I le uso I mai o tangata I ngā luenga. O le turi manu o awala o Vivian ma Cuba Street sa whaatino ai le te e nei tangata to wha pe tusa o le tūlai maru I le tae ao le songo fua mai sa wha o ngā ina I le leo handcuffs e loka ai lima ma ave e sea wha malo si mai I lātou mai lunga o le tele na lātou po loka ina. To tele tangata whe malanga ina matua le fia ia I lātou nei ona o le wha atua ia I le ngā so longa o tamale I lunga o le awala. Pe tai I ta ane le iwa le tai ao ua amata ona toe de tala le whewa inga masani o ta amale. O le aunga o le te ele nei, o le fia wha ailoa lea, o le manao, o le wha la pautonga le nei, ina ia toi whai le lei whe malanga inga o na fuafi po o trains, I le vāo a ai mai tū māno SS o New Zealand. O lona tolua ele nei o te te ua wha atino le wha la pautonga le nei, I le tonu o le lua vai aso ua tūna I atu I Wellington. E lua sfuru lima tau sanga le matua o le isi tau le lea ua mōlia nei le leo, ona o lona wha tāma ia, ma le whaalanga ina o mea tō tino taunga tā I le pitonu o Pairoa I le amatanga o le Masina. Whailo mai le leo e whapea o le astonai, aso balu a pelila, na lipo tia mai ai le whaalanga ina o ni whale se furu ma le tāsi la whai, a to ai mani tāwale se tolu, ua nuti le li I wha amalama. O le li ua mōri ai nei le leo, o na o le whaalanga ina o ia mea tō tino, sa mawhai o na maua o na ata, I mea pueata fo I nei CCTV, ia atoa I fo I ma whaamtalanga na tui nātu I le leo mai leo tino o whapeo na whaingo fia ai o na mōli o ia. O mōri anga ia fia ai le whaalenga ina ma le telepe ino ni mea tō tino taungata mai o le atula I ai o ia I luma o le whaamsinonga whaitu malo I Hamilton I le asos fultasi o me. I le ai o nei pia, o tāwhi ai leo leo ni te lavau se tō lua, se fulu whātau sanga le matua o leisi, a se fulu lima le tāsi,
ua masalomia i le ngauinga o se whaloloa mani pāmu pēni sini se lua i lea fo i vaenga o lea tunuu. O lea sa sfulfitu a pelila na o se fo i aile pāmu pēni sini i le pita nuu o Clive, ai o lea sa sfuluivo le maasina nei lama na o se fo i aile whaloloa i Napier, ma lea sa lua fultasi o a pelila lea na ngau i ai leisi pāmu pēni sini i le tonu o lea ai o Napier. O lea sa lua fultasi ma le lua fulua le maasina nei, na whaatino i nai e leo i ni tusi sai i ale sa ilinga o whale o nei li i ma mawai i a se vaenga tele o loa. O isi sua e ngā leo na mawaini ta awale se tolu e whapea utia ai i lunga o le awala. O malanga whaatulunga ina a waa o le company o le Inter Islander i le Var Wellington ma Picton i a sa le whaataunu uina na nafi o whaamoe o le a whaawau i lau auli o le so na amata mai le sforeile o mawai o na tāwhia i a malanga masani mai Wellington a ngā e Picton i le kuata i le whae le fiafi whaapea ma le malanga mai Picton i le awha o le valu i le pō i le laumua a le vaala upasese o le Aratere. O le mafuanga i tūsa o se whaalinga aloa ia mai le company o na uoma mai nisi o le au maa. Tula i maile nei whaafi tauli, ai ua whaisi umi o whaale tonu peafe malanga inga wala o pasese nei, ma fuai ni whaale tonu wha insinia i awhi o maa. Ai olo iei lale wha moe le company, e da tau o na toi fhoi i le tūlanga masani i a whai ngā malanga wha tūlanga ina o na wala o pasese i le aso a tae ao. Ia o le whai unga le nā o Talafou.
to ai le moa ma le miti i le patua moa masina ia e teua le mea atoa Le si o fonga mali o sunga Richard Parker ia ma le pese ia o Sinaia ma na ia fo ia tam male na o va ia wa le tam na mo wa so fu malo lo ina le lei ia i tam maftanga ia me se la foi ia na i tam maftanga na i matua ia ile aso ma le aso a mo wa le ia o me pito silina ta u mo wa so fu malo lo ina na ua o le wa afreiva ia il tato fa tanuanga Jerry portato interview sa fa mo le afreiva ile town nei ia pe ta yane ona o mafu anga le malofia e winga i ngā luenga ia o le whai ona whatau nuina le tātou whatanuanga na ia le sa fuafua le aforiva le tau nei ia a tono le a yes taimi ia po se asa foi ia ona whatau nuina le tātou whatanuanga na pe ona iai a le sa fuafua le aforiva le tau nei ona tūlanga foi le malofia winga i ngā luenga ia mafu anga na o le whai ona whatau nuina le tātou whatanuanga na ia ai o le tale pese sau telefon matala mai sa moa a o le malo lo tato o le talia telefonia ona o se uma le ia vaenga ia ona telefon le tato leina talatu pel tato leina pe fa pe o elena wala o mai e fa malua to le sa ia tu na to tato telefon matala mai sa moa ia e fia wala o mai ia ona e wala o mai le ia e tato fa afsile pe ona tu na tu le tato tel noi manisio fa soi pe on mai atu ia mana ia le tūlanga lea tasi pe on tā talanoa ai. Ia wa lea pe wa o le wai e le tūle le le vaenga le apalainga si seni le wai e tātou. Ia a le ai ai wai lal pōlenga lea le ia tātou. O le pōlenga lea le ai ai o le ale a pōle nei wai la tātou le o ni tangata e whaingaruenga. Ia ai whawhea langaruenga tātou ni New Zealand. wa fulele wa uti ia ngaluenga ia fale ia ngaluenga fulele ia ma fa ngaluenga o mia ele na o se tasi se ngaluenga o matua na o mia tanga te fa ngaluenga no mafu anga le ngatai e pia o tongi peila le ta falo ni le tulanga le New Zealand Sound ia lawan ia ile awanga le tosima ia tosima ile fa pe le ale a o nga o e ona fa pe o sta ile se ngor keisi le man mele tu punia tato i nei tatanga ta isa mo ia ile mai ngaruenga fa vai time ia ona la tuilo ia e fo ile tulanga o fa mianga ma le vave na ti na e ona le la tongi isa mo o le totongia ia wa te lo a fa pe fo e tom fai tu ilunga nei tulanga o nei fa mianga mo tato lo fa ngaruenga ia le se me la ta fia lo foi ia Australia ia
Ia wa le pole nga fo na le wa mana ia fam yang le wa ma wa le wa no si tseni tangata ile vave ma wa ia fam yang e Australia. Ia al pole nga fo ila na le la tilo nei ia New Zealand. Ia pe ila te mine le su entanga te whaingaru. Su entanga te whaingaru. Ia o whaia o ngā tātou. Ia le o maua tō te lo whaia o ngā. Ia le au. Ia e ao nei foila. Ia whawhela New Zealand. Ia e te iroe lea whaina i tangata pēr whapea le isi ia la tau tongi. Ai le o mawalunga le tau soi fuanga. Ia. Tau matar soi fuanga. Ia ele sia tu la langi le o afia le tulanga na. Ele sia le tu la langi le. Ia pe o na tangata foi o lai le lava tongi ia fua tu to tele fa nau ia o le tau soi fuanga o mawalunga. Ia o le afa yesi se fa pena. Ia tala tu tato le na mo to ina mala mai. Ia pe fia mala mai le tato fa sol na pe ona tala tu tato le na fa sili na. Ia ai on le tayo. O vai tau atu i le tasi o tamaita i na i le tunu o Filipaina. Ai nā alue malanga, le wa alele. Ia alua tu lola i luma le vaenga ulele le check-in. Fua le atu. Ia e fua mai lana atu le ave ilunga. Ia pe ia e fitu kilo le... Fitu kilo e tato. Ia fitu fu ila kilo i o le wa alele le nā alue maita i Filipaina. Ia e fua atu lana atu e iwa kilo. Ia... Mate mai la po le asa mate le men fa mai ta ile el ta ile no fa ina avela na ato ilunga. Ave ese me. Ave ese me. Pena fat po le asa mate le men fa ina fa ina avela na ato. Oh, le asa le le na fa ina avela na ato ilunga. Le asa mate ye. Le mafu anga na le nga yuna no fa ina mafu ina avela na ato. Ola ai alu te malanga ai over kilo au me ola ala me ave ese si ia ave ese banga nana po ya wa te lo po anime ave fa pata inga pa pe off patu ko fa ponga ia ava pe te over kilo off o tangora off lo off tu sa po lo te lo ala off se off ava te inga lo pole ma fan ala over ia e tango toi off wa tu o walu ma va pe iva kilo le mafala ave la atole ave ilunga ai fitu kilo le fatangina wa ofu na ofu ma na over le no le te fa pel vale te fa pel vale pa wala me te mana o io tu sale sa ole tu sale le wo fa ngana fa mal tama ita Filipaina le o ya fit iva kilo na fuwa tu la nato ia lana atu eve lunga. O le mera na whaina, langa uma i whafona o na ofu mo ofu tino, o jacket, o jumper, ia ofu eve umi, ofu uma le tene o na, tau wha mamai, ia vaina le, ia, yes. Wa tino la iti tile teine. Ia le teime uma ina ofu, o iso le. Tu vai, Ia. E toi fu atu lana atu lena ave lunga. E ono te si ma le 5 kilo. Vai. Ia. Ia na alu i lole i lunga le vale le fatanga. Ia ai rok. So le tawa atu lai ofu na ofu. Jacket pe to i pe 5 e jacket. Ia. Sa ia na pauale me na ia. O lo ta fiaru e se atu ma i mele fa siaki. Ia. Na e alu i tonu. Ia o le si tu la o ta la. Tala. Ese voi fai ai ki o tangata so le malanga ia o fa manatu me o malanga. Ia e taua ona fua le leila o atu te le alu fale, e te le alu malai valele, fai ngofi e fo ina le to yeini vai ngolele te ratu to e langa umai o le malai valele. Ia pe afa pe ona e te sauni malanga o over kilo. Ia sa o le leila. Vai nga taua le na. Mana ia. Tasi e fo le tala le sa o na fini i le tulanga vo le il fale ta mea le ilunga te le po pe i he motone e fale ta lava lava o le wo fo ta mai le me le pauta fo ile soli bo le fai ia tanga ia le wa tele na wa po wa ye po le ngo o la to ie ona ia fale ta mea o ta mai te su e me pauta e a fo e signifi fo le o soli se vai le ma losio le aisa ma losul fola fa saina ma losul fola au le wale nga fatia e nei tanga maiti ia le tau fola fa saina le wa nga ia vai nga i o le pauta mare ma vai nga fa pena
Ia to istatu talono le wa tau fai mai le wala au vanga le fio i Australia. Talo fane tel. Ia, maro sei fu nei tai a fou. Ia, maro la vale, sei fu nei tai au. Wa mai. Oi. Ni penga dia. Maro ai foi. Ai foi lingos tinale. Pia mali. Oi, talo fa mali. Ana le mo fa mo lianga Australia le toi vi mai mali. Io. Malu. Buio. Malu tasi. Malu. Ti fili va viola sau na we na we no we na fa mo lianga ia. Iselo ya na fo imana selo mata puto. Na o le stanga te wa le va na ta milo solo na Australia ma. Na alu fo ia taxi le ia i te mau ainga Australia ia me sini na tali mai ia. Fast food tau sanga o Australia sta stinale. Moi. Ia le fa to anga va ai le va anga le. Na dio si afo tau so. Malu ia o pau fo ia wala ki a ia na ia e de fa pe fu eu fa ia fu wa si gonga wa fu ku fu wa fia ka usa nga ko ni la fo nga ale ko fa i ding ia malile ko inga i sila nga fo i fa ka inga ia ta singa ma mangu ia fo i o le fo de wa fa ka nga overstay nga Sawa ai mari ne mani fa fonga tunu sawa ia memang kuah fu yang le fai fu inga me nga so fai ma fu song me Helen Clark le fa kanga o fu ding o baste ia ekele fu ma fu ni stila pe por puta ya le lo po ai lo fa ku ya we malo nga lulu malo ma fu ka kele fa ke le kalangoa Ioi, ia me sole ia me sili fa taile le o mo le tali fia mo auto. Le un fai ona e vili mai wa na e sa e foi vanga foi sa ta milo solo ina ma tau su ene o ina. Ia fa tai ona o mo na ina fa mo yanga mo auto o le van no foi Australia. Man kua ma o usawa u apalai lo malo sikseng. O fo mau usala o le ngau ma ko wi fa ko aka I ko ma singa kalu ngo fo mau. Ele isu ina ia ni o fa mau fo le la na va ve na mo lo sikseng I mali. Nga mate o nga su uma ia fa mau ia ai me fo le vai fale ku fo ile de pe ke lo a yang le ku wa la sa wala su pai ya sa wala su pai la ngang ku pu fa mau nga sa wa pai ya ele su ia le ngoe lo passport dia ka le su ia le ngo ya wa o lo su afa nga sa mo o vai lua ya anga wa tasi que le se hacían y a cosa fue en Australia que fue con su hijo ese sí no fue pensado en otro fue en que fue lolo dalo ya la so lango na fatina matua I le tulanga le wa o mo mai mo o tona ya mo Australia ya wa matu ni sila o le o to e fiwa tangata yo e tu sa Australia mani sila ya ole mawanga tangata foi le ta singa e fo fei kala va ya marco inge e me usa Australia men sila ya ai fai fo iwa man tuata sima lo so I ole mo le sua fo ska si se fa sala la ai fo lengo ele mo na tangata ole va ta usanga ya wa mo me moni ala to ele ka mo fiel fenga ngo fo mawinge o le ngo fo mawinge o va male afa pe o lua ya o le ngo fo mawole sina ko wa inga ko u makunge e o ngo afeka la Australia le menga loi ile nga o ko akodu solo to tangata ko akodu kanga kai o va ku male o ngo afeka la ku fa ka singa ko so ele ka mo fiera palai o le mafuanga le nata si le mafai ai o nga fia apalai se si ngo fo mawinge man ko fo iranga lewa kukusa umale aya ka kawa kanga kangei
mo en mai New Zealand makanga ka Australia kasi ale me le mfainga fai kanga ka New Zealand o le mfainga paloka ai en tai to le uma ia ko finka fo yo ngoi benefiki o le si me finka ai pe le sixengi o lo le mfai le en tai to me for your student loan for mai ai o mea malava ai ia e pe fa ke inga fale mai e fuli a ko fale mai ngai pe sa menga ia 6 years kali e fa ke inga i waka fia fu ke ka fale mai e fuli a pe ya ngai ya e ngai meanga la i ke le me fai ke me kia onga ai ke o mea malava leiva valu pasenge o mea ngai entitled ai il passport New Zealand. Yeah. Ke lea me entitled ai. Yeah. O lea la sau. Yeah, sau no mai mari. Yeah. Still me tasi. O lea la sau oe fore le tu alalo mo tangata ia leo no sau o le tala lea o fai ngofio na fai sitse ni mo la vai fore le lo fata usanga talo no fe Australia. Ila tangata ia fa longo tu ni so la sa we tu la lo ye e mana ia le watu pe mana ia nei ila we va ia pe fa ngofie man tu foi tasere fa pe o se me mo so mo ia fa te inga ia e matala nei in Australia sasi onga o feukanga inga ang New Zealand Australia mo malo si le lue al palemia New Zealand. Wa makalangi mea ngai. Ia. E pei fo ia o kako i Samoa kukuila malo si le lue a kako o pengefiki ka polu ma sa vai le ngofo kukuila. Ia malo si fo le lue al palemia kako wa makalangi ai mea mo kako. La New Zealand Samoa la New Zealand. E le fa pela en fongo fo Australia ka kalangi mea. Ia. Elang ka kala o malo sile ka mai el palemia New Zealand. Ia. Mo. Afa pela e once in a while e kupuenga i mea. Mo. E fa pela afa pe fa ka usanga de ka kala mai. O e saudole a kongu a ko la fa ka usanga o Ia. O e entitled le ke le do foi to le a se kuku ngai se skai. System sa. E ke la wa sa fa pe a ko la lo fa ngi e sixing. Ia. Ia sa wa fa le ko e fu ala bel a inga tasi. E le fa pe fu e fu ala inga fa pe ata se ke si la fi o ngai le ngai le se le ile ngofo male la lai. Ia fa nga pe a fa pe le kula ngol a inga ia. Fai se si fu fuanga. Ia awa o nga fu ku tasi o ngai ia fa ka le kule ma ko ke ngai de du fa po ia la ke le ko sa wa. Ali Mari ole tau tala no I fole le family anga na mo na tanga tau tiro tala no ni fai poiponga fa to tu tala no as fale io a le wa fa so mai fai poiponga am tanga vai aso fa go fa lo tu bere ari ba mai vai mon tamia tu fa lo le ai mo le tala alwane fa le ai ngai ti ai mo le tala ye le usa fai mai lunga ye le fa fonga tu a fa mai na mana ia tele se le fa tu le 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 ta ole le ya na wa fa fonga mele tu no lo fio yo Australia ya na wa e sa wa fa tu anga atina matua o le vana so I fu le olanga e matua ma na ia io ta le ya o ta ya wa pe o mena le fu e ka kilo ku ai ya nga fu yo mai nga yo ma ko ai nga ma singa fu yo mai ngo fu ngai oi ya e mai ngo fu ngai wo le pa ka ya wala de wa o ma ko kilo fo yo fa ya ko fe e me ko ke o so nga o me a fa nga fa me ke mo ke o mai ka penga le aso anko ta o mai da fa nga bo le ba le fa o fi de mo wala ko te malo mani ya ai o me o ya le hurricanes. Ia, I le vula angi le ma le fa fu fa o I le fa ngol vai aso. I na le au mai na ya o to. Ia, mai mo mai le fa ngol vai aso.
fai le foi le tasi o le si foi la me le ma wa kau ma un foi e kanga ka Australia ma wa Australia ka me ka ko ma New Zealand e mo i le ya o ko sila mai ngai tasi ma ile tulanga le ia ngai awangi Australia ia ia e mo ila vai desi o akua ia e te se mangu malo pe a mawen ka mai New Zealand ka alo akuingai inga sa olele mankua ole kalonga le yungi ngai tasi ia ile se kalonga ka ngo fie ko ngo Australia la le winga lauta e kaunga ka ku le yungi Australia ngai lo le liki tanga ta tongo tamiti io e manku foi ole quality o kalonga ngai Australia kaunga ka kele ia ole fa ke inga ya lang fa pe Australia pe yo au vai ngai piki ka mai ki le au rich people ai nei le wale ya onga ai fa pela u ko we mai New Zealand ia e a fulingo e faingo fial ko ngai la ma ko ia onga Australia ia e piki private school over e si college school for le malo ia o faingo fie o fainga ngar ka longa ngai ile yungi ai anga fa pepe ki le afua ku yungi ngai e lua level le mawala lo ile yungi Australia ngai lo le yungi ai sila e lua level e mawala lo ale mai walo la ka ko ka mai ki mai sila yo le ai nga ngai a wingi sa olele le tio ta vai tu le tele ta mai tivo ile sa ta alo kalapu nei i New Zealand ta va tu na wa ia ta alo mai le wa na va tu wa ma ta alo mai sta mai ti au vole le super kapia Australia le min nei ai va tu ta mai ti New Zealand wa le va ta tele tu va ia lo ingo fenga ta na moni la to wa no nei no e tele ta mai ta alo le nei New Zealand e kele kama le ka ko ngai New Zealand ia o me nga fa ke inga pa fa peala le o kama ki la ka alo ai la lo ko le NPC ia i da lo ko le NPC ia e saulo inga nga lu ai le i se kolengi nga se kasi sa ia olele pilo fo ia se mo ile o le mongo o mia ia le nga ia ala taimi le e ta alo i aso lai le au ta mai te Australia na faingo fie ia na tai ia fainga ka ia tasi o nga ke ma fau fo wai o le su enga au nga inge ia e failo su enga u fale ia nga apete o pe pa kongi mai o i au fai mal police report fai mal la su en au fale ale nga e fai nga sa ula ia de ka lo ya lula ia de ia wa ia la le la ko ma u ar kanga lu ia e ke alula ke ka ma fai ia lo ke pula sa ar kanga lu ale pula mar kanga lu ya o le piki ya o Pali ya malo ya le silina o lo mo pe ultima matua le soifu la le io ya e Manuela ma ko kala ngo foi mas kenge fai me ko lu mas singa fai de lu fa mo Manuela le aso mali ya alo va tu mali Manuela le aso ya ulu Manuela lu tai la mali fa se fu va ye tiri tamai originale ya le na va isa wala utana no na saua le tala o faingo fie ona mo le sitsen pe a fata sa to vala au mai le fatu atu no mai a me la filafia nei le a inuti nei le inuti arbe haftai o le saua va vai mau a vai tu le man ia mo tala no al dina le mama mo leva na soi foi le olanga saua le tala matua le wa malama le tangati ya tina ya mari mai si lawa o le tu te ma o le lo atu ya o lo mo pe tina matua le na ya ma lo si tino wa fu fa ngai no fa mani yanga Australia ya o le tu 15 minuti na tale se fulu te si talta pese na ya ta sta pes ro ko le salama ya ta mai
Ya, ole koko leisa ma le sunga an se fale moe ya fetawi le fo ima le to te le o tatou a inga e fair koko leisa le tai au wa fo ita maiti e ma whanau ya ona fata fawa ya la i le aso ya mana e fo il fair koko leisa na avele i le paka po se matawhanga fo ilele ata ele ta maiti wo fia aise tu lo ya o mai ya asu tu ye koko leisa yo ya, te ole o te te statu teimi. El tatu proclamer se fu mala loina le tape na mai le tu la es fulu. Ya, male es fu martasi. Mala ya. Yo. Ya, male tu la es fu malua tala fo mtala mi samo ya ma musika ole uli. Ya le fo la se mai fa fo ina tatu proclamer na le tu ile uli. Ya ai ole ua fa ina tatu proclamer atol ta ya. Ya, le ya. After level nei va ngol ta ya tu sai fo male ta por kalamel atol tai out nga ta foi le ia fa tai foi na ta to ila to fo na mawala vanon fa so mai tu langol ta to fa so le ni tai out ia mana ia foi langona ma manatu ia e se fe out ta u foi mo le ta to au fa fong ia mani si foi o la to lo pena fa fong mai ia tu langa i ole o la pule faitali ia o e lava ia po le ala val me te lo e le leima ma waile tu langa tono ainga ia tu langa ta u le na mo le tu langa nga fa te le lava ni va ngota ia o te lo ia e mai al tato por kalam nei foi tato por kalam mai ia o funi MC al tato por kalam la oli nei fa fianga la oli ia wa fa salinga malo sine ia so malolo ia fa tai lava tasi mo lava no manu ia lava fo ni tai au ma fo fuanga fa tino el tato no ia fa malolo atu e vai wa mu fa solo ato ma el tato telefoni ia lo por meta upuale ia le foi le po seka ai lupo le mai wa tasi tanga te pe te utato fiu te vai wa nimo Australia tara fa foi a seka ai lupo fa li liu langa li liu ia te sanga fanga io ia fa pe foi ia lita sope ia ma to tele la to ia mai mo mai me se foi lungo tato ala leo nai ma toro fa fonga mai ia le la tato pese le ta pena mai le tato proclame ia ole se fu malolo ina Ali, in my faith, bullet,
ia ia mawale tofa faale tu fel fanile nu ma fia fia ia to aloto tu maule tatalo manuia mau faiva i ola pule tonu e fai so ose tonu mo time ma ainga fa savile mai esse fo sau ile tua ana se isuita silo tilo fo ina lo nganga matala manota tolo hui tu malo langa ulanga tula imaya le taimi le nei tato fa savile mai esse sau ile tua ana se isuita silo tilo fo ina lo nganga matala manota sa tolo hui tu malo ulanga anatula imaya le taimi le nei tato. Lava Samoa ma lo lava le soifua whaafitai le alofa o le atua ua mawhai ona tātou au lia mai le nei a sofou ia stasi le nei o Paul Kalame mo le soifua ma lo loina mo le nei fo i vai aso pe ona tātou ngā lue whaatase mpulenga whaafale mai Wellington e Porirua ia Malehat Valley o lo whaatupeina nei Paul Kalame ia e mawai lewa noa e mo moli mwhailoa toai vaenga e tatau ana mātou iloa ma outou sila fia ina ia le lei lava le tausinga o lo tātou wola malo loina. Wa mawhatase ma le sunga ia Sarah Tapta ala le nei tai au, o le o lo o ta iulu iei au nanga mo le vaenga tausi soifua i tutonu o le whale mai tele Wellingtone, ia i le puleng whale mai le CCDHP. Talo whalawa Sarah, ma lor soifua. E whatala whatu nei tai au fo Savelina, ia e momo na whaftai le tuono nei tai au fo wawa masina fo ele ito e maua se whiloa inga. I ono lunga lava o le whialo whani fo i ma whengata ana whitu nai i anga luenga matiu tel nei fo i tu o le vai. Ia e momo ai le whaftai le tua ono lo na lofa maltau singa peo i tātou. Ia lua whatala whatu le anga whaalo tele le mamalo le atanu. I fo i lo mawhaiona maua ia la tātou fo i Paul Kalame nei tai au. Ia o le taulongolongo lava. O le taulongolongo lava e tupo i whatuatua. Ia whatalo whatu fo i au tau sunga ia le ngata fo i leo o leo solo o whaafoina pia la tātou nei Paul Kalame i masina ta itasi. Ma lo sai fo maua ma le langi e mama. Ia ono whaanga fo i lua o le tausanga fo ono le neua. O mai a mati whatu ato e o mai fo i ia e muli to e lo whaanga o nei tausanga fo i talitonu lava le nganga o lo o so longa le leipea ia fofanga umai le ngata e leo lava singa ma whaiba ale lau telo le atunu. Ma lo lava Sarah whaftai lava ia atonu o le sa o le o ia mati a leo tato wheloa ia o le peu whamauninga i o le pisi o whenga iei fo i lau sunga i le taita ingo ngā luenga o lo iai. Ia me se fo i le sunga ia se iuli, fale ula fatia lofa, ia ona o le pisi lava i ngā luenga. Ia ai
o a mai le ngaluenga a matanga o nei tau sanga, Sarah? Ia o loo pule lo faleli e manuia lava ia o le natura lava i o ngaluenga ia e le whapea e so longa le pei taimi. O mai ai fo i taimi e longa la lo ai fo ia ai o longa lava o le anganga o le ngaluenga. Ina e mawhaiona tuli i lunga se ai mo le lautelo le atunu ia le ngata fo i lea o nai o tātou tangata. Ia, ma lo lava. Ai, ma nei lo la tanga i vaenga tāua ia e pe o nei ai fo ia la o tau au nanga ia mai se vaenga o suka atonu. O le fo wau lia nei tau sanga. Ia ai o whaamana tu masani lava e te tau lava o na tuina mo le mamalo le atunu. Ia mai se lava nei whaamai o le suka ia po o le mai suka ia po o aunga o le suka. O le lava e te tau lava na whaamana tupia. O na e tonu lava e to o tele nei o tātou tangata. O lo o a fia ai. Ia e ui lava i nao mau nei atunu e le leitonga fitinga. Ia e o lo o whaasosolo pia ina a fia ina i o tātou tangata. Ai a waine i ngalo e iai vaenga tāua o lo o mawhaiona whasosania ia i tātou uma. Ia mō ia vaenga o le soifua maloloina. Ia mga ngase nei o lo o whapeona tātou wa a fia ai. Ai, mana i fo lali toi anga i momoe whaamanatu au ngā le suka, Sarah whaamole mole, wai pei o vaenga tāua lava le taunu momoe te ia ua whaalongo atu wa Yesu winga le whaalongo anga ia male i le tino whape e polale meo whape ai, ai le leifo i la o nei loa, ma toi whaamanatu, ia unga o le suka, ia nofa mātālai, whaalongo lo ia unga i taua nā le wa il fōma, vai tau te au matata o mai o vai le fōma. Ia o nei vai tau le tau le soifuanga o tau ngata. Ia e le ngata i lea whaatutu ngata la vai istain. Ia e mana i fo i lea ngai vai ngamo mua lea Sarah whaamole mole. Ia mana ia le matanga o le nei fo i polokalame nei tai au Savelina. Ia le o ni tualalo fo i e fo le whaafonga anga le mamalo le atunu. O se tu alalo lava e masania ila tātou poloka lame mai lea masina, ia ma lea masina. Ia e peila ona ia i le ala fuafo ima se wawainga i e poloka lame nei tae au. Ia pewa tāua fo i le toe le tā pena o nei masina o mati ma le ngai atu ai fo i nei tau sanga lua o lua tolu. Ina ia toe whaamanatu ia vaenga o le maisuka mul sila fia lava ma le lava papale mai fo i le whaafonga anga le malotonu. O lo i lua i tu ai ngā suka, i o suka la le tu ai ngā mua mua, ia ma le suka i tu ai ngā lua, o le suka i tu ai ngā lua, o lo o taatele lea i le mamalo le atunu, taatele tangata Pasifika, e taatele tangata Tumotu, Ponencia, e a fiai ia a tangata whenua, le au Maori, ia aile ngata fo i lea, o le lautele lava o le pe whaitau i basful pasene o le whaitau a whai o le suka, o tangata mai suka o tangata le tu inga lua i lona whaitau a whainga o le basful pasene. O a whamanatu mai ila nei tai au a unga i au o na tuli matai ia mawaba ai tuto ofo i ai ia le mamalo le atunu. Whaapito au ngawhala o tala noa mo ila tau ele o mauel mai suka le taimi nei. Wai ia le tauto nunga fo ia le matanga wenga ia mai mātou fo i nei au na vai ma le au ngā o tau mawhai i le tato matātale nei. O le tā ua o le whaatinonga bawe al tangata ina ua ia mai taua aunga. O le lei ma le sili lea mo ia. O le wingo lea whamatalanga. O aunga e au na mataituina pe a whai wa e tū lai so. Whai le whi au lata. A whai sa le masani ai. Ia e au o na whato ai lau fōma e lo a inga. O le stop ia po le pito a inga mua le tau o na e whato ai mo iai. O isi aunga e au o na tuli mata ia pe a whaiwa iai ni whapepe ia po o ni maisua fo i mai ane whaafonga anga le atunu. Ua whainga tā o na titina, ua whainga tā o na pe ai tali oso i teimi uma, tuli oso i teimi uma.
Ia o isi aunga e au na mata i tuina pe a whai wa le mapu ma leu tu vale ngā lala i le fia inu. Pe a whai e leu tu vale ngā lala i le fia inu. Lona winga o suinga nei e a wai o na whisilingia pe le tangata lava ia i lona loto. E iei se vaenga wa le tala whiunga i tono lona tino. Ia o nā ngai loa leila na fōma i le ahinga. O isi au ngai tele na o mātou aia fo i le whatinonga ngā luenga, pe a whai o le mangeso le pa o le tino sa le masani ai. Pe a whai le ai e fiu e balu, ia le pa o le tino vai ane lau whaafonga anga, ia ai e mangeso pe i taimi uma. Ia taimi, e tauna ai matuli matai fo i la lea vaenga. O leisi aunga e au fo i ona whaamanatu atu pe a whai wa a mata o na nenefu lau wa ai. A whai sa le masani ai, sa le i masani ai le ia le vaenga i au au, i au fofonga, ia tā ua lava le anga ia whai lau siaki. A wā le moli mau al matanga nuenga, e toa tele le mamalu, le lau tele o le atunu o i nei New Zealand. Tangata New Zealand o loo o maua le maisuka ia e peitai ona i le i whaao o fo ia whaatino ia ngai o inga mua mua po o whaatinonga mua mua ne mo i la tau e ala tuino le toto ina ia whaamau ni ai pe whaalea o ngai nai foi po o maua le suka pe le ai ia o aunga la na e au ona whaamanatu atu pea whamanatu atu pea o wao le au ngala vol tu atu ina ia whaapea ona utangi a foi ia matai a foi se finangalo ia o vainga tā ua la na e au ona pa ia se tala noa e pe ona whaafsilingi e nei tai au. Malo whaaftai Sarah ia o le ua tau lau ia unga ia po vainga ia e pe e whaalongo ai le swinga fou i le tino. Whawhea le tūlanga o isi pe i le lavango fie ia a tono pe o whaapea fo i o le tele o ngā luenga. A iei lava taimi e i tangata e whaapea nā mai e wa te ia ua le lavango fie. Po me u whaasolo ina mātutua. Ia ai pele se aunga le suka le vaenga. E sa ola o saunoanga sa Belina. Ia o le ngā pelu fo i le tino e au noa ma se tu itino sa alu ai pe a whai fo i nei e ua te i lama ua le ua vai le tino ia po ua te i fo i ua alu le a whai o le sa puta le tino tangata ai umane ua te le na mo watu le puta le sa iai ma te ua pa ia o vaenga nei e tauna tu fesili ai te mi uma. Ono lewa o pa o ia te au le aunga tā ua fo i le awai. E pe ona tau lau i nātu ia ma whaelo atu fo ia aunga ese nei. E le whaapea o aunga uma nei e whaelo i tangata uma i te mea tasi. Ia aunga po le alo le tino ia malene nefo le vaai. Mo isi lea. E pe o le au te lenga o aunga tai tasi nei. A whai ua iei se suinga i lau whalongo. O le naunauta inga lava o la tātou pono kalame, mau ngani atu. Ia whaata alise o na whai iei se fofuanga e ala le i lo o i lau fōma e lo wainga. Ina ia tali mai fo i ma wha ngā solo siaki ua ma whai o na tāpena ina fo i tutono nei atu no. E wha mauni ai pe maua mai e fo i le sosani mua moe. Malo whaftai Sarah. Ia ona o tātou sota inga nei tai au. Ona pe e whailava si laititi o lau si ufonga Sarah pe mwhai ona tau tu teisi. Ia tau mwhai atu iai. Ia ona olo pe o tu langa ile o mau le atu fo ile whafonga nesi. E se tā ua vaenga ia wa e tala noa iai. Whawhea le tangata fo ile o fia tau samiso, o fia aiso. Pele o se aunga le suka pele ai. Ia tonu o le vaenga e tupu lava iai tātou. I tangata soifua le
tau mafaso i taimi uma. O le tāua lava ia tau mawhae fuafua paenga o lo tau mawhae. A whai sa le masania i le ngā lala i le fia tau mawhae taimi uma. A le ua te ua wha oso le, ua oso so o le fia tau mawha. I o le tāua lava o le baba aipele o ie se mafua anga o le vaenga. Aipele se pele o ie se mafua anga o ua mafua i lea unga fau pe a whai sa le masania. Malo, whaftai. Ai ale tūlanga fo ile pe e te ia ua wale langona ni se mea i tama i lima i a po o tama i vai, po o vai fo i pe ngā ngase. Ia, o a unga la na e masani fo i ona apo ia ma mawaini si o tangata. Mo stala whata i tai a whai e le o e misi umai ia la tau whalongona ia unga ia ua whailo atu fo i e te ua o iei teimi e whalongona tu ai peo ma ini ia vai, a lofi vai leo te tala noa tu ai. Ia iei le vaenga e mawhai e fo i ona whao o e siaki. A wai a fia siaki nei i siaki o le suka pe a whailo i lau fo mai alo wainga. A wai ina nei mea ne o la ua mawal mai suka ma whailo a iaunga nei ia aile o ilo atu. A wai ma whai ona ia iaunga nei i le tangata o la ua iaile iaunga o le suka aile i mautinoa. Malo whaftai Sarah. Se i tua se pesele se i vai i le tātala noanga. Vai fo i le pese i ona toi whaawawele le tanoanga Sarah whaftai lava.
Ia, toi whaatalo whaatu nei vaenga lona lua le tatou talanoanga. Ia, pe ona silafia lo talanoa to malesunga. Ia, Sarah Taptaala. Ia, mai le vaenga foi o le pulenga whawhale mai i te tono Wellington Mporirua. Ia o lo ta iulu ai ia au aunanga whaatausi soifua i tono ia pulenga whawhale mai. Sarah, ia a whai o maua mai. Whamalulu atu foi ona le tūlanga whaale tono atu i nei le fsota inga atu i lungo le Zoom. Ia le tam whai whaawau le talanoanga i lungo le telefoni. Ia ona e tāua tele vaenga nei mua mwhai ona maua. Ia wafol no sila fio le atu nuu. Ia, whaatala whaatawilino le maua le atu lo si fonga. Mai nei foi vaenga i Wellington ne. Ia olo manino le whaalunga watu. Ia, malo. Ia, a tonu o le tātanoanga le sa ngata mai le whaamanatunga o a unga o le suka mo le mamalu o le atonu. A whai e le isi vaenga pe o lena ngata mai i le vaenga i a fo o tangata pe ua te ia wanga ngase lima o le langona se whaalongonga i lima i e whaapea fo i mawai. Ia, a tonu a whaapea le isi vaenga o le atanga i loa i le isi la sanga o le tātanoanga nei tae au. Paulava le au te lengo manatu i vaenga mua lea. O le tua lalo pea i nai o tātou ainga ma le malo le atunu. O loo wha mawhatu i a unga sale i masani ai a leo a matau na whaalongoina. Ia o le taimili nai au na sa ili ai fui ia se fo ngai e maua mai la fo mai alo ainga. Ia peo se au te lenga leo manatu i vaenga leo o le tūlanga o a unga o le maisuka. Malo, luna winga e la ngona loa pe yeini vaenga o aunga ina e ta ua tau luna va aise fo ma. Ia, ena ia whaasino mai po le ale tūlanga o iai. Ia tonu fo i ese seisi ngase mwhaiona mawai. Ia ai le leie, e vavei ona maua le fofo. Pe o winga na o le whaaso atu a wai e pe o mātou tau longo tūlanga i mai suka mo nā unga i pe o nā whailo atu i ai e fo isi teimi pe alo na mafua ono nisi vaenga po nisi fo i ngase tū mau le tino o lai le i whailoa ma nao mia i le o i vailo fo mai alo ainga ina i mau mai se saswani mo oi. Malo. O le seaki la lea e whaasino mai whai e whapetui le toto na i loa ile le tūlanga o iai, Ia, o le moni le saunoanga ia mantua foi ia e au ona whailo lo fo mai ia unga whailo iai. Ia ona tala le ia i vaenga foi ma ni tinga ia po ni a unga wa matau na e whaalongoina ma tino mai i le vai tau o le soifuanga. Ia o le fo mai la lo vaenga o le aia tapena ina se boi mawhaiona e sau noa fo i hai. I fia tui so toto ia o le tuina la o lo toto le te anga ia il fale tui toto ina ia mawhaiona whailo. Ma wha mautino ai. Ia le tūlanga o le maua i o oi le mai soka. Po o le ai fo i po seisi ngase o tau fo mai. Vaenga la ne e whaatino ia matapena ina fo i la fo mai alo ainga o le mwhaiona whato ai e mole sosani mua. Malo, ia whaasolo ma i le vaenga le o le whia ngai nei maunga i le tā ua o pui ngai mwhaina e sau noa i le vaenga le Sarah? Ia, whaptaisa le lina mo le whaasili. Ia, e pei o le, pei fo i ona whaaso atu ai i a tatu bloka lame wa tona i atu. Ia. I pei e o loi ai le mo mia, ma le mafu anga le mo mia tele lea, o le whaatu pole, o le nau o le tangata, o lo o maua le maisuka, ia po e fo i o lau maua e le i loa, o mau il mai soka ina ia tapena ina ila tau le vapainga le leila le mafatu mawina le lei o le vapainga o lato suka mai pule ina foi awa mana tua foi o so se mea tau mafalava e tau mafaina e ono ia ile masoa ia mana tua la o le puta tangata e fa ma peina ia le mea tau mafalo tau mafatu e lua lava i tua inga suka mana tua o le suka la lea sua malie ia e tau o le simple sugars
e vabe ona ulfale yala vabe ona ulfale tino ma o atu yala toto ia male suka le maua ile me ai masoa e tau le complex sugar le e maua mai me ai ia talo fai alraisa patita o le naunau taʻiga la le polokalame i loʻu tamafai atu e faafesootaʻia le tāua puipuiga mo e o loʻu maua le maisuka ua afai ua faamaonia le maua i o le maisuka e tāua tele la le puleaina o le tele o le mea taumafa ia po o le a foʻi i tuāiga o mea taumafa o loʻu taumafaina auā la o le a le usuka uma ia me ai masoā nei le complex ma le simple sugar le ua taumafa atu ia ona ulufale le ia latou tolotino manatua o le atepili o tagata e na te fausia le insulini ina ia tuu suka nei ua maua i lou tino mai me ai masoā ma mea soa malie ina ia ulufale atu i maso o le tino ma vaega i le ate mane se faafogaga e te uai auā le malosi ai pe o lou tino ia peitaʻi ane ona o lea ua maua le maisuka ia e mafua ai la ona iai le vaenga lea o le fetenaʻi po ua lē mafai po ua lē aʻu foʻi ia le insulini lava ia e masani naturally le masani ona gaosi e lou tino e faavasegaina ia le suka le ua maua mai le mea taumafa le ua taumafa atu mo i latou la o loo faapea ona faamaonia le maua i le suka taua tele ia le maati o lau vaai le leile puleaina o lou suka i aso taitasi ona e iai ona faina i tuatu ia e le fou foʻi pe po ni vaenga ua oo foʻi ai le talanoa a le polokalame ia vaenga oa manatua aveaveaʻi tausaga e fia le lei ona puleaina o le suka o le tagata o loo maisuka iona iai lea ona faatupumaʻi lea i le tagata e pei ona iai ia vaega sa oo iai se talanoaga i le taimofano e afaina ai faatugao faatamaʻi ai faatugao manatua o le maualuga o le fua o le suka e tatau ona iai le tagata soifua lava ia pe te maʻisuka pe e te lē maʻisuka e tatau ona i le vao o le fā ma le valu i aso uma ona i le vao le fā ma le valu i aso uma ia e peitaʻi fai e matele i le sili atu sefulu lua sefulu pe sili atu foʻi taimi uma fua o lou suka i lea taimi ma lea taimi o le aso o inā la e faaputuputu ai suka nei ia latoto ma avea ai ma leaga e faatamaʻia ai totoga la lea e pei ona o atu iai se tala e iai ia faatugao o le tagata soifua ia o le faapotopotoga suka la nei e aluaʻi tausaga e fia ia ona afaina ai foʻi lea o mata ia e le gata foʻi lea e faataotolia ai foʻi le toʻatele o le mamalo le atunuu pe afai ua misi a latou fualaau pe ua misi le latou tui o le insulini lea e faaaogāina i latou ia mo ia foʻi loo silafia ia ma faaaogāina le insulini ia o le molimau lava i le tele o le aogā o le insulini le ua tui atu i fafo e faalava ai foʻi ia le insulini o loo taumafai lona lava te pili gaosi ina ia faapaleni ia suka o loo maua mai mea taumafa ia po o mea inu foʻi o loo wai le utuvā e le misi le taumafa o tagata pei o le vaega na e alai ona tauave faatasi pea le puleaina o le mea taumafa o le faagaio ia i o tatou tino ia mo i latou loo faaaogāina ia togafitiga tauala mai fualaau ia po o le vailaau fo le insulini ina ia faatumauina ma faaauau pea o le agaga lava e tasi ia ina ia puipuia le tino o lea o loo maua ia auga o le suka i le taimi lenei mai le o atu i vaega ogaoga ma auga tuga e sili atu la ona faamaʻi ona faatupumaʻi mo ia
I le lumanai pe a whai e whatuatua na i le taimi nei au mahalosi. Po manino la o talanoa sa velina. Malo whaftai sera manino le lei, ma le ma toe whaamanatu ai vaenga tā ua i toe ngā suka ese i lua i mwhaiona a fia i le tangata mai i vaenga olo o tuuina i tono le tino ma tau ma whai. Ia e tā ua fo i le toe manatua o le fu o le suka i aso uma mō tangata uma wha nga i le whanga i le valu. Ia wa o le to tele lava ile o whapea o mwhaiona fua i le whale matulanga whapea na i loa ai. Ia ona so ona tau mawha lava lea. Ai le o iei se vaenga fo i lea e se ilonga lava lae o whaalongo ina unga nei. Ia ona to a whailole ona tau anga iwa. Ai se tonga fiti. Ai ele lei fo lantanga i mai i fuala au fōi e ua whai mawhisosoani mo le tonga fitinga. Le ua e o le vaenga leo le insulini. Ia ai pe toi fa manatu wai fo i fala au ia sa ta ua salwa ta ua tami o tua nai le il fala au wa nga tele le mo le tangata mai suka i fala au fo ia fa sai sa belina au le io atu le la sanga fo il tato po kala me la le vaenga se u toi piyama tu la vai toi fa ilo ma fa manatu e suka e loi tu nga suka au suka le tu nga tasi ma le suka i tu inga lua, o le suka i tu inga lua lia sa whamatala atu i se whamatalanga fo patuana i atu. O le suka i tu inga tasi, ma tele lava i ua whatama ia le tōtonga leo le ate pili, ma mo mi ai le tui le taimi lava lea. Le taimi lava lea wa le o tui mawhai o la tau tino o nga ngaosi le insulini, e pei ona masani ai le tino o tangata soifua. Pio le se ngala le na o awala fo I male ala fua o lo lima taita inai ia tonga fitinga mo e wa maua le suka I tuainga tasi ia mai fo I lo maua le suka I tuainga lua o le suka I tuainga lua la le ta atele I le I totono I le langi atoa lava la atovia ia me se fo I New Zealand a fo iai se fo pasene tangata mai suka e maua le suka le tuainga tasi o le I mas fo pasene tangata mai suka o le suka le I tuainga lua, pio le ala le pe e teimi e whaapito ai le tala noanga I suka I tuainga lua, ona o le suka e mawhai ona tau fiofia I tangata ia unga tūnga e tino mai, pe ale mawhai ona ia tau fiofia teimi le na o aunga e langona, ai le I o il tūlanga onga o wai mawhai ona ia pōlea, pe o le tamawhainga lava ina ia fa mauti ma fa ia mai o ia vaenga nei lua. Ia. Ta wala ia tu langa le siakina le suka o tangata ilona lava mauta malona lawa. Te leo sa soani I ai me se fo i o le whatinoina o le ngaluenga la to I tonu lava o New Zealand atoa. Awa whai o oele o le whaapito la tal noi suka I le suka le tu inga lua. Whai o lewa maua nei au le suka I tu inga lua, le whatoa atau mata lona mamainga. E le o inua se whala au, e le o la inu la o metformin. E le o iei se whala au e lua I pe tolu ai. Ia, e le o moomia la le seakina o la o masini la le fale. O lo o whaafonga mai fōi pe a whai o lo o whaafonga mai le malo le tunu o lo la tū siaki o la tū suka le fale. O le tua lalo lava la tata pono kalame. Wha wai pea ia whaatu mawina. A wana o le pauli o le awala e te sila fia I fōi ia mawhaaino I lau fō mai a lau ainga po o lau tausi soifua I le fō mai a lau ainga. Ia whetu na inga ia le mawalunga o suka. Ina I mawhaiora whetu na ia ni tonga whitinga o lo whaapea na e whaao ngā ina taimi nei. O na o mai e leo tanoanga I tūlanga o whala au fōu, ia e leo pō lawa fōi ia mala e taimi o tuana I atu. I peo na sai e fōi sa maa whaasoa ma le awhionga ia se yuli. E tūlanga la nei o whala au fōu, mana tū o whala au fōu nei, na whatoa whaofi mai lalo o le whasosoani ta o le Special Authority. Ia fe puwari o tausanga o tuana I atu, lo na winga e fōu, e tu se le fōu lo lato whaungaina, a e fōu le mawhaiona o tātou
anga va ile in ifwala au nei wale bona fa nga isi fo ia tu no la langi mai ai no la to au nga tele male mole tonga fitinga lava wa unga nei le afi ai fatunga o pe ole mal tu langa ile toto mawalunga ia yo la to so soni sili na isi vai nga to tonga no tino ia ole i o tula se tala i fala au phone ole vai nga lava au ilo umana tu fa tau fa na wa we ona ta longa tu pe ia ile ta yala mo ia va ile fa pe ia va uma tanga ta uma ile fa pe e mawalo ile suka ia ona ia va ale ia le ta yala e failo ai ma fa mauni ai po e nga va ai e fala au pele ai o fa mo nga nei e ele tanto nunga o la mato foi matata o lo wasila fie la fo ma ia lo ainga e fa pizzo au nga falsala noa i mamanu foi la tunu o lo alala ma papa au sono ni sila nei ina ni tipo ia ni mamalo tunu o ma o mai la tato pro kala me i fa fo ato ni sila ai o New Zealand la ia e iaile ta iala mo yanga va ia ta iala la nei o le fa maonia o le maua yo o le mai suka le tu enga lua no na winga e maua lo le suka tu enga lua ia wat ta ona e fesilingia pe ta pa fo ila fo mai i fala au fo nei wa le fa ilo ati le tatu por kalame nei sa fa so atu fo te me fano o leisi ta iala ina ia fa amauti noi pelo nga va ia mua o lo mawel suka tu na lua pe a fai o e sangata no maori po se tangata tu motu pasifika ia pe a fai fo yo lo ia ni si vai nga o lo a fai nai ia le fatu mo lo tino i tonu lava mo o i lava lea te lua fisanga i malau fo mai o lo ainga. Ia, pe a fai foi o le fuala le o le toto o i leta i tolu masina na whaasoa tui fo i staino o whano leta o le HbA1c ia po le fua whaatata o lo suka i leta i tolu masina ni e tu ia i le toto lea i le whale tui toto ia ona au mai lo le numera ia it's taula ona ole fuala le ole HbA1c po le tala fatsta o suka i le tolu masina ia le lunga to le lima tolu ia lona winga ia tauna ia ona mata itu fo ia pe siling ia fo ila fo mai lo ainga po la tau soifua i vainga nei ona le faso atuai i le tu langa o taiana o fala aula nei au ona le ai fia i lalo le special authority ia po le taiana nei mo yanga va o le first line po le fala au mua lava e whaongai tono ni usila o le fala au leo le metformin lona winga a fai pe no atu talo i te mo whano a fai o lu maua ni le maisuka i faulo maua i maisuka na nafi ia ona o le tele lava fo mai a inga ia ona au mai loa lea o la fala au le metformin apa umal tu langa le fala au fo o le laina lona lua fala au e au na ta pa fo i mai la fo mai lo a inga o le fala au le ta uole empathy flows and polygadians ia polygadia mets fo i tu sa le au a inga la na fala au e mawhai ona fai ma laina lona lua e filifilia mai la fo mai lo a inga mo oi ia po le isi fo i a inga fala au e ta o le dulaglutide po le Trulicity ia o ta wapewa lo ta lau savedine ta ua e festa unga tau fala au nei e pe e fai e mawhai ona whaafai ngofie mo le mamalo la tano pe a fai te whatu ailo fo mai alo a inga ona e whaailo le iai o fala au fo e lalo le o le taiana lea mo e anga va ia
o ingoa la na whala au e mana tua fo i whala au ilo la tau whaatatianga i tutonu lava ia o whatinongo ngā luenga sui fōma loloina ia ingoa trade name ia se fo ingoa ta o generic name lona winga e whala au ta ilua ingoa pe o whala au ta atele o le Panadol paracetamol ia o lo ngausi mai lava i mea tusa a ia o lato vaenga i sosoani ai mō tangata i te nōna tinga. E fwoi la whana au phone nei mō le mai suka. Ina nei tae e lau whaafonga anga fwoi i a le Guardians. Ia e te ue malanga atu whātau ai tu lau fwomai loa inga e whaapea mai empagliflozin. E mo i ese ngo ai o le whala au la vai tasi. Ia lona wi a o le wotama o le whala au le o le tuila le ta o le tulaklutide. Ua matai tui na foi ona atono le se tatu polo kalame mo moa a fiu mai foi se yuli. O le ama atono talusia i o tau ma mauani wha maunga foi le pole ale si tia o numero i la tau wa wha ngā ina. Ai pole a foi le tali mai o la tau suka a wai e le deita lea po wha maunga nei o lo o bava ai mo le anga i luma ma le wha le leia ti li peo au nanga. I le tūlanga la leo le mai suka i ona o le mai suka o lo wasi itia mawalunga pea lo na tūlanga le taimi nei pea o le alana o pōlenga fo i le o lo tau mawhai lava ia le matata e whai titia le ngaenga wawa matauna o la leo istale taimi nei ai wa matauna to tele lava whana we maua le suka le to inga lua i o le mata upuna e tui whamanatu i seisi taimi ai mo le taimi nei o whala au fau pena ona o Yesu Fasili. Ia e mawhai ona e wha upu i lau fōma e loa inga o lo e fia mo mia ia ni whala au fau. Ai me se pēr whau le sa e wha fonga mai lunga la tatu polo kalame nei. Ia o le tulaklu tai la o le isi ona ingoa o le Trulicity o le tongafitinga lea e leo se whala au. Ai o le tui e tui peila o le tui ina o le insulini. Ai whaatasi o na tui i le vaiaso. Ia o le vaenga tā wai au na outoi a apai whamanino. Whala au ni ese ia au wala i whasosoani ai i lau tino ina ia whaititia le mawalunga po le sitia o lau suka. Sei e se awala mai ona lo manu fo ile taimi o le au o ye se whamatalanga o ili atono le ise atatu polo kalame. Ese pathways pe ese awala fisosoani mo le tino ile taimi o le waulu fale atuai po e whaongaina fo ile tonga fitinga lea e tau fia ai ia le mawalunga po le sitia mawalunga o lo suka mai le aso. O to tele la tangata te mineo o lato whaongaina le tulaklutide. O nai na le tasi lava le tui e tai mai vai aso ato lava la mao ngai. Se ia tue au lia foi a whai le aso ngafua le o ato whamolo tui lea. Ia se ilonga la foi la tue ta le se fulo le aso lua o le aso ngafua lo lumanai. O na whato ato e tui foi lea o le tulaklutide e leo se insulin. E leo se insulin ma e nei ai o le whamtalanga pe a whai fo i o atu se tata polo kalame ina ia au ina fo i ma whamautuina ia vaenga o le mamano le atunu. Ia watawa lava o lo sila fia o le alingo o le whala au o le alo na tele o le ale meo te inu ina ai pe whaonga ina fo i pe tuina a pe o le e tauna sili fa pena fo ile ma fa le tangata so i fuala to ia e mesel mamalo le atunu ia e mo ela le wanga vai le ia a fuel ta ia le ma i le wanga vai i fuala au nei e luo o ta no to le impact flows po le Guardians o le fuala la vetasi po le tulaklutide po le Trulicity le isi ona ingo a faile te le anga vai fuala au fo nei ono ia lava le fuala au o le laina lona lua lava lea e ta'ua o le Vildagliptin, po le Galvus, po le Galvimet, e mawhai ona maua ma tuina atu fo i mo i lātou e leo anga vai isi whala au e lua ia na o whai loa atua.
ai o lo iai pea le laina lona tonu o lo iai ia le Gliclazide ia bisatu ia tunu wa ina foi ia le mamalo la tunu i le Gliclazide wa le tele lava foi i la tulu o la tu faunga ina ma folo ina le Gliclazide ia po le Gliclazide foi ia ma le laina lona fa o tonga fitinga lava o le suka le tuainga lua ia le faunga ina lo le insulini ma o le insulini se vai la au e au ngā tele mo le whapale ninga o lo suka i taimi e tau mawhai. Ia Savelina, ono le taimi. Mana o ia stalo papi atuina. Ma lo whaftai. Mana ia tele le whaasolsolonga o vaenga te tasi e malamalama le le iai i tu ai ngā whala au ia matonga fitinga te tasi o le mawhai o na o iele tangata pe amo le mai suka. Ia mesa fo i tātou tangata Pasifika ma Māori to i ngā whala au e anga ba iai o le pe wha mua mai tātou. Ia ai mana ia tele o le manino i vaenga e ilo ai po a ueanga va ai whala au ia pele ai o le fesili lava i le fō mai pe a alue. Whai le siaki a Sarah. Ia, o le fesili lava a tono fo le isi au wala e whaho o mai fesili an mamalo la tunu au lu manai le isi a tata polo kanani. O le whatou ai atu ma whailo atu ina. Se ia toi au lia le isi a tata polo kalame. Mana ia tele. Pea lea. Ina ia mawhai o na iei se forum. Ina ia mawhai o na iei se whaataltala noanga fo ile le. I mawhai o na langona ina i fo ile si uleo, malei uleo i mamalo le atunu. Ia se ia au lia le teime toi o mai e fo ia e o atua au au na. Ina ia mawhai o na whaataltala noa ia wai o le peole nganga lava e tasi ina ia whaatu mawina lo o tau nofo le leia. Ina ia awa nei, ina ia whaamamau ia unga tū ngā nei e mate whaasua so o atu ai. Le maasani ono tātou tanoa e le vai mamau o whaatu ngao, o vai mamau le toto, ina ia whaamamau. Ai, mawhai e tangata ona ia tolu poina, leo o mai o vaenga na. E mawhai e tangata ona ia tolu poina, le vaveo o mai o le po ilana vaai. Ia po le whaata o tulia fo i olona vai, pe a whai wapalangia ma mo o mea le ta oto i avese. O mea umana, it's in your control. O mea umana o lo e mawhai ona e puleina. Pe o le anganga, o le anga lava ma le manatu au tu, ma le awa onga o le whaamama o vaenga, ia mo i lata o lo o maua mai suka teminei. Ma lo whaftai. Ia tono leo whaafonga mai la tonu whiona mau malpo kalame. Au mai sau e-maili pe te vili mai fo i tu usefe au tatou telefoni o le 12 lua i wawha. E mawhai ei ona mawhai ona mātou mauaina ia malafuanga ia Sarah Maseiuli. E whai iei se e mau mai le tali i oni tūlanga fo i pe ona tau whaafonga i por kalame. Awai whaingatā fo i ona a mātou le whasosoani i le vaenga aile o mawhai ona i lopo a tonu lava. A o le au ngāna o pokalame nei. I o le whaasoa to i lātou whawhetai o le mawhai ona mau le whasosoani e whaamala mai vaenga nei. A o mai lava le tātou ngangana. E tau te mau aile le atoanga o le whe au le moli sa o mai. E lātou nei ngā lulu e tonu ai fo i nei matafu. I nei matata ia tātou whaonga lei nei awa noa lo mawhai ona whaasoa mai ei ia i lātou o lo mawhai ona i tutono o soifua malolo ina pe whala na ieli tai au nei i le sunga ia Sarah tapta ala leo tātou tanoa mai suka ia Sarah ono le taimi o leo whaafonga mai le tunu ia atono tālo sia e mawhai ona whao mai o nisi fo i atono e whaisi mama pe matamuli foi failo mai ia wal pole na tu mai al faulu ia la to ia na tu atu fasili ia pasiatu ia olua ia mo maltali le se tato po kalame o lumana ai fafta tele lava ceremony ia so ia fafta tele mo le no tele awalan faiona faua toi foi ia se susani mo le mamalu le atu no ia pe il tawa lava ia o tato fe malama mai mo tato ngalu e vavalua awai le mafai foi se e ngalu e fo e ngalu e fo ia au na ne pe a fai e le o mafai o no tato ngalu e vavala lata ia o le talo lava e tawina ia
mo pelo to soifua la le ia tātou te toi wheloa ai fo i le isi whapene i le masina fo. Ia ona tele fo i le o nisi a tātou tala. Ia mo tātou whaasoa i pia i lungo le mai suka. Ia lu whaatu, ia ma whaua tu i whaanga o le tātou polo kalamenei. Ma ia ma uma se yuli, ia mo le mamalo le atu nuu, ia le ngata fo i leo le mamalo i tātou ofisa i nai le fionga ia masanga, ia mala o tau mamalo Savelina. Ia se ia ulia le isi aso whapene fo i le masina fo. Malo whaafitai tele lava Sarah manuia lava ngalwenga o lo ofeanga iei fo ia maisal tautuaina o tātou atunu. Whaasoifua ia. Ia, soifua. Ia o le tātou pokalame na Samoa mo le soifua maloloina mo le nei fo i tai au. Ia peano whaafonga mai ei le sunga ia Sarah Taputaala i le vaenga o le pulenga whaafalmai Wellingtone ma Porirua. Ia ai soifua ia mo le nei taimi o le tai au.
Ia le nau whaafonga me le tātou tunu ule nei vaenga o le tae ao. Ina ua toi luani minute o na tale le tula suma le tasi. Na ua whaafonga me le tātou tunu o ia inisi fo o tātou porkalame pe ona tuina atu le soifua malolo ina. Ia o hale longlong pili i pero tātou tunu o. Ia i vaenga me whai ona soani anga iai. Ia au hale tūlanga o le tausia ina o le soifua malolo ina. Ele ngata ine tātou tamama tina matua. Ia au le loa le tātou o whaafonga. Ia mai la tau fo isa fa pena ona fa fonga mai de tanto por kala melena pe ona tu ina tu ia ele to fini ya sabalina kasiano mo le atlinga ngar fa tai tele lava ia e lo tato watuno ia ile taliaina fo o tau tua ma le ona ngar tato ala le tono maota malao ele nei aso malo lo pe ona yai tato ia tato fa tai pele lo fa malanga le lo tato tapa usile le langi ona ona famnyanga yala ese mo tatou ala na fa nau ia ngata foilea ia mo le foilea nganga fa malo mo fa tai ia ila tatou au fa fonga de nei vaenga o le tai au ngata foilea ia ona ia tatou te mama tina ma tua ia elef ma fai ona fa ngaloina o tou lau ngaruenga fai wa ia le nganga mo lunga ia o le hotel o le tatou au fa fonga ngata foilea ona ia tatou te mama tina ma tua o lo fa pena ona fa longo ma mata mai ia le tūlanga fo le tātou tautua ia ma tūlanga fo fuanga ia e pe ona iai le nei vahenga o le tae au ia o mai atu nisho ne tātou porkalame pe ona ile atu le tae au ma fa taso atu i mele sunga ia tasi tuitole vaa ia nisho porkalame le soifua maloloina pe ona tuina atu le tofine ia Savelina Kasiano ia le ua o mele tūlanga o ne tātou musika le uli fa fiesianga o le nei aso ia leo le a tātou ngalu lue fa tasi atu i mautou le nei aso ia se ia pa ia foi le taimi o le sefuma le lue tātou talafou ia ona tuina atu foi leo le tūlanga o tātou porkalame ia e pei ona iai ia nai fa fiesianga le nei vaenga o le tae au leo o tātou lava le tūla suma le tasi ia i le taimi o le porkalame le ana se ima vai atu nei ia i le porkalame le ata o le tae au ia le anga wa umana tātou taimi ia ai so o tele lava i lātou sa wala au mai ma fia whaasoa ma le tūlanga o le tātou mta upu le ana tātou talanoina i le tae au ia i mo le tūlanga le whamnianga le wa maua ia i le tūlanga le Citizen i Australia lea ua whaamniina i tātou i lātou tangata New Zealand lo whapena ono no whampapa au i Australia ia lea whaapea e wha loa tausanga ngā ilunga ia po o le mo i lātou ia leua au maune i Australia le taimili nei a whaapea ua whātau sanga i mau Australia le i mau tūlanga Citizen ia o te lo le ava no taunu lava na tau ona pala ia e manatua e ia inga o lo whapena ona ia le tūlanga masani po le tūlanga le ingoa ma le ingoa ia pe awa fo suia le ingoa me whapena i o te inoa ia o tūlanga o tupe tutongi i tupe tax ia ma o tūlanga uma whapena ia a tonu ia tātu te le iloa mo i lātou o le paule tala le o sautua ia ua maua le avanoa pe o le mele sa imi tātou mua tau se fulu ta i fia tau sanga o whaatari ia e whaingatā ona maua i whaamnianga i Australia ia ai a whaapea lava o le nā te fia maua se avanoa te wala au mai ai ia o te ilo o le avanoa tāua lava nei e te whaiona e tala noa mai wala amu tātou whaasoa ia le ale ata tala to le tātou leina ia ina ia mwhaiona sosoani ai fwoi po le altulanga o le wala au mai ia awa o le ia le tātou taimi mina i tātou whaafisianga sui whaisiloi ia i le nei vahenga o le tae au ina ua tasi le minute o te ele tula sumare tasi ia ma lore soifua manuia ma lore langi mama ma lore soifua maua le nei tae au popo le ali le ola mare malosi ngata foi lea ia o le whenga i o le tātou tunu o mawhai ngā malolonga ia ono le tūlanga le whaamnatuina ia o i la tauna mani liu le taua ia lea ua tātou maua le saono tonga pe ona iei tātou le nei vai tau ao le tātou porokalame le ala iai i ona ia tātou whaafisianga ia e pei ona iai mai ia ona tuinatu pele o nisio vaenga tātou te talatala noa ai ia ai le tu ua i lava le tūlanga o le wala au mai ia mo le tūlanga o le tātou whaasoa ia nai whaafifianga mo o taunu nei vaenga o le tai au ina ua lua nei minute o te ele tula sumare tasi nai whaafifianga mo o tau talofa ia talofa lava ia o le a tatala alo ia le tātou whaafifianga nei vaenga o le tai au
ia ina ia tātou pese ia awale tala lo ia o tātou proklame. Samoa usile whafofonga nai pese ngau si o unu umoni o se di iwi vai whanua o mao sana tofia e asomua awa lava le ngani tuane machangi tonga ina sa asomua o le mea uli uli lo umata titi uaine ia watumua ole a pui pui le tu mane fale lua o tu la fale pofonga ole a la taua utai le uo mane fale tolu awa la vanina nutuane machangi tonga ina sa somua ole mea uli uli lo umata titi uaine ia watumua ole na lava uotofa ile malare mulinu utiafa ole malayo malo inga ia tu me basa samo aso ia le fafa so ia la ia so ia le petona ilani Sio umai le ama changa sama nu pui pui na io na tulanga pa solo solo mai tau sanga sui pa avai ele poto tangata sini ona fata mo e ile ala se ivalo ia ele tele tangata male malo malo a uata apele ala fanga vai ele mauta otofi nga le fale anga fulu o e kule ita ina lupe se e mauta o asua o le sala tutu ma le sala toto sulu le pangota ua o la mangosa o loto ole na lava uotofa ile malai mulinu utiafa ole malayo malo inna ia tu ole basa samo aso ia le fafa so ia la ia so ia le petona ilai ole na lava uotofa ile malae mulinu utiafa ole malayo malo inna ia tu le basa samo aso ia le fafa so ia la ia so ia le petona ilani Ya, malo lama le on sai nei vai ngor ta yao ya mai se pat patu ai mal manuel tato wa tala lo il tato proklame nei vai ngor ta yao fa talo fatu foi wumpa ang tato wala leo a silulu Paulton o lo penon ma futa mai e nai papa toi nga ta foi lea o Yulai Joseph o lo penon ma futa mai tau sala fanga i o lo penon ma futa mai Malia Nico o lo penon ma futa mai nei vai ngor ta yao nga ta foi lea e fa talo foi tamai a semintone nga foi lea e o le tina ia fa o Sofia vai nga lo penon ma futa mai ina America e ile nei vai nga le aso yo te le lo pola pe e fa e tu la va ve pe tu ai pe ia o to ia ma tone e ai o te lo ia lo pena no to fa fonga mai pe
I le tautua ma le aunanga ia a le tātou ala leo. Ia lea fo i manuia mātou nei. Ia ngāta fo i lea ia o lau tama o sefa ma le usau ia tau. Ia o le mātou a wewa na i nei. Ia le loho i po ole wahali e whalatu tā ngā polo. Wewa ia i le wahali. Ia o lau waho e le wahali e wha o ngā lea so malolo. Ia whai tā ngā polo nei vaenga o le tai au. Ia e alo whātu mo o tau. Whaafitai lawa le avea o le tātou ala leo. Ia e whai fo i ma tūlanga fo ni i to tono maota malawa. Ia wāne whaafongfonga mai a le tātou. Tono o le tūlanga lo ia le tau mātou nei Wellington o lo solo ngā le leile tūlanga o le vevela o le tae au sa matua i malulu lava. Ia a o le nei vaenga o le aso. Leo ua mātou atu, ua mātou i vevela, ua mātou i mālosia le la, ma o le tau fole na o le va ia i mātou le i nei. O le tūlanga fo i lele o le lei o le tau. Ia, mo i lātou o lea, ave a lātou whanau, mātou nei New Zealand, ave a lātou whanau e whaata e ele, mātou whaafonga mai a lea toro, ia, po o where mea ave a ngai ai po le matawhanga, po o whare tā ele e māsani o na swimming pools, fo i e māsani o na ave a ngai ai. Ia, ai ne te i fo i ha ua misi lo lau wa ai, iyo e. Ia ona te le lola i o le awhaino tātou, ai tau o le siwa e ngā sa o mai tau. Ia to e al teimi fu i lele, e whai al telefoni, wa ai whapea, whai telefoni, wa ai ngai o tamait. Ai eila ne teimi e te wa ai ato i lolo telefoni, ua matua i alu alo ma fau le mea le sau le telefoni. Ai ngalo ai lo ia o el tamai titila e tā ele, iyo e. E te toi whaapea atu, ia, o na te lea, o te toi pisi atu. Ia, ua te lea tūlanga le whaale ton, o le tualalo le tātou alaleo, mātou te whanu o mātou te tualalo pe ia tātou, mātua ngāta fo i lea, i o le au vaenga mātou tua fo i lele, wai ai ana ia tātou aunties o uncles, o tūlanga uma whapena, i o nisi o na ia tātou uso, matua whaafine mātua, e mana o e mai e aveta mai te o e whaata whaamalatou whanau, ia e te tau fo i ona mātou e utangia mai le wha amore mole, ia le tūlanga le vaenga o tātou whanau tai au, to e fo i le whanau tūlanga wa o onga, ia mare to e amatali o onga. Manuia te leo tau whanau, whaafitai fo ina ia mātua, ia i lātou ngaruenga whai. Ia inisio na ia tātou mātua, wa leo to e whai ngaruenga, le luava iaso le nei, ia ona o le tūlanga o le leo se se va ia tamaiti, lea fo i le ala to e fo i ngaruenga. Ia, malo, whaafitai mo ngaruenga le leo lo tau whaatino, a le nganga mawalunga, ia ina i mwhai, ona manu pui a tātou whanau, ma ia sila fia le ia tātou whanau, ne tā ua, o le tu ina ato i lātou ia o onga le tai au. O nei whaafisianga mo o taune nei vāanga le tai au, ia ona tātou tala noa i lea, ia mo o taune nei aso. Mā loro sai fua manuia, mā loro langi mā loro lava fo i leon sai, au mga nuenga, ia ngāta fo i leo whainga mā loro longa nei aso, manuia tele mā loro longa lo pena, ana whia ngai e mali malu lau tele o tātou tono o, tālofa lava. Ia heavy tama i le nei vāenga tai au tātou whamarastino. Lue, hey, you, lue. Aia, yes, lue. Tinam tam mama tua, siwa. Aia, siwa. Yes. Yes. Siwa. Awara basan salo, ai tenei runga malalo. Awara basan salo, ai tenei runga malalo. Fai marie, fai marie. Ja, se uma ona tu na tu le tatou pesele pe e le tatou wala aule o sau. Ja, fatalo fatu nei vaenga nei vanga tai au. Maro Cherry. Ja, malo na vai to ele tira. Ja, o men nei vanga tai au.
e manguia e pe ai tiria o luanga mo. Oi. Anga o ke aka mai po kalame. Whaftai. Ai e a foi. Ia e ka wang fa ngale foi le lua. La ilo e ki nga inga le ku. Ilo fa toa. Whaftai. E a foi o. Le pio ke pia fa so ma ku vai le. Ile Sitsen. Sitsen. Ja, manaya le. Manat. O ke whafkai wa fo ingei wa. Mo le wanga ki nga inga ma. O le wanga nga polonga fo ia New Zealand le la vale ma Australia. Ia. E wa fo manko fo ele pe kaui a mai la ko ingei. Ia. E o ko me o mai mo sa open mai train coupe. Ia. Pai pai le New Zealand. Ia. Ai a kula ka ko yo. Ele manguia a nga la ngai. O loi la ngai lo kwenta no loia o Australia. Ia. Ai le manguia nga le ai ma se mea ponga le me wenga kere nga kan ko yo pe fo isi a wen ko nga o le fo i mai nge isu kere ka. Ia. Ai fo ya o kilangi. Ia. Yo e mali a mai fo nga le pe wa bele o yo nga pe mai e kele kupe. Ia. Le leiko kongi. Ia. Ia. O male o langale o le lifestyle. O ngale. Australia. Sai mai advantage e Australia o ka ko kerngeste. Ia. Ma fo ngale mai le ke ka karpenga i Australia a ko ngole me hole manguia o rin kongi ia. Okay. Ka pari fa pa kenge sai pe o rin kongi ma marukia a o pole. Ko e va te ko wa me nga ringa ko que dei popo ngai mo e ko. Ia ai sa o le sto. E pa ama ko ka so ka ho ngare e ko e ava mai sa o le ko. Ia. Pa ten fo ngale a ia. Ia. O pa kai a ho ya. Ya Chris Hepke le ka ko. Ia. Palmia. Palmia. Na ka mi glo hat. Ia. Sa o le sa no. O le ka mi glo hat. Mai. O pia que le fo ya. Ile palmia o le ke la o fai kau ia. Ia. O longa le. Wa bela langa kula mai swinger kai binge. Ia. O le va ke le nga ponga le nga como fai le vale ia. Ia fai New Zealand, fai le ia vaenga Australia, pe fai ngo la ko pe mai ei. Ia, sa. Ai le ma fai pe e moi foi ngale le mai luma. Ia. Ai le manguia ko pe e ponga ele ngala le ia Australia. O con New Zealand me o musimosti va. Ia, it's true. Ia, sa. Le Australia mai que le foi le que le va que le cap. Ia. Le kai au New Zealand ia ai mang kwa o ya le ka wa fo ngale o le ko pinge mar ko ngale o le ma pa ngale vao wa tu ne lu ina pe fo kuila ma ska ko ai me e poco le ngai le stile nga foi e maua ngai ka hunga la foi sa Oscar de si ku ke le ho ngal la pui ma apo ia lo ngai le mo long ka ma ai awa la ba ia kanga ia sa o le ku le nga ai ka fai ke ho ika le fia lo ku Australia ai nga ke le ki ho i wa pa penga ia ka un ma o so fuanga la ke foi ka ma Australia la ia tu langa por kiki ia ku ma walunga pelo la ko le ia malako ka mau ainga au ka kai ai le kua wa le puleanga me uma pole a pe ala wa akima kam fuerga ka o longa ka mai malonga ka mu fai ia ale lo pa le kua e fa le le o mai me le mo sko file mu le fo wa ka ko kingi pa o wa le mo fu a ya fu le loko pa pe kai o le a e polonga le la wa ku mau penfiki wa katanga mea fa ngo ai ele mau se polar por la kui ele mau penfiki ia ele mau aku ale isa ale mau la sengaru e ko foi le mai ya ngalo ke mal la mai na pam kala me lo kwenta ya fa kai we polonga ia mai ia ke wa ya
kiri ka fia o skari e wala ko ka fa ba ko Mana ia. Mana ia ko fa Io, ma e ta fau. ke una foi ai o fa mai ngai au de ngai wa ko ke vera pe ala tamo ai le ani ki le mo ke papa ai ma ko tamo e fa mai mo ke au le ma ko fa ai ma ngai ula ko tamo a fa ke lo fa ma ko ai a ko au skari nga pe e ngai lo le mo pe mu se mai ala mai la usa mo nga le au skari ala mai le au me u nga ba ko ala mai au vai ga ia ni si le au le you know okay yo e mo e foi la fa you la ma ai ma li e foi a lo wanga kiri ka fia do skari Ma lo ale e Wellington ni si le lo fo foi nge Wellington Ma lo ale e Wellington ni to io ya kai kai so ke gila ya ka ko e fa ai foi leo vai o kako ie kako ke fai le muam ke ke ai ka sa ngale muam sa ngale mu io sa ole le ole meta wol melna manguia por calame pa tai la to amolo ia mangu ke lenga mai o lulu pe o lu fai valo filima wata mo kaao ia pa tai la molo manatu da to fe do pel toa manuenga bengalnes ia pa se va ia na fa fonga mal tatu tunu le tala tatu leina mana ia tulanga le fa so mai lona winga mai ta wa tu tolu fa lima la to ina bala au mai ia ole mana o e mana ia tulanga o stadia mo ala to fa na mo ala to fa na wi o a ole tulanga ia no ole no fo a ili ai o la me e to yo tu o to ia pe na sa no to e to e atu o to e tau a mata ma to ya nei o va ia u no sa wa u no mato yo me u dia va me we a fa me tanga to o pala yo va iri e o se pala io o wa ia o no tu lango e ai ni ya tato nei Wellington mana ia le tala pel tato leina ia fai mai sa fa malostino le la to e fa tato fa malostino to tele la to le mana e fa tato fa malostino ma wala va no te va au mai ia wa le il tato taimi tato te fa soa ile nei vaenga o le taiao ta lofa ma lo sai fu manuia ngat fo ia e uta tu stala lo penan ma futa mai o kilani ta lofa tu mo o tau pe on tato iai fa taila fo ma futa mai il tau tu na nga tato wala leo sa mo Capital Radio ia i nei Wellington ya au matua o ila tau le fa ingaruenga o ila tau le malolo ya au vaenga foi le mata mai ya tulua pelus tino yo ya va aí yes aí siva siva aí Vaya siva nofo Nofo, siva mai. Palong le moe, ya, tuirunga, olonga se ngase, watau manuia. Siva, yo, ya. Awara basan salo, ai tene runga malalo. Awara basan salo, ai tene runga malalo. Fai Marie, ola uteine. Siva. Yes. Siva. Yes. Los.
tusi pola o fale, o ina wa mi te vale, o tusi pola o fale. Ae, le pou peixe vale, ae, le pou peixe vale, awoi uta a vale vale. No, ia wala, mai se pati on tanto au matua, tanto au matua au kuka, fai mo tau maftanga le toi ina malo matua, e ai le taimi e wala au toi o to ifo i luma, fai mal tanto fa malo stino le tai au, ia e wala au to manatua fala au toi ina malo matua i ngalo, ia ma ai le tulanga le tau maftanga, ia matulanga uma fa pena, au fo ila ni ngau te mana ia o ia e sa we mai le me ai fo le lo matua pe la le pesele na pe ti si pe sa va pe me pe ti mai fa pe le tanga lo matua e te va ai po le ale fa no lo matua e to si lo matua va mai bui tai le sia o tama e se fo ia fo ingol le tu ai nga tau tu fa pe e te sawa a mai baby pipi na me mana ya na hi sanga o tau e nei vai ngor tai au ia a o tatou whengai fo i au mga luenga pe ona masani ai malo le on sai malo nga lue malo fo ia le tatou atuno ia le fonfonga me pele nei vai ngor tai au ia le tau tua le tatou unanga ia e pe ona ele nei vai ngor aso ina o toyo nei minuto na afale tula suma de dasi afale tula suma de tasi ia man le tula suma le lua o tatou porkala me matatu telefo pe ona yai Amanatu ia so lavala utea Ele mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so talu manai Lenei Samoa uai una e tu to atasi So far, inaitua Salato wa samai te vao fita So far, inaitua Ile alo famoni ia Samoa Tau vivi ina maua so ai paasili Ao aya le matangi you so e whailonga te saili Le ngalo le alofa ia sulu lo sulu na titi Na e mawala ia ole ala e anga i le tini So far, inaitua Salato wa samai le vao fita So far, inaitua Ile alo famoni ia Samoa Ole upu ia seu ole manu atangai ile ngalu
Wala ai nei Samoa o se manatu Manatu ilo ta whaamai nei te iwa malepe O na tangi ai mea o le fatu Pale ele ele Sofa inai tua Salato wasamai le vao pita Sofa inai tua Ile alo famoni ia Samoa Nei whawhiwhianga nei vaenga le tai hao ina o awhane le tula sumare tasi le nei vaenga le tai hao. Ia, maa lore sai fua, maa lore ngā rue ia ina mamalu lau tele le tātu atu. No! Lewa ele sia tātu wala au, ia, maa lore sai fua. Maa lore sai fua moa ma langi mai lo sunga te. Ia, maa lore sai fua nei vaenga o le tai hao. Ua, o amel mano. O ma mi whaktai, o ma nei mano moa. Ia, maa lore sai fua, ma nei ma. Maa lore, o bide atu ne tai hao e. Tano atu e winga i sisengi kore Australia. Ma naia, ma naia, ma waro of no. Whaktai. He no bide atu wa, walewa na ma Australia, na ma Australia le pit. Ia, ia. Ma atu na ia. Ele pasa ino lo apply a o e fai lo sisengi. Ia, ia. E tu ana wa tala o polete pa tu e no mai na se mai. Te whātai di sei. E te ratu o ana mai o e whato atoa e ato stau sanga matu māprai. I bo siksengi Australia. Yeah. Whai ole mo ma siksengi Australia. Okay. 1997. Okay. Mana iwa fitu ah. I fitu. Yeah. Ia whai ole ma siksengi i sua i mo ma siksengi. Okay. Mana ia. Nga ole e ato stau sanga māprai. O mea ala ngo bia te fa sa wat foi. O la ta tama Australia. La foi. E o te punga Australia me uma pe foi asa sa mo sina. It's sa wa apply do foi do fixing in sina. Ja. O ma wa ya. Ja. E fa foi na foi Australia e o pasa in Australia. Ja. E te ado Australia lo fa te bi do fa sa wat ya te fa o soni te na iso tu va fina te pa pe o la ta fina e le ta fina Australia. E que la qua Australia e apply lo sixing i Australia la mata e pe o fai in Sina fai foi Australia. Ma nei. Ma to le fai ma sixing is true. And we became citizen in Australia i termina. Ia. Ma nei le tulanga faso nei ma.
Kaya ko mga obi ito sa santia te ilustri sa santia il malo tato tu le lo fa como mai Yeah. le ai o fa sa ele se meu ta o fe stadio nga ne Yeah. ai alua foi le pe tu langa pe onta tu ia malo ia lo ingo malo Yeah. tu se be te lo ia te na tu e apply o mo le lo si o e sua pe ia foi o so ni sa mo apply lo si sen mo sa o mi sida fa tango e stadio fa pena foi Australia. Yeah. Ele o tau pia, ele se o tau pia stadia ia tūlanga pia nei alo wharonga tu tantano o le mamaru tatu. Ele o lae ta tala Australia, open Australia meu. Yeah. Ele me se mea whapea o tau pia stadia, pera mea le o ta tala mai Australia 16. Nei o lae, na open is whenever ke mga oi. Arato Australia, apply Australia, o su foi ele apply ia ele Australia. Ya, mana ya lo manatu. Ya, mana fo manatu le el tamaya. Nai ma ia o le ma wat fo lo finangalo fa tai lava le bala mai. Ia, ba me obi toi te. Ia. Ni le tuai. Ilo po kala me nei so ma fe ke lo si ba mai. Fa tai lava ia a tono se vai la agua ngam fo mo la suga. Ia. Fa tai lava. Fa bia le tuai lo su nei so a. Ia fa tai lava. Ia manuia fo ia fa nga malo longo nei. Ia fa je vo. Ia na ua tau fa fonga mai fo le tūlanga na manatu. Ia ele o tata o ele o tapunia. Ia a tonu ese u ma tatou ia mo langona no tūlanga fo ia a tonu fa ole o le tūlanga o apalainga o le apalaino me fa pena. Ia ai o le tūlanga mo lunga le o tatou ia o le wa a mai le mano mo tatou ia em fai ona ia le lope ia sa o le mea ia o le so nga tongi ia to tonu io ese le lope tongi tuluate walaki ia o tatou le na a o le tūlanga ai o le nofo nei ia o le wa sa no fo ia le tamai le uso ya mana ima ia le ai o ia nofo nei le o fiar te le lo pe o le nei pe le nei le fiar o stadia ia malo fa talo fo ya fano tole tama leo a fano so le fano malo se fo manuia nga te fo ile io ne tato wompa angalo mafuta mai nai maten e a wa telo to tele fo io le tato wo fonga maniso ne tato a inga Samoa o le mafuta mai le pule no ele uso ya fano ya malo ya nai fa fisianga mo auto e an nga te fo ile ia le ngai fo io le tato tono ia ma fainga malo longo ne yaso mai ya si o tato yo mai ya si tato ping tu apo po ai ya le a malo le ason yo o tanga te malo le ason nei mo wana fai longa ya o mai ya si tato ping tu ason nei ya ne tato fa fi sianga nei aso ya mana tato fa malo stino ya wale nei vai ngole aso malo tai au to fo i tato ngarwenga. Au kuka, lunga na au kuka, to tasi fayatu au kuka, lunga, le tele au tau, siba, yo.
Malo sole ese male tole lei sole a se no fa pe a ueri to te lo siva mai ari io ia malo malo ari siva ari sole ia matua i ueri fio sole io ora me fu e ficciale luel tu la mano si dei ele ha pe la matua so nga ua tua ia la ole lo matua fo to ti fo i no matua fala au pe tu la nga fa malia tu fo i li fio ia ele matua so nga ua fo la matua i na matua mai nei te fo i fa le to fo i matua mai nei ia ole fa tu ta ti malo ole malo ta to fa fonga ia malo ia Ol tūlanga nā lewe tātou, whaile tātou wharisi walaso nei, e a matūlanga o whainga malolonga pe ona iei manatua, a wha apea o, se e maasani le, e ovo i te mile o malolo e fo ia toina, la ua whai fo le tu a inga skeili vore. Sieni, a mai so mea ai. Sieni, a mai se vai. Ioi, sieni. Wa vela koko sorry se to ele to fa io la manna o ia io ava pe o e fie tau sam me tele ona vala o melo sien e vala o melo le vala me e pa ngapa ala mi ma vai me ai koko o la si me fuala au e va tu fuala au ia le la tu va tu fuala io mole stemi em foi fanga e tu mai lunga sawa sawa fa mano stino mai I siva mai I a tu lau tau maftanga e to siva tu dai lunga no fo mata lau la kapi wa va sole seni se pa napa se o foi mai foi me te foi fa le todo foi Malo, io he hapena e te lo tango via fo ilele na umala wa alongo altulo pi ese afuri ia na fai se sien e o le olanga le utato o la yo o le olanga fu le ta nga lue fa tasi nga lue fa tasi ia awase man wi o ta u ma se ta fa na ia mo le anga I luma malo le anga I malo ale anga I luma io o tu langa le we tato tatu anga I luma ma fia lo tonga tasi ia wa uma me uma tatu te lo le lei mo tato aso malo lo ne to tele ni so la to o le no wa ayolo fa yalanto pala au matulanga o la to la au fafo
Ya, malo wa ni so ila to ya la go fai fo le mo nga bao. Ma na ia tele lo no winga tahua fa malo stino ya ngafo tango e alwe avere si pikala po avole tu fa tu wa tatu wala leo ki fa le hotel a va ai atua o na si va mel tangata na tono letio si va to ma o fa io a le fa pe o si va mel tangata le tono letio a sa o ata at sorry si le fa pe na fa no si ata to a mior io da to ngalu da si io ma lola va ya te auto ia ile nei va en ole aso ia ta fa tole pese ia mo si va en ale fa ta si mai nai mastone ia ma lola va le ono sa ia te auto ia ile nei va en ole ta yao Lue mai. O mai.
o nai whātwhatunga rana i vaenga le tai hao ina ua toe sumare nua ni minuto na tale le tūnai sumare nua. Ia mai a aniseto mai a tolu ma anave misilu kisua ile nei vaenga o le tai hao. Ia ile tūlanga vui le le tale ni ole tautala por faitala. E ia ile nganga mamolunga o le tātou a porkalame. O te le mana o e mawai tātou o tau o ni tangata e sili ono o tau au lelei. Sili ono tau au lelei, ma e sili foi ono tau lelei. O le ale winga o lauta, lelei i le tausia ina o le thi le mu. Lelei le tausia, ai wa ai atu ai lo uso, foi le lau wa ai atu awa, po le hani whamatalanga e whai. Na no lo latu a uso, ta o e inu stati, le alala pai atu la e kia lea. Nana e iloa na alu ia po Marcelino wa alu Marcelino ke ronga ia la le ke va ayo ia o tala uma to ainga ia to ainga Samoa to ainga America to ainga Australia to ainga Tutuila ia to ainga Filipino wa fai tala ia ai va ai amata mai ai lo tina lo toma wa fai uma tala ia ona e ono sa e lo ana e ono sa ia nana e ono sa ia e fa pelo la ua ai po le ale au ala me foi no fo i e fa fit out na ho o ile asa so ai na ua e mau lo le to mais tau ya ala me o tupu o pe o e se foi me se o tupu ya o mai le ai e ile me le te fia tana no to ya o o le afa le na me e se ai foi ni fa la velave i o Ioe, o le whaalawelawe, e le whaalawelawe tau ainga, o le whaalawelawe tau tā ua. Na o na lua hoa, tae se whale ainga tau ngata, fui le lea. Ana no walua, alale me te fia tau sami. Ia sau lo le lau ia meis, ioe. Amasika steak, ioe. Amase steak, amase ek fuyong, ioe. Amase ka whaalefu, ioe. Amai ele mauni whaalefi o le mea tau ia. Ioe. Ia na fai lo le lua tau maftanga. La e fai ale lua tau maftanga. Malo male manato mes o lai okay ya o lua. O lai te fuilele te actor, let te pretender pe ele se me o tupu. Nothing happen te lai okay ya o lua. Io. Na uma le lua tau maftanga e fai atu lo. Mes e ele mea le te fiatala noa to iawe. Mai loa meis, oi au e. O hae ngā mea, ai fwingi sao whanga. Iyo. Ai fwingi sao whanga mani mea sa mo fwili, la e toi whamanatu mai fwo ia. Ai fwoi ara tato sao ngā tai, lima se lau fwoi rere. Le ai meis. Le ele mea le te fiatala noa to iawe. O le ua ai lunga o penga te whailanga. Ua ai lunga i whaamatalanga. Ia e o fo ia i lātu o au o mamae o nisolo ainga. Wa sau whai mai o matala. Tala o lota ainga o mea tau, mea fu ia tau private. Io e pe sa o ia, io e. Mea tau private fu ile lea ta ita. Malo o ainga. Ia le wa e wha le lea o mai lunga. Oi sole. O lea elsa o ngā nei mea meis. Io e. Ia ona e whai atu lo lea. Ma ai oi, ma lia o se uso. Ai ia se me te le fia ia te. A wha peo ni wa e wha alongo ni whamatalanga i winga ia te. O te mana o ia te oi. Awani i e wha lelea. Na mo e tango e wha ahali atu ai. Lo ta vai o ta ua uma. Lo no winga. Wa e wha ahali atu ai lo. E maha u fo i sole. Ai a wha pea le haso ma whau wha. O nana uloanga o e sa ave sa wha sikola sipi mea mamau maua u whailonga. A leale a e toi pa ai le ni to mai mea. Iyo. Ona e whailewa ai. Ma lie o e sia uso. A wha pea ne te ua yese me te le fifia. Sau tala noa mai. Sau e tala noa mai. O au e mau ai le sao, le saonga, le se mapi onga o mea, mai e te whaalele. E vai, nana, ele lautar. A wai wa ai atu ngai lautar mo me, so lea. Saulo mar whaatu i se. Ia, vei mai. O familia atu au. Po pau foi au.
O pau fo ia o mau fo ia opu ia. Ia. Pau fo ia opu fo ia o so na la fo no tu langa fo ia. Ora o ita fo ia o ima. Malo to alua. Ai wili. Ia. After ia malo fanga ino unu nei fale ai. Ia te le to e fai. Ia. Na o mana lua ai. Lua feiloa I lua fea songi e fai atu I la ua meis. I always love you. Io, I love you forever and ever. Tā ua o le tino o le toto, tā ua umatate o mai io e. I le manawa e tas. A o le mele wa e fai ia te au. E le o se mele lei. Aso, awa lava ni o toi wa ai atu mau wha alongo atu ia te oe. O te alu toi whain whamtalanga. Ia ona halea, ona maua lola I o le fia. La e mau ale fia fai atu loa le toe ina le fafine la e kuk la e fai le na mai lo me ai e se pese vavina me ia e fo hasi ma se sive me sia o na o man runga ro ia vai si vor fia si vor sa lotto ai sia walo le te fai enta ia malo solo llevado si la bajo le mate y le veo un foco mayani ulupe o le fanua ufia ai iani wa wala I lo tolanga lua I le fanua mafua angale o le nana wi ala ua a ope a esele o pe ale la wala ele si upe mawalunga suki la wala putele ope mai lai I mai o le moli si iva ai la I ai le awali se ala umai ilo lima e mau le ulupe ai ngofo ai I le pakua Tasi so Tua so Tolu so Ha Pa so O vale so sopo o tangi si so ele a ai le I ulupe I lo lolo a ua a ai fo I mtafalo I ulu moto a umanele fua te mo ke batasi le foti polo mai ole si pe a o maule apa au wa pi olo na va I lo na o
sarai manu lea somanatu la rosai maha leo ma fa oi lava bayana moa fear I go to pula e tu tasi ai ila wanana all panongi was the sun wale ai maseisi na Toi whaatala whātu sa isi whaopoponga fo ile nei o tātou telefon mai Samoa, usi mai el whaafonga. Ua te tala alo ia lo mingo wha maumongam wha mtalanga moi tu malo palota limas fumaltasi le atunu. E le fionga te mai tai minister wha msinonga, le fionga se umano wa asati sili purufana, e meise le fionga le minister tupe, le fionga mulipola ana Rosa Alemo yo. Wa whailo se pepo wha mtalanga mai le malo. O le tāua o wha maumongam wha mtalanga wāti na e whai le malo mole manui o tangata lautele e tutonu i tu malo palota limas fumaltasi le atunu. Ono o ia wha maumonga, sa mawhai o na tu wha atasia mai sa ili ilinga, o le tusi ngai ngō le tausanga i lua wheluas fumaltasi, lea sa ta i mua ile ofiso foi numera wha mawina le atunu. E pei ona sila fia le tusi ngai ngō le lua wheluas fumaltasi, lea sa au ina mai eifa amatalanga nei, mai ta lima tausanga mawha tino. E le saunoanga au tu le fionga le minister le ofiso foi numera wha mawina, na saunoa leo talaki la mustele, sa ia toi wha popula mai e le tāua tele o ia wha maumonga, e lima ta ite ina i fōwhanga wha ta te tia le malo mānati nae. O wha maumonga foi nei e loa tino ai lanto o whananau mai, o i lanto e o maali liu, o le whemalanga i o tātou tangata, o a onga, o ngā luenga ai maiso i lanto e ia a fianga tu mau le soi fua. E ao fia fo i lalo ia wha maumonga i a maota malawa, ma le tele o wha i duilo e a mata mai lava i a inga wha pia fo i no, se i o ina wha sopolia le atuna o atoa. O le tāua ngā luenga le ofisio fo i numera wha mawina, ina ia au mai e wha maumonga wha amtalanga e winga i tangata, e whaavai e wha ai unga whai ma le soifua manui lau tele. Sau no leota, o whai numero fo i wawina, o whetu pupula i e ta iala ma whaavai e wha ai unga ta i ta i o malo, whaalapo mtunga tu ma oti, ma business i Samoa, e lima ta i ta i na ile wha ati nongo ana wha ai unga, mo le ati na e manuia o tangata o le atu no. O se fuawhanga ua o ngatasi ma le wha moe moe ua una ia wha malo sia, ma le whainga pa anga ma le ngā lulue wha atasi o mtanga luenga uma le malo, i le ati na enga o le tamao ainga ai wha apea fo i le soifuanga lau tele. I le asia singa le minister lango wha atu anga saina na Fair Samoa, o le soa lau pule le mawha atala no ina ma le mtanga luenga wha atu anga whainga whaiva le atu no, le ngā lulue wha atasi ma le wha awau o le langlong sua, e le wha pa anga o malo e lua, a wale ati na enga o le tūtau wha atu anga, lau whanua ma whainga whaiva. O le whailo inga na tai muaile a fionga ia la auli leu tempola te Valfosi Schmidt, o le minister tanga luenga wha atu anga whainga whaiva Samoa. Ma o toi se lātua se singa le wafu wha maa loa Samoa i matau tutai, e le no whanga tonu le o lo tau laiva a whangota wha tase ma le no whanga wha apitoi toloa, o lo wha asau le whi ngoto le whaisua, limu maltila pia, matau alunga le lātua se singa, i le whaatu angatu whaatasi saina ma Samoa le o lo fausie nuu. O le aolio le asatofi al vayason te nei, na toe tali wele a whainga malanga i saina. O lo whao popo pelisi i tio te mai ta i seila le antunu e ngā lulue lunga wa ameli te tele. E to tolu isi alo te mai ta i seila le antunu le wa ngā lulue nei lunga o meli, i antunu i fafo, a e to olua isi te mai ta i seila fau, o loo fuafua e tuua Samoa mo ia ngā ruenga le masina fau. O se matātia maua e lea i le tala anga o te maita i seila Samoa, i le maua i leo awa no e ngā lulua i wa ameli te tele le laulangi.
ma mawai fo i se leni a wale atina e ngau ainga ma tautui nei nuu ma e kale sia. Wa whai loe le sui whaatun silio le wau nanga wa asa moa, ta whesila whai i po Niu Filipo, na ia whai loa i lusa fumale whaava no whainga luenga fau, o loo ta pena i eise le Samoa ma o loo fuafue malanga e sea tumale atunu, i le whai unga o le vai ason tenei. E to a valu se le Samoa lo whainga luenga nei lunga o vaal sa kampania ni usila, ma o le tu le leo le konkarate o sainia, o loo manino ai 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 ngai pe mita whainga luenga, le yailo a vandoe me whai on taro sanga i lanto nei mo pepa no mau i to tonu le atunu. O ia vanoa e tau tele mo nai o tātou seila, e lantou ia wa i ua lato wa o onga, ma o loo sa iringa luenga o waso lato lumanai manuia. E wha maumaunga a le company va a Samoa, wa tau se la wona sa fulmaleono seile Samoa o loo i lunga o va ameli ma va ala o loa company va a, o loo lato whaipa anga i le teimile nei, ai whaas fulmale lima isi seile Samoa o mauti noa, wa maua fo i o lato wa vano whainga luenga mo va te tele i atunu i whafo. Peita i o lo wha solo ta penanga masani tu unga maia ingo konkarate, e na i wha amalieina a o le i tu ua lo tātou atunu. Whai loa sui wha ton sili o le mtanga luenga o va a Samoa, o lo o manuia umo tātou tama whanau o lo o ngā lulua i atunu i whafo i le teimile nei, ma o lo wha a wau pefso ta inga masani vai aso uma i au nanga va a Samoa, ma ana tama whanau umanei na ia mauti noa, o lo so longa le leipele whaati nonga o lātou tiu te tau ave, e lunga o vaa, o lo o ua ngā lulu e ai. I le mai e il fontanga le anto Samoa sa uskuia le Amerika Samoa le vayason te nei, o lo tu mau e lava le tau fia pe Amerika Samoa, o le pe mite wha au lufale atoi o loa lafu manu ma wha atu anga i tutono le territory. Pe ona si le fia talwe nei na tau fia Amerika Samoa wha au lufale atu se uta fua moa. E ui o sa mata au pusa tala no ina mua i se tasi o fontanga le anto Samoa, ai sa whaia i lalo se tūlanga o whaatai. Paule tūlanga o lo whaataka mai Amerika Samoa, o le au inatu leo fua moa mō tangata taito tasi, ai wale whaatanga ina, le au inatu i tūlanga o whiwhaatau wa inga, po whainga whaapisi nesi. Ai o le tatala mai o le avandoa sa o loto el malanga ato tātou tangata Samoa le territory mo le fitua so au noma se permita. O le atu maupea o na mata i tu Amerika Samoa, ai le o lo fo i po le ase umi o lo tu ina mai ai. Ai o le onos fu lima tā la le sa atu tongi le malai vale le mol tangata malanga anga i le motu i tutuila, o le ua wha o popo i lunga na pepa malanga, po lana ticket. O tala fawia mai si o tātou o tenu le ni aso, manuia Samoa i tiutu mfe au mga ruenga, wha soi foia. Talofa lava o se whaapopong le nei o telefou i le tautua a le siufonga o le lau mua i Wellingtone. O le talo mua, sa mā tele lava ina le lei ma toa mā lia winga o le tau i le wawao ana le i la, i le taimi o sa uninga whaamanatu o fita Australia ma New Zealand. E pei ona sa ta i mua i lo swa inga mā los o whaatasi i le mtawhanga i Kalepole, i le tausanga tasi iwa tasi lima, i le taimi o le tau o tele mua le lalolangi. E ui ina sa marulu le tai ao, ai na mai ta wina lava le matua to tele o tangata, e le ngata i e mātutua ia a o halo fo i mawhanau raiti na awai i e sauninga na whaia i maa whaamanatu o le taua i tonu o Wellingtone nei, ia ai whapai fo i ma le tele o isi ai uma o le atunu. O le aso whaamanatu le nei, mo fita Australia ma New Zealand po Anzacs, o le ngata ina manatua ai la lātou sao i le saunga le mua le lololangi. Ai o whape fo i na manatua ai i le nei aso malo lo o New Zealand ma Australia i a fita ma tangata uma sa tau tua i isi taua tele i isi vaenga o le ke lope. Ai i le Anzac kau i le matawhanga i Kalepole sa vave o na tau nuu i ai mo sauninga whaamanatu o le Anzac
ia se au malanga mai New Zealand mo le fia sia leo le no fuanga tonu e whapea na sauni ai ma taha pena le fita Maori mai New Zealand mo le taua le nei. E to luas furu ono la whai o le au malanga le nei mai New Zealand o sui o ainga o fita Maori ia sa o fiai i los whainga le kalepale i le tasi iwa tasi lima. Na sa vali whatasi ai la tau ma sui o le vaenga o le puinga o le malo New Zealand ia tu maunga o le peninsula o Kalepale a ngai i le no fuanga na iai le pā a Maori le ana tā pena ma sa uni ai le fita Maori mo le os whainga le nei. E whāse lau fitus fitu le a whai o fita na awai le vaenga au le nei a Maori na tau nuu i Kalepale. Ai o ane i le taimi na ave ese ai la tau mai lea mata whanga ua te toe na o le ono se fulu o isi ua maali liu ai o isi fo isa tau fia le tono fo le mai mo tono fitinga ma whaiaia la tau tusinga ma wha maunga ia o ma whainei o na whaita wai o la tau ainga i le silia i le se lau tau sanga muri ane ai. I le taimi nei ua whailo mai e pea o le atu mau pea o na wha ngā e le fua waalele le malo New Zealand. Ia waalele helicopters o le tu ainga o le NH-90 o se fausanga mai Europa. E ui ina o le a le to e whaonga ina i tu ainga helicopters e le fua lele le malo Australia. O le masina taluai le ana tau fia ai i Australia le to e whaonga ina o helicopters umonei o le tu ainga le o le NH-90 ai whapea o le a sui i fausanga Amerika i a lato helicopters e whaonga. Whapea na fo i le malo Norway lato lea ua lato whaalia te tau i le company Europa na fausia i a le helicopters nei le tu ainga o le NH-90 o na toi whaafo i atu le lato se leni e tusa ma le awha piliona tala mo le tau i a walele o na oni whaale tonu na ali mai ai. Ai o fua walele ale malo whalani whapea ai masia mani li potia mai ia le whaia o ni swinga i le tausinga o lato helicopters nei ina ia le leia i pēr ma umi o whaonga ia i tu a inga o walele. E tai la na whailo mai e le vaenga o le puipuinga ale malo o New Zealand, the New Zealand Defence Force, o so longa le lei lava ia le whaonga ina e lato walele helicopters nei i malu o le tu a inga lea o le NH-90 ia mai le o iaise fuafuanga e sui ia le lato whengainga o lo i nei i le tausinga o ia walele. Fitu se lau fitu se 4 miliona tā la le tau a whai o helicopters nei a le fua walele New Zealand. O stasio mafua anga utu na whaalia mai na au mai ai walele nei ina ia tusa ai ma helicopters o le fua walele Australia e ma whaiaio na ngā lua whatasi malo e lua i ngai o inga wha military. Whaalia mai Australia ma le malo Norway o le tasi au mafua anga utu o le swinga o walatou whaia ona o le taule maua leo ni spare parts mo helicopters nei NH-90. E le to tele ni tausi mai Australia fia whainga luenga i New Zealand nei pe a whaatusa i la whainga o tausi soifua New Zealand o fia malanga e ngā lulua i tonu o whale mai o Australia. O le amtanga o le masina le nei sa whailo mai ai i se suenga a le Radio New Zealand e tu sa male lima afe e la whaai o tausi mai o New Zealand o le stala o lato i ngoa e fia se atu e whainga luenga i le tonu o Australia. O le nei a whainga e mo le fitu masina le ana umai le masina o mati. I le tonu o le vai taimi e na o le se lau onus furfa le a whai o tausi mai o Australia na le stala o lato i ngoa e fia o mai e whainga luenga i le tonu o New Zealand i ngā luenga ma au aunanga a le soifua maloloina. Na whailo mai e le tamaita i ngoa i a Prudence Thompson o se whai business i kalai estete o lo i a whaato sina ina mai tau si mai mai tu SS o le lololangi mō ngā ruenga i New Zealand nei e whapea i le tonu le luas fulima tau sanga ua tuna ai e nā o le toa ono i a tau si mai mai Australia sa ma whai ona i au mai a ma whai ngā ruenga i le tonu o New Zealand whaalia e lea mawhine e whaale ai se mafuanga e whaao Sofia ma whaato sina ngō fia mai ai ni tau si mai Australia e malanga mai ma ngā rurue ai nei whaatusa i mafuanga o lo whaao Sofia i tau si mai a New Zealand i na malangatu ma whai ngā rue ngai te tonu o whale mai o Australia.
E to tele tangata ele fia ile ofisa pulea nga wenga i taimi o fala vela fa fo sei le eta o le nima ona ole tuai ona mau mai o se la to fa aringa e lo ai le mamaru le tunu o pe ia se tu langa ono lama ti ai New Zealand se nga lolo mai le mafui e fitu te stasi le malosi le na la ve ai to moto le Kermadec Islands i le aso nga fua na nafi pe ta ina fa i lo mai le nima e faiasi umi o le taimi e fuafua ma tau whaatulanga i nai mea whaapenei e ui ina e iai i e tūlanga e mawhai o na whaanati nati ai le whainga o ni whaaiunga a mai se ai taimi o ni mahui e malolosi o le mahui e le nei nafi sa o ngā te tonu i le loloto e se 4 kilomita na whaamawina i le toi se 4 minute i le tūlai tasi i le awa uli e la songa fua na so lea Malaysia i mahui e na lulu e lima te si wha lona malo si i le luas 4 minute muli ane. E le i atoa se luas 4 minute talu le mahahui e mua ai whaasana lau mai e le no whanga tūru tonu o la bata inga o ngaru lono le Pasifika e le ai se tū langa e ono lama ti ai motu o Hawaii i se ngaru lono whapea ai fo i le tala whatai sifo a Amerika ai maise i a British Columbia i Kanata o Alaska, Guam, whapea ai ma Amerika sa moa. Pei tai o tātou i New Zealand nei, na umi ase taimi o whaateli tali mo se whaalinga alo ia mai le nima. O le urua i whaalinga mai le whaalapautonga le nei, na whaia i le 4 minute te ai ia le tasi le auauli le ana lātou whailo mai ai o lo tau fua pei ai se ngaru lolo e ono lama ti ai tātou. Mai o lātu ina mai se lātu ripoti pe a uma se suenga o lo whaia. O le toe 5 minute le tu lai lua i la ouli e nafi, lea na whatoa wha mao ni ai e le nima, e le ai se ngarunolo e ono lamati ai New Zealand mai le mafui e. Sa whailo mai ana poe leo le ngol tangata le na maliu ina ua la vea i se ala na pa uifo mai lungo le maunga o talonaki i le aso sana te anei. O ia leo le lii e swafa ia Christopher Heinrich Holzman, limas fulfitu tau sanga o le soifua mai loa hat. Mai o whape na hoi na whao atu ai ma mai senga le ofiso leo i lona a inga. Sa wala wina leo po le i tu lai whai le fiafio leo sa e na ua mawali poti o inga i le mafuri ifo se maa te le e a ma whapea o na la vea ai i le neitangata a o sa mali i le maunga mai na umai lava i a lona ola. Na ngā lue whatasi leo ma le helikopta o ngā ruenga lawe ai e taunaki i tau mwhainga e awe se mai le tino maliu le nei tangata mai rungo le maunga e ma ua tu inatu mo suenga a le ofisa o le pule maliu. E lua se fulu i la whai o maliu a se fulu lua afe tolu se lau walu se fulu tolu la whai o mai foko viti sa wha mawina i le tono New Zealand le vai aso na te nei le ana umai le vai luanga o le po o le sa o maliu nei ua tu lai mai ai i le lua afe fitu se lau tolu se fulu ono i la whai ingo tangata o New Zealand ua maali liu i le wha mai ko viti talu mai le amatanga. E lua se lau iwa lua la whae o la tau sa tau fia i whale mai mo tonga fitinga i nā vai aso o mawai ona o le wha mai e au fia ile to iwa i potu mo mai tinga ina po o le ICU. I le taimi nei la o tu ina mai fo i se la inga mai le lifo mai o Peter McIntyre o le University o Otago mo tangata e o pito a fia ngo fie e au fia ile au mātua o silia i le onus furu tu sanga o le soifua a to ai matangata Maori, matangata Pasifika, ina e mauti noa, ua whaia o lātou tui pui wha au pōpō. Ua whau tua ina mai fo i le te taule au na wha au ngā o talibu puni o hufonga po mas, i no fuanga whaitele, a toa mawhale e le iai le ngā sololonga o le ea. Ua maua i se mata whanga i saute o Kilani, ia le taapale a se taule le atalavou e sifuru walu tau sanga le matua, lea o lo le iloa, mai ua whaatalo sanga ina i leo le fiso so ni atu le manu lo telo le tino o i le sa ilinga o le nei talavou o se lipoti le newspaper le New Zealand Herald na ta wai o le taule lea o lo le iloa ingo i Daniel Kelly na mauana na ta vale le mta whanga ingoa o Kariotahi Beach e lata i Waiuku whaalia e se sui o na ainga i se tu singa i le Facebook na mawai le tonu o le ta vale le taifau o le nei taule lea ai le ai se foringa po fea uanga ai o ia i hai.
Na toi poloka fo i tangata de te ele ua le tele numele tasi i le lau mua i Wellington e ana nafi i le taimi pisi i le uso i mai o tangata i ngā luenga. O le tuli manu o awala o Vivian ma Cuba Street sa whaatino ai le te ea nei tangata to wha pe tusa o le tu lai valu i le tae ao le songo fua mai sa wha o ngā ina i le leo handcuffs e loka ai 5 ma ave e sea wha malosi mai i lātou mai lunga o le tele na lātou po loka ina. To tele tangata fe malanga ina matua le fia ia i lātou nei ona o le whaatua ia i le ngā solonga o tabale i lunga o le awala. Pe ta i ta ane le iwa le tae ao ua amata ona toe de tala le whewa inga masani o ta amale. O le aunga o le te ele nei o le fia wha i loa lea o le manao o le wha la pautonga le nei ina ia toe whai le lei fe malanga inga o na fuafi po o trains i le vāo a ai mai tū māno SS o New Zealand. O lona tolu wa ele nei o de te ua whaatino le wha la pautonga le nei i le tonu o le lua vai aso ua tūna i atu i Wellington. E lua sfuru 5 tausanga le matua o le isi tau le lea ua mōlia nei le leo ona o lona whaatama ia ma le whaaleanga ina o mea tō tino taunga tā i le pitonu o Pairoa i le amatanga o le Masina. Whailo mai le leo e whaapea o le astonai aso balu a pelila na lipo tia mai ai le whaaleanga ina o ni whale se furu ma le tasi la whai a toa ai mani taawale se tolu ua nuti le li i wha amalama. O le li ua mōria ai nei le leo o na o le whaaleanga ina o ia mea tō tino sa mawhai o na maua o na ata i mea pue ata fo i nei CCTV ia atoa ai fo i ma whaamtalanga na tui nātu i le leo mai le tino o whapeo na whaingo fia ai o na mōlia o ia o mōrianga ia fia ai le whaaleanga ina ma le telepe ina o ni mea tō tino taungata mai o le atula i ai o ia i luma o le whaamsinonga whaitu malo i Hamilton i le asos fultasi o me. I le ayo nei pia, o tawhi ai leo ni te lavau se toa lua. Se fulu whātau sanga le matua o leisi, a se fulu 5 le tāsi, ua masalo mia i le ngau inga o se whalo loa, mani pāmu pēni sini se lua, i lea fo i vāenga o le tunu. O le asas fulu fitu a pelila, na os fo i ai le pāmu pēni sini, i le pitanu o Clive, ai o le asas fulu iwa le maasina nei lama, na oso fo i ai se whalo loa i nei pia, ma le asas lua fulu tasi o a pelila, lea na ngau i ai leisi pamu pēni sini i te tonu o le ai o nei pia. O le asa luafulu tasi ma le luafulu lua le maasina nei, na whaatino i nai e leo i ni tusi sai i le sa ilinga o whale o nei li i ma maua ai i a se vaenga tele o loa. O isi sua e ngā leo na mawaini ta awale se tolu e whapea utia ai i lunga o le awala. O malanga whaatulunga ina a waa o le company o le Inter-Islander i le vā Wellington ma Picton ia sa le whaataunu uina na nafi o whaamoe o le a whaawau i lawa uli o le so na amata mai le sforeile o mawai o na tāwhia ia malanga masani mai Wellington a ngā e Picton i le kuata i le whae le fiafi whaapea ma le malanga mai Picton i le awha o le valu i le pō i le laumua a le vaala upasese o le Aratere. O le mafuanga i tūsa o se whaalinga aloa ia mai le company o na ua mamai nisi o le au maa. Tūla i maile ni whaafi tauli ai ua whaisi umi o whaale tonu peafe malanga inga wala o pasese nei ma fua ni whaale tonu wha insinia i awhi o maa. Ai olo iai lale wha moe o le company e da tau o na toe fhoi le tūlanga masani i a whainga malanga wha tūlanga ina o na wala o pasese i le aso a tae ao. Ia o le whaiunga nā o Talafou. E ole nau whaafonga mali tātu tonu le nei vaenga o leo oli ina ua
Lua suma le tolu ne minute ua te ai le tula suma le lua. Ia i le tautua ma le unanga le tātou ala le tasi ono tesi ma le tasi whamo. Ia e pe ona ia i a tātou telefona tu ina tu le nei vahenga o le tai ao. Ia e le afionga ia la wano a tilawa ngā ta fo ilea ia o le uso fo ia tasi Salam Sam. Ia e pe ona whaatasi mai le tātou i Samoa. Ia i le tātou ofisa i Samoa. Lea sa ia tu ina mai fo ia tātou telefou. I le tai ao ia ma le au auli nei. Ma lo lava whaaftai. Mo le atu le nganga whaaftai tele lava. Ia i la tau fo isa o mai tātou telefou le nei aso. Ia wafo ni mea o tutupu o lo tutupu ma ole a tutupu le tātou wachano. Ngā ta fo i lelo la langi atoa. Ina ia mawhai o tu na iai foi ia fuafuanga ele ngata i to tonu a inga ia o tangata lava ia mapor kalame o tangata ia i to tonu foi o whala tonga taitasi ia lo whapena o na o tau ngā lulue ai ma lo ngā lulue ngata foi lea ia nisi o le tātou tunu pe o le to tele lava o le tātou tunu o lo whea ngai mawhai ngā malo longa nei aso o no le whamna tuina o le tūlanga o le Anzac Day ia po aso ia tātou te whamna tuina i la tau ia sa ngā lulua i le taua ia lea ua maua i fo le tūlanga i o le nei aso malolo ai fo inisio ngā luenga ia e le mawhai o na tau fia e ape o ngā luenga ia le ofisa o leo o le o whale mai ia manisio ngā ruenga whapena e luasu whawhitu aso ia alo na winga ia e la tau e le mwhai o na malolo e ngā rue aso whapenei ia o la tau lale na ia e tau ona tātou ave ia whawhitai ia ma ave fore whamaro si au ia a whapeta whawhonga mai o loto o lue leo ia e vidi lo lua ia e vidi lo to lo mai whai e hani malo ngā lue ia o whene nai te iai ia mana au iai han ia o le to ha mana fa ko la sa io ai na fa longo mai no fa longo tu lo ko la sa an se to la pese mai lungo le tio ia o sa lo fa lo ko la sa ia ko la sa na le ai el ta fa na to iva ia le wa mana ai to lima ia le to el to fa ia ma o to lua ia ma to ina ma lo matua io va pena e ta ona e vala au ia ma e fa i se to lua baby ia awete pole io o le o tele le o e se lo fa ma oni tau si inga o matua io e se va pena e se lo le o ma foi na fa le tau sa minga al to ina ma lo matua le tai au ia o le foi la to lua tu me ai le uli e uma foi me ai le uli ia fai tu langa fala au ia ona o vai se o no vai al to ina ia ona fai le tau sa minga le fiafi ai awa te pole mai to ai pea u ma tausi ana yo matu ato anga fainga ruenga io ia to anga fainga ruenga ia ma vai le card fai matu mai i lumore tu lunga lau awa fai mai mo o to ia va pena ia mo le to le nganga fa malo ia ngata fo le ia nganga fa ta ia la to uma la mo pena nganga du le nei aso ava pe o lo to lu e fainga ruenga fa mai Mami, o pisin nei aso. Ia, vai fale ia vai fale tanga tol tatu o tunu ia. Vai fale ia le tamasi, vai fale kamasi o avo. Al tate fo le sio te fo le sio antina nai no fo po na ele levo fitu e po fe nei. Tanga ale ave se ia afu. Ia, ave se ave se afu ma fa ia po fa sana tanga la uli. Ya ale ia na mala mala la va to se va o lo bele supo vela le supo ta va to fo ia le supo tapu vai alto ina malo matua ia malana fa alifu ia ole ia fo ia le alaisa ia wa tela ia anti ia le alaisa ia na mala mai le ia malo nga lu ia se me ale o fiale fo nita mai tua bala awa ia oi vai mai po fe oi mami ia o fa ia to ia to te pole o mami le fa inga ruega e malo se ya ta tu yo ai fa ngana mana si la te mana mai ai ya la mala au mai mam yo le pete o mana mo le fa e fusma ngale fi ma na ka va ya fa ya tu a wa te sau te mi sau na suta si se ka va ina me ya le ka va e mo fo ina na fa si na fa se le ne to se ta o mal ta fa na ai yo le vai to e ma to de lo fa se do
Malola mal tātou tunu nei vai ngor tai au. Ia ina ole a afane le tula suma le lua nai fa fi sianga mo o tau nei vai ngor tai au. Ia mai ia nai fa fi sianga mo o tau. Ia wa fe ngai fo tātou tunu ia fa nga malolonga le ia so. I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart. Something going on. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one Ia, nai pese senga nei vanga si tatu atu foi sina pese whapea. Ia, mai le Dolly Parton and ngata Kenny Rogers. Ia manai whawhi sianga nei vanga o le awauli. Ia, a tu mau mai pe ia te au. Ia, no inga ole ale le e pere ta maftang. O te iro le se me ole a whape nai fole te le o ngali. Ia, e ala na tau whapea mo me o ngali. Le anga e fole te me tie pe tau intuition mai fo. Ia,
Pe tau fale tonu mai foi, mai se la so malo lo va pe nei. Ni oi. Le a fai for excuse el tama. Mami ma fai so la quasi o tau e va tu ole. Io, so la tua ia se tu se wola le para pa ulta va. Io, ai mo fu la so malo. E a pe asi e rifusi e fe so ani foi e va in automat. Io. Ana vedi, malo ya ta ton ni mai ngola o ya le nganga mo lo ngor ta ton mo o fia ya awala po nya nai fa fi sianga mo to ya ile nei vai ngola aso ya le o te anele afa suma le lua ya ile nei vai ngola aso nei ta to fa fi sianga mo to ya awala fo fia ngai o ta to tunu ya isi au manga luenga pe ona masan yai ya ile nei aso. Ja, maar tato weva tu ya Felice Micaele se tautai. Io tato weva tu ya Felice Micaele se tautai. O ai le tautai le lei le taimi fa pene. Ja, naua e si la pia. Ja, le tūlanga pe o nei ai le nei vaengo le aso. Joe manatu na jua,
tai le ana tusia i o tarima. O se tau tai le ana tusia i o tarima. Ma nai nei fatfatunga re nei vaenga le huli mai ia Asuao, Felice Mikaele, ia ile pesere na se tautai, ia na tusi ai o tātou lima, o ai le tautai, o ai le tangata na tusi ai lo lima, na te whaatautai a tono lau ainga, whaatautai a tono e kālesia, whaatautai a tono noo, whaatautai a tono malo, whaatautai a tono tu malo, o le tautai le na o le tātou tusi lima iai, ma i o tātou langolangoina. Lono winga e mātua tāua tele se au tāua o le tuina mai rei vaenga o le wauli e le tūlanga o nei a tātou pespesenga mo i tātou le nei vaenga o le aso. Malo le sai, malo le tauatai, ia o le toi umi fai tātou taimi le nei vaenga o le aso, tā le tūla e tasi, i an wha mai fai lo le tātou tautua, ia i lungo le tātou ala le ngāra fai lo le tātou le tio. Ja, o mai dat sia. O mai ala, o mai. Los. Kuka, malos, siwa.
e te lesa ulara e ai ta mai i le fale. Ia, na i hafi sianga nei vaanga le o ia. La tau ia sori. Malo, mana mai tonu. Fafo, tonu. Fafo, tonu. Fafo, ya, malo, tole. Ya, ma se pat pasti tatu vaanga na, ia wa, wede tu mi sa tu tei, va vea ta tong, ia. Ya, ala vaanga ia le e fafonga mai sori. Awa mawa no le tei mi maro lo le, se malo lo le de fale, ia. Oso ane I, oso ane o, oso ane tuai o, sorry, se, malolo le ia, malolo le ia le fale fo ngane yaso, se so ane fo I sitinane na fa ia me ia tamaiti io, ma se fo ngane yaso fa tau sau tusi io, anu sari. Malolo on sa I ta do atuno, ia le nei mai ole nei mai ole as, o to se ia le lai a fa to fai mai ai ia ole a matua I tato fulia tato fai le mele ta o fa malostino io tato fai le mele ta fa malostino la sole nei ia ono tu langa lo ia so malolo io ai ia tu ngata ngata fulia le ta otto I lungo le sa fa I lungo TV le lungo le no fo le mata TV tama leisi no foa fo I le tu runga vai e ma vai ala e mata ai pi e lu e va pe vai e lu va te fa longo tunga e le ai mo amata no sau le afu mai no winga e ta u a tele fa talo lesi le tangata o le o te ranga le o ngai fa mano sino o le uso ya Eddie Rope Malori ya o tauari ia le to mi stano temi na ia tato fa fianga mo tone yaso ia ona tato tau mama ai foi le ia wala foi fuanga ia ma tulanga pe o ne yaso tai au tulanga ona ia tato a ngai ona tato a fa nau ma o onga ia fa nau ia nau o tele to o tele lo pola se stala la to fa yat ia lo o man fa yat taimina tu ua mai ele a onga le lua vestu taluai, fai atu tala, fai atu a, nyoe, fai malosi da onga. Leo na toi fai atu foi tala na po, nyoe, fai atu tala na po, ia, tova ai el suinga leo langa leo e ewa, tau suen fai a onga, ia, o lea le a tau toi, fai foi solo te e matulanga mu fa pena, ia, o le mea na, o le patino I fo mat, ia, o lea le a fa le tonu toi o tau, ia, lea foi la toi, lea la toi fai atu foi a tau whanau, fa malosi le onga ia wo to va ai mer fa le tot no le onga ia le ia ana fa pe ia pa fo ia la nga u ia ana fa pe fo ia fa maoni u le onga ia fa pe ne te do po ia ai o le tahu o le onga ia o le tahu o le onga ia o le ale me tupu muri mai ia a o le ia le me mautinoa ia o le lumana e manuia na o tau ngā ta fōlia, e mole atu fōlia ngā whakatai nei whaia onga, e le tu ua I lau tau ngā ruenga whai, e mātou te si I pēr o tau ma mātou whakatai I a te o tau. Ia o le anga ana le hai o tau, ia mātou te le whapēnei, ana le o tau, ia mātou te le whapēnei, o tau ai mai, ia mātou tilo atu fōi, ia e le mata o tio ngā ruenga o sau tau whaia. Ia pito laha au ia nā o tau, ia o tau pito laha au nā, ia ai manuia la fo ia e tulanga o onga la so tai au ia male amataina fo ngi no nei kuata ia fana wa onga ia le o umana o tana no fa tamatu ia te o tau ia le o fa tu fa tamatu ia usta ile fa ia onga ia usta fa ia onga ia ma ia tamo fa ina ia fa se me le nei tau sanga ia fa fie nei fo matua ia manuia o tau tamatia onga ia ngata fo ile ia o fa ia onga ia ai fa si dia matou tamatia onga ia alo fa tu ai mo o tau
Malon ngā lulu e malon on saile nei vai ngā huli ngā ta foi le ia le tau fa mai ino le ta luanga le tatou porkalami. O mai le to iva minuti. O mai a si tatou pini e o mai o ulo foi e tala huli le termino la kapia io ti nana vai me la sela mai. Vai tau frisela, arisela, vai tau frisela. Io, o le mea nana wei ti nana o whanunga tō o matoi o le anga whaia. Io, e una ua watu ni whale toi oso nunu. Io. E una toi oso nunu nei mahanga o le huli. Io, ea, vai tala o le tina ia, le uso ia Eddie Ropek, ngā ta fo le ia tina ia nofo le sio uso ia Francis, ngā ta fo le tina ia matu ima le lato au e vai vara mai futa me lato fale. Io mai, o mai a se I kako, mai se alta ngata ni o mai a ra ki tato pinpini e tua. Ia ua, o mai. Awane suka ya o se I o e va I le po. Se suka sa te ne ma te milo yo. Mai usa o vai li mai fa mai lo to. Ua I kunga luenga sa fia mai mare vai a so. Awane suka ya o se I o e va I le po. Se suka sa te ne ma te milo yo. Mai usa o vai li mai fa mai lo to. Ua I kunga luenga sa fia mai mare vai a so. Kisi mama kisi maya. Ua o foi mai nei sa o e vai le fare kalapu. Maria lo no toi le fai to ai te tala moa. Ua o maanili, ua ai o I tai amu. Ta mai o leiva ua o toi fo I no ai nga. Pei ua ngali I tai se atu aloa ua fai ai nga. Tanu ai lava lele mani o mama ya I ta. Vai mai ua e se lava ua sui o ui nga. Ta mai o leiva ua o toi fo I no ai nga. Pei ua ngali I tai se atu aloa ua fai ai nga. Tanu ai lava lele mani o mama ya I ta. Vai mai ua e se lava ua sui o ui nga. Kisi mama kisi maya. Ua o foi mai nei sa o e vai le fare kalapu. Maria lo no toi le fai to ai te tala moa. Ua o maanili, ua ai o I tai amu. Vamalos mai. Moni lava oi mama sa o e vai le mount vaya. O ai tau sala e fama fana. Ai peita I le ili ua yo lo ua manga. E tu mau pe lava oi la rosa la fua matala. Moni lava oi mama sa o e vai le Alos mai. Awal pori au nono. E umato e te au nono. Vamalos mai. Ai peita I le ili ua yo lo ua manga. E tu mau pe lava oi la rosa la fua matala. Kisi mama kisi maya. Ua o foi mai nei sa o e vai le fare kalapu. Maria lo no toi le fai to ai te tala moa. Ua o maanili, ua ai o I tai amu. Ia kisi loa papa kisi maya mama. Saudia I tonu matua e ka ase no paka. Se va ai o maka ua kumu mai se no ai lava. Wato e talia oe ina ua salamo mai mai o mata. Ia kisi loa papa kisi maya mama. Saudia I tonu matua e ka ase no paka. Nai vavi fianga nei vai ngo le huli I oe. Ia leo fatu ato e talia oe ina wova ai atu o le wa e sau malau kad. Arana ne hai lau kad lea. I oe e le mawasa wava noi le aso malo lore nei. I oe. Ia ale lei. Ole manawa tonu. Fafo. Tonu. Fafo. Tonu. Fafo. Ia. Ai mai tan parpati. Wai mana manuia tatou fa moi moi ngara nei aso tatou mau o mar fia. Ia le wa o tu langa le ia se uma o o mero ia
Wa se furu mane lima e paunga ia wa lusi. Se furu mane lima e kilo ia wa lusi la so ne ia. Vai ele ma ia. A pela e tu watu e to yoso nunu fale. Ele aila e to yoso la tino taiao. Ia. Ia lele le nganga fa anualo le nganga le mingao. Ia ma nganga le loto maulalo. Ia ma to te ma mole te nganga fa tele lava ne ya so tato maftanga. Ia o le afo se tulanga tangtanga mai. O le nganga mawalunga i o tātou mawarithisia manuia tele nei vaenga o le fiafi a lofa tumo o tau tātou wheiloa i pēa ia mawas le maua perithisia i ate o tau o ngā tafoilea ia o le mātou au ngā lulue ia manuia le tātou le tioma le anga i lumo le tātou polo kalame ia o le taimile nei ia te alofa tumo o tau wha aftai lava le nei aso wha tō wha soifua ia. Na e io ia wana po. Ala me ko se me fu lau tali. Ai fa pe oro mativa. Ia e vai no mativa. Ia e mama no lato io. Fa to fa sei fu ia. So